take him. Doesn't give over any extra charge, and had he been able to do so, I mean, it could have been Soulcast scooping that kill, then having the Seekers online going into this third round of the half, which would have been fairly catastrophic for them, but it's still catastrophic. NRG, 4 rounds, this needs to be the turning point. They need to take this rifle round. No doubt about it. And now they're starting to get themselves situated. A couple nanos over towards B, potentially expecting some kind of pressure towards the B site. You see this all the time on the bonus rounds. Teams are going to want to go for that. But 3 rifles going to be in the hands of Liquid. Stinger and a Ghost to back it up. Spike being carried. Everybody but Nats over here on the C site. It's been left basically open. FNS just towards spawn. And yeah, this is a free plant here so far. Oh, the retake's flooding in though. Yeah, they're starting to rush forward. Some trying to get himself into the site. Vanessa, however, going to be able to find one. And Safe gets taken down. Radigar swinging around the backside, gets struck out as well. Just trying to play with an unexpected tempo and aggression, but they managed to shut him down. Assam holds the angle across into garage, and suddenly it is only Nats remaining. Tap onto the spike, spotting one, but there's just so much to deal with. It would need to be an ace at this range with a Ghost in hand. So NRG will be able to take this round after all, it would seem. Handle thrown down, Artist gonna start rushing forward. Flash goes out, tries to turn away from it, but as he looks back, Artist is there, ready to claim him, and claim him he does. Round goes the way of NRG. That could be the start. There's still bank that needs to be chewed through on the side of Liquid, and it needs to be a monstrous win streak from here on out for NRG if they want to take this. I love this timing. All the smokes are up there for them to flood in to the back of site to get set up for this retake at an unexpected timing. Team Liquid really not fully prepared for it to be that fast with how kind of free that site was. And NRG with a great timing, great response here. Able to just close on in, finish the job. A little bit of utility exchanged here. Fault line on the side. Crashy's gonna let loose with the Trailblazer. Gonna spot 2. Artist forced out of the corner. Doesn't take any damage, dealing just a little bit to Safe in exchange. High Tide's gonna go up here for the side of NRG to try to keep control of this space at A. And right now, Team Liquid just gonna use this opportunity to regroup and rethink. I mean, obviously, presence noted here. They know that Sama's going to be playing around this A site, so it seems like, given the Reckoning being online for him, Liquid want to turn away from it. Push up, Yuppie in the corner. Oh no, the timing! It's just absolutely brutal, but perfect for Crashies. This catches him in the back of the head. Turret going to be cleared out as they turn their sights now over to the B site here. Reckoning does go across. Victor noted, but the Reckoning is helping to save him. No one can get in on top of him, so instead Liquid have to try to pivot now, moving their way over towards C. Seekers going to be going through, dash forward, Safe clears out the rest of the site for him as Nats gets situated in garage. Multiple people though looking to spray him out, gets that, and Nats cuts them down! A 4K in the blink of an eye! What a reaction, catches some midair and then just says 1, 2, 3, 4. Oh, this is absolutely insane. The first player jumps and somehow he gets the aim to come back down. 30 seconds left. Look at this. Absolutely unbelievable. He catches one before he's transferring over. over. On the Artist, then the pivot to Victor. And yeah, Yampi cannot believe what he just witnessed. Nats, an absolute stone cold killer today. 19, 8, and 4, and yeah, NRG using a timeout, and I do not blame them. I just love that. First of all, I was thinking in that situation, I'm like, please, Nats, don't swing this corner. Just hold this angle. Just play this out. And I think you'll get 1, maybe 2 out of it, but he got 4. Oh, Nats held the door. He absolutely held the door. That was, oh my goodness. An unbelievable shutdown. No real chance after that of having, you know, any attempt at that retake. No. They all just go rushing into garage. Didn't set a single foot on site. And Team Liquid plays it fine, right? You got the first player jumping in to try to break that crosshair of Nats, and then the follow-up player is, you know, not too far behind, but Nats was just better. That's just, he's just feeling it today. That's all there is to it, and sometimes you just can't do anything about it. And
credit to Team Liquid. I thought they played that round pretty well with the way that they waited out that reckoning. They got a lot of utility expended towards the B site. They got the nanos, the poison cloud as well, but still. Yeah, the pivots they were making, perfectly fine. Nats just gets in that anchor position. Now though, NRG needing to stop this from getting the map point. It's a double stack here in the garage. The Trailblazer going forward, gets cleared out very quickly. Victor forced back and saved, gets the read. Swings in, finds him, finds Victor to boot. 2 kill for him as Sam tries to get around the backside, but the turret alerts him of his presence, and now it is being watched by Nats. Operating in the hands of Artis. Trying to go for this retake, already tagged down, just blind spray through, but seems like ping coming across off the back of the Trailblazer, manages to find a second. You should run. Blades are at the ready, but Nats is all right. We drop this lockdown in. So they want to go for the push. They want to try to break this down. Sam does come in, up from mid, finds it, gets the headshot through. Nats going to be taken down. A 3v2, the time ticking away. Heals out from crashings, puts Nats back to, or Artis back to full. And Artis finds a 3rd kill. Just on Redguard now, the IGL, the smoke is up. The fuse held to half. Reads that he's gonna be over at Lumber, finds one, but needs to push into the cove, and Crashies is waiting for him, bodyguarding. The defuse can come in with just a couple seconds to spare. The off will be recovered, and NRG keep themselves afloat. Oh, such a good start here for Team Liquid. They read this trap play in garage so well off the utility placement. You know, the alarm bot a little bit further forward there. And Safe just reads it, then gets the follow-up through the smoke. And it looks like it's just gonna be Team Liquid just potentially rolling through this, but Artis coming up big with that op, finding those 2 kills. Being able to get that shot through the smoke. Yes. Off the back of teammate Util. Absolutely paramount. As Crashy's just pushing up, does grab that orb. Seeker's now online. It's gonna be the Trailblazer first. They just blind spray it down, so the only info gathered is that there's at least 2 people here with rifles, which probably could have sussed out anyway. I think they're trying to get a little bit of space for Save. Oh, looking to go up over the top. Dashes over towards Sewer. Sam, however, does manage to find him, but Crashies also falls at the end. It's now Artis in such a rough position. The spike getting ready to be brought up into the site. What can he do from here? It was a monstrous round from him in the last. Racked up a 1/3 of his total kills. They're on the C site. Will be able to find Nats. That puts the spike down in a bad spot. Redgar does get picked. Victor with a great long flank, finding one. Artis now just trying to avoid getting shot. He's a little bit of damage, but spike will be recovered. Soulcast fakes a tap on the plant. Drifting out though over towards Link, but Victor is ready for it. Swing out, no. Went to look away from the flash. Yumpy gets the timing. Vanessa now up in heaven, finds one for his trouble, leaving Soulcast now all on his lonesome versus Artis. The blades are pulled. Artis rushing up into B. Soulcast, where does he want to go? So look back towards A, which is where Artis is drifting right now. So it seems like Soulcast did choose wisely. Can get this plant down. Both players kind of double bumping there a little bit, just trying to figure out where the other really went. A flash even to confirm from Soulcast if Artis had remained at short A. Was not there. So able to find the right timing to get all the way over. Oh, they're going to be in garage. They're drifting forward, and Artis has the headshot. Bails him out, the spike's right there. Up already in hand as well, so will carry over into the next one. NRG, they keep themselves in this. 4 more to go to tie it up. This one's a little bit messy. I think Team Liquid here trying to use their Trailblazer early to try to kind of fake that they're faking. I really think that they were trying to convince Team Liquid here with this slower approach on the back of it that they weren't going to commit to it, seeing if they could catch them off guard. But Artis just unaccounted for over in short A, causes huge problems. With Victor carrying that spike in, nobody's really accounting for the fact that someone was still down there, could have been down there. And they pay the price for it. So a couple really good rounds here for Artis, and if he starts to come online, then things get real scary for Team Liquid. Pit invested off the rip. Vanessa just looking to cut off Sewers. Make that unassailable. Sam drifting forward, doesn't take too much damage for his trouble as Artis goes for the off peak. Shot goes a little bit wide. Just noting presence.
CL though, to try to gain control here in Garage. Nanoswarm waiting for him. They try to go through that connector into C site. As Artis starts to swing out for the peak, but Safe takes his head off. Up now on the floor, and Safe looks like he wants to really push the issue here. Has that dash at the ready. Trailblazer, he's gonna play off the back end of this one. Cleared out by Victor, but now the Rolling Thunder cuts across. He manages to clear the corner as Crashy gets in behind, but Nats finds two. So I'm taking out as well. Nats has just been an absolute demon, and he's gonna find a third. Victor put down, it's just Finesse. We'll be able to find one. It would need to be an ace clutch to stop Liquid from getting to map point. This is near impossible for Finesse. Has to go through so many layers of Team Liquid, but great patience here early from Safe. Taking Artis down, and then the pressure there to clear Victor out of C-Site. Investing that Rolling Thunder, getting that Killjoy utility basically nullified. And then they're able to get down in there, and just Nats just so deadly around that garage area. Usually you think about him on that defender side of the map, but here on the attacker side as well. Just so smart, head on a swivel. The guy is just unbelievably aware and playing, of course, out of his mind here today. Well, it looks like they will show a bit of mercy, not go pushing, not go hunting to try to take that rifle out of his hands. And we'll be able to retain that at the very least. Still a major loss here for the side of NRG. That pit now down. All of the weapons lost, and the buy certainly looks rough. Coming into what could very well be the final round of this map. Guardian, 2 Stingers, Vandal, and a Phantom. That much pressure on Crashies as well as Finesse to deliver. Seeing some deep pings coming out towards C for the side of Team Liquid. Orb gonna be grabbed here, get the Reckoning for Som. So now you've got 2 really big ults available for retake. Dog spotting one, Red Guard TPing up top. Let's get taken out, but Safe trades it very quickly. Finesse now gonna be eliminated. Safe still in the back of sight. The spike gonna be dropped down for the moment. Given that it's not planted and the lockdown is rolling, you gotta, oh, what the hell is Safe doing? Catches into the back, doesn't grab the spike, and now cannot exit. Crashies finds that kill. Soulcast gonna be burned down as well. That leaves just Yampi on his lonesome in a 1v2. The spike completely out in the middle of nowhere. See how he tries to pilot this one. Maybe just trying to info bait with the audio. Rushes back, the double face, however. And they find the kills, and NRG, they pick up another round. I'm not sure what happened there with Safe. He just couldn't quite get that spike to come back into his hands. It looked like maybe he just didn't quite walk over it. A good hold here from NRG. Maybe there was a bit of a gap in the back of the site that he thought he could get himself into to avoid the lockdown, but then didn't go far enough, and then tried to just break line of sight and then got caught either way. Well, he walked over towards it like 2 or 3 times. Yeah, I think all in all, probably just getting a bit frazzled, and that might be why we're seeing this timeout right now. Liquid, they want to be able to close this, so Emil goes ahead, pumps the brakes, just wants to calm everybody down. So you know what? It's all good. We still have this. We have them at that point. Just don't let them get 4 more rounds. It's as easy as that. So yeah, that's all you have to do. Yep. Nothing too difficult. Super simple. But really important here for NRG. They're able to keep that Reckoning over into the next round. Now you have the lockdown available. Seekers as well for Soulcast. The money here, not really gonna play a huge factor just yet. NRG just has to string a couple together to maybe do some damage to Team Liquid's economy. So certainly, what is Emil going to draw up here for Team Liquid? What are they going to want to do coming out of this heavy stack? Potentially towards A, we'll see. A lot of attention being played towards C recently. The big brain, absolutely he does have a huge brain. That brain does a lot of heavy lifting. It's working overtime at the moment. You see Finesse up at the top of the standings there, 14, 16, and 5. So. It's leg day for that brain. Yeah. As Artis just going for some blind spray, and he's going to come away with save. A fantastic kill to find right off the rip. Entry power knocked down very early on. So Artis will also just get up back up to 100. Just almost feels like an ego duel there. Just like we're just going to try to
vandal each other through the smoke so you can find the angle first. I mean, this is the map that we saw Artis come alive on. He was the one, it was the finisher Yes. to get them across the line versus PRX to go ahead and put that map behind them. Bit of a quieter start for him here, but things like that, those are the kind of plays you expect and that you want to see out of Artis. Yeah, let's see what kind of attention Redgar is able to garner. Maybe he can find a pick off of this potential. Looks like a shift back towards A or B. That turret there to kind of keep track. A smoke, kind of keep Finesse at bay. The Trailblazer as well. Again, trying to sell attention towards the other half, and then they're going to just rotate into it here. Redgar, an important duel coming up. Finesse is so close by, though. So yeah, Redgar will get taken down, and now it's just going to be a rush out from NRG, exiting the A site, looking to get in behind Liquid over at B. Push forward, Victor still anchoring in the back of sight. Finds Soulcast. Now it's just Nat's on his lonesome, gets one. And then there's just too much pressure, too many angles to try to look at, so he will fall. NRG, keep it going. 2 rounds strung together now, with 3 more to go to take us into an overtime here at map number 1. And Team Liquid's really trying to spread the map, really trying to keep NRG guessing, but NRG's doing a really good job of just holding their ground, not falling for any baits or any attempted shift of weight from the side of Team Liquid. Just really impressed with this stabilization that NRG has had. Of course, it helps when Artis starts popping off, starts hitting shots through smokes. But really, in general, this is more just NRG just reading the map really, really well here to start. Now Artis is going to change it up a little bit, going to start pushing space early. Trailblazer even invested there, and now they know that A is wide open. They can start setting up these defenses here. Could still be tucked back around a window or so. So Artis doesn't want to really overstep. Victor has to back away as the Seekers come flying forward. Safe trying to entry. It's a bit of damage there from that Nano. As the Paranoia goes across in the back of sight, but the wall will keep them protected. So Finesse gets tucked away. Lockdown now going to be used. The Reckoning, though, to try to slow them up on this approach. Now will expire. And they can start moving forward. Finesse, though, he's got just a bit of a window trying to work with where he is not in. And oh, man, gets that final shot across in the garage to take down Soulcast, but Redgar trades him out. Spike plant coming in. The flash. Victor, so many targets to choose from. He's going to be able to find 2 of them. Eventually falls to Redgar's hand, who now gets taken out by Crashies. That leaves Safe with no health and no hope. Cut down, and NRG continue to run it back. Awesome stuff here from NRG. Taking control of that space at A gives them so much more ability to be prepared, to be proactive on that C side. The Reckoning comes out, and yeah, Team Liquid tries to counter it with the lockdown, but NRG's a step ahead. They're able to nestle 2 people into that back plat corner. And then it's just Crashies the rest of the way, sets up with a beautiful flash ahead, and then steps in to get the last 2 kills. Phenomenal stuff from this guy for NRG. And the bank has been broken. A Guardian for Nats, Redgar opting for some Bucky gaming. Now I feel like I'm back in Pacific. Yeah. This feels like I'm right at home. And Knives, of course, going to be popped by Safe as well. Here. As Liquid, can they stop NRG from getting within touching distance, getting to just 1 round away? Because right now, the momentum is completely out of their sails. Even the timeout not doing them any good. Trailblazer gaining quite a bit of info for them. The presence in mid, the Bucky in hand. Good info to have as the Seekers go flying here from Crashies. Spike gonna be planted. Safe tagged a bit low though, and will get finished off some. On the shot, Yampi with a great headshot though. Takes out Victor. As Redgar goes TPing forward, drops the Bucky, grabs the Phantom. Flash catches him fully in the face, but the swing's not coming through, and now he's gonna look to TP out. Oh, Finesse narrowly missing the window of opportunity. Instead, he's traded positions. He's now gonna be over on the A-Link side. Soulcast hitting full flash. Crashies puts some pressure down. The fight goes his way. Artis on the approach out from window. And Soulcast will get taken down, and the fuse comes in. Redgar unable to arrive in time to try to stop this one. Will find some for his troubles, but they cannot stop the round from going to NRG. They cannot close out the map. And NRG now just need 1 more to take us into OT. This is 4 rounds in a row off the back of Team Liquid's timeout, and Team Liquid gonna have to invest their 2nd one here to try to find a way to close this out before OT. And I really like the way Team Liquid draws this round up, but it's just a great reaction here
from NRG overall. Some great shots. But the way that they leave the Killjoy utility in the back here for Team Liquid, they're watching for that Artist lurk. They're watching for potential C lurk as well. Redgar TPing into an area. He's not able to get there in time, but I like the idea of trying to get into the flanks of NRG, but it just didn't, you just didn't quite have the firepower there to convert in that round. And now, with a potential overtime on the horizon, it's that much more pressure here on the coaching staff of Liquid to try to get them set up for this round, because you look at the tools that are available to NRG. They have the pit, the blades from Artist, who's going to be running that operator, so he's got a solid backup, and Victor is just one away from the lockdown as well. Yeah, I'm really glad you mentioned that. That's exactly what I was just thinking about. Like, how are you going to be preparing for this? How are you going to work around it? Let's see. I want to see what FNS really wants to do with this pit this round. Previously, he invested it right to control space on A. So is it going to be more of a reactive pit this time? You see some players kind of able to counter the lockdown potentially sometimes, or, other utility, I should say, not in this case. Nats isn't even close to his lockdown, but whatever utility is available. And it looks like he is just going to pop it early onto C. So, this is all about space control for NRG. And now a smoke there from Redgar. Try to keep Finesse from getting much more information. And look at this rotation. Yeah. They're just completely rotating off, just leaving Artist up into heaven. Knives popped. You will see that guiding light. Crashies went all the way across towards C to look to reinforce that position. This is just a slow creep up here as Liquid get ready to strike. That's still hovering out in mid. Fault line at the ready. Goes over towards Ling. A blind shot sent through. Artist hoping for a straight connection, but Nats, he strikes. Kaching Som completely unawares. Crashy's now going to try to get in behind him, but there's cover. Soulcast is in window. He's keeping him honest. Victor, though, just goes on the aggressive. Manages to find him, and that gives him the lockdown, which is now going to dump over towards the A site to look to flush them out. Soulcast still hovering. Finesse getting a decent read. Tucks away over onto the right side. Knife is out. Speaking of knives, Artist finds one off screen. Redgar going to be taken down, and Crashies now comes in from behind, leaving Safe Fall as lonesome in a 1v3. He's not going to get the opportunity. Crashies gets him again. The defuse now rolling in, and NRG continue. They run back 5 consecutive rounds to take us into OT. What an unbelievable run here from NRG. Just great awareness, great patience here from so many of their players. And yeah, Team Liquid, they're kind of recognizing the way that NRG wanted to set up their defense. Nats is there trying to counter Victor's lockdown. Soulcast is covering Nats for the garage push out, but they just can't execute. So Team Liquid, the things that look so good for them, Nats, Yampi, those guys who were so clean at the beginning of this, starting to crumble a little bit here as NRG has a ton of wind underneath their sails. That they do. Now we'll just go to the perfect parity between the squads as we enter into our first round of overtime. Let's see who is going to be able to get this one up to map point. สวัสดีโอเวอร์ไทม์ So many opportunities. ฉันก็ไม่ตื่นเช่นกัน Dropped. จริง They drop? นี่คือตื่นไวมากเลยนะ Get there once again. ตื่นมาเปิดสตรีมแล้วไปอาบน้ำเนี่ยเอาจริง Gets himself up front here in a lobby. There's an alarm bot around the corner. Flash goes behind the wall. Not noting anything. ปรับเวลากระทันหันไปหน่อย ก่อนที่จะเริ่มมาสเตอร์โตเกียวฉันตื่นแบบนอนตื่นบ่ายนอนเช้าตื่นบ่ายเสร็จปุ๊บมาสเตอร์โตเกียวเริ่มต้องมาตื่น 10 โมงต้องตื่น 9 โมงด้วยจริงๆแล้ว Yampi right there as well. เจอตอนเริ่มแล้วกันคู่สอง Right there on the entry. They just wait. ง่วงเหมือนกัน Comes up, the smoke goes down. Redgar setting that one. ต้องรอให้ร่างกายกับเสียงมันตื่นก่อนแต่ตอนแรกคิดว่าจะดูไม่ทันแบบแรกไปอาบน้ำตอนสกอร์แบบทีมลิควิดนำอ่ะอ้าวแต่คู่เนี้ยนะเจอทีมลิควิดนะคู่นี้ให้ทีมลิควิดชนะนะ ไม่รู้เหมือนกันผลจะเป็นยังไงก็ตามเราต้องเลือกก่อนเลือกไปแล้วเพราะว่าทีมลิควิดหน้าเข้ารอบ Half the flash is now taken away, however, from the side of Team Liquid. And Crashy's just going to plant or at least tap on the spike, see if they can get anybody baited forward. But Safe
as he swings the corner, finds นี่ one. ตัวผิวตัวผิว Dashes in ตัว behind ผิ the ว box, throws up the cloud burst, tries to ตัว escape. ผิว He's able to do so as Soulcats finds Artis off screen, and now they're ตัว running ผิว out of time. But this ผิว gets อย่าง one เดียว plant coming through here on a site. ลั่นไหมแล้วแต่ Just วัน below hell, the flash flies forward. แต่ตัวผิว They're both just tucked into the same corner. แหมดูแล้วมันรู้สึก Three-man ว่าผิว approach จ from ริง Link, however, it's into the meat grinder. Finesse finding a third. เฮ้ยเขาต้องไม่คิดแน่ๆว่าอยู่ เรียบร้อย Crashy stays quiet, gets the kill ว่า confirmed. แล้วว่าต้องมาเช็ค Now just one ใครจะไป round คิด away วะ from stealing this เห็น from ไหม out beneath Team Liquid's feet. นักแข่ง This is just a brilliant round คือนักแข่งที่เก่งๆเขาจะประมาณนี้แหละ Not just in terms of the fact that Finesse gets 3 kills here, but the way he's handling this map. The initial killjoy set up here, expecting some kind of aggression out. คือนักแข่งอ่ะเขาจะกลัวโดนคอร์สไฟเขากลัวโดนคอร์สไฟเขาก็เลยพอยิงจุดนั้นปุ๊บเขาจะไม่ยิงอีกจุดหนึ่งอ่ะขอโฆษณาแรกเลยแล้วกันมาในเวลาที่เหมาะสมจริง And so that gives NRG a lot more flexibility, a lot more freedom. And then at the end, Team Liquid there, I think, kind of fumbling with their idea. I think just pushing a little bit too much to try to get ahead of that retake. I think they could have taken their time, tried to send one up into heaven, tried to kind of collapse on the different angles there. But they never identified that final player in that corner. Finesse just doing such a good job there, getting those 2 kills. But they were isolated. They were 1v1. They gave him time to reset between those 2. Just one player going up towards heaven. And that could all very well come tumbling down. NRG เดี๋ยวขอดูแป๊บนะคู่นี้เข้าไปเจอใครเนี่ย We will go ahead and get ready to exit the timeout and see. เข้าไปเจอ EDG Wanting to just set them up. ทีม Liquid เคยชนะ EDG มาแล้ว The run back to take it into overtime. He wants to close it. อันนี้เดานะ The nice 14-12 score. เดี๋ยวนะสรุป something มาไหมเนี่ย Either way, from where we started on this map, it was like it was going to be a bit of a wash. Okay. สรุปคือ something ไม่มาแล้วรายการนี้ไม่เข้าญี่ปุ่นแล้วถูกไหมจะเข้าใจถูกไหมไม่ได้ตามเลย No doubt about it. And Finesse has been a huge part of it. Just a steady hand with the Aegis rifle. Response there with the snake bite. Gonna keep safe pinned. No damage done, but presence definitely noted here. Just go for the blind spray. You know, thrown up into window, not triggered yet. He doesn't want to destroy it unless he absolutely has to. Can't quite get away with it. Away from it, I should say. This spike will get planted. ร้อยเขากดก่อนเขายิงเหรอ Is theirs for the time being. For NRG, how do you retake? Multiple members still far away. Artist just now exiting a lobby. This is buying quite a bit of time here for TL to play. รอเจอคู่ชนะทีมที่เข้าไปรอบนี้รอเจอคู่ชนะระหว่าง EDG ไปประเด็น Shots go out. Decides to pull back away. Finesse this time cannot be the hero. The Crashies. He's set up to do it. Managing to find 3. Now it's just Nats tucked away. ทีม Liquid ทีม Liquid ทีม Liquid He gets the headshot. He's in onto the spike, holding it for dear life, praying that he's โดนไปแล้ว1แมปงงแชมป์เราแชมป์ EMEA หมุนเหรอยังหมุนอยู่ไหมจบกันอ่ะจบแบบแรกแล้วพักก่อนรู้สึกว่ายังไม่พร้อมจะพูดเท่าไหร่เลยมันแบบมันรู้สึกเหมือนยังไม่ตื่นเต็มที่อ่ะนี่ตื่นมา1 ชั่วโมงแล้วแต่ฉันว่า1 ชั่วโมงของการตื่นนะมันไม่เหมือนคนที่แบบว่าออกไปโรงเรียนออกไปทำงานที่แบบตื่น6 โมงเช้าแล้ว7 โมงมันตื่นอ่ะอันนี้คือแบบลุกขึ้นมาเปิดสตรีมแล้วไปอาบน้ำแล้วก็มาเดี๋ยวไปทำสมาธิหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมาเซ็งเสียดายเหมือนกันถ้าให้ทีม Liquid นะคู่นี้ถึงจะโดนไปแล้วแบบนึงก็ตามแต่ก็ให้ทีม Liquid นะซึ่งชั่วโมงนี้มันก็เดี๋ยวทำโพลกันคู่นี้ให้ใครดีทีม Liquid NRG ไม่มีแล้ว 2-0 ต้องออกเพราะว่ามันมาดูตอนนี้ละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ดิต้องมีฝากกดไลค์ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาตอนแบบ2ครับ
Welcome back to Masters Tokyo. I'm standing by with NRG's head coach, Chet. Chet, you guys just came back in a ridiculous comeback fashion. You're down like 11-5 in the second half. Finesse just goes insane. You get to OT. What was the key to coming back in that map? I think we had a good idea of their mid control, so we focused a lot on their mid control and trying to not give them a lot of space. And it carried from our last Haven game where we kind of had the same kind of plan. We didn't want to give them space, especially a comp that plays Breach. It's hard to give them space. Incredible, incredible performance. Best of luck to you in the second map. Back to you. Thank you very much, Doug. I think you could have stopped his sentence at "we had a good idea," because I think that's all you need. But welcome back, Kakuka and Mimi as well. Mimi, as you said, NRG, they always find a way. It was such an impressive second half from them. And I think to what Chet was saying about the game plan, it started with deny mid control, which meant that consistently Liquid had to go for these hard side execs. And NRG's comp is just so good at winning in these flood retakes. Yeah, and it's not only that. I feel like NRG had a very good understanding on the timings and how they wanted to work around not playing fully for the retake and actually, you know, learning how to add some variation onto the rounds. I love that he's talking about the breach because I think that Yampi had a lot of impact in this game, and especially in the attack. It was thanks to him and thanks to his utility that they were able to get, you know, a couple of rounds. But that was it. NRG 2 days ago came back from an 8-4, and going back to what Finesse was saying in the interview that we showed before, is that constant everybody's given ideas to make this work. Yeah, they absolutely are. I think this is another one of those moments where everyone is stepping up. Artis in particular, well, he didn't end with crazy statistics. He had some massive impact rounds throughout that half where he was coming up huge with the operator. And for Team Liquid, I think once their initial game plan failed, once those late side execs on extremities weren't working, it really did seem like they started to crumble. Redgar missing his smoke, giving an opportunity for Artis to come in and get kills with the op, losing out to those same ideas. It really felt like they couldn't adapt. Yeah, exactly. You talk about Redgar. We have a couple of rounds where we see his TPs and things that he usually does. He was shut down completely, and actually NRG read into each timing so well. Yeah, they did. Let's take a look. Speaking of Redgar, here in the AIM Lab shoot around, of course, the IGL for Team Liquid. We spoke about this already, but Kakuka, I feel like there was a bit of a diff in this game. Finesse and Chet, they were just better. We were talking about the ideas. We were talking about the coach and the IGL being together. Emil and Redgar do not have that deep of a relationship. We're not saying that they're not friends, but it's very different than that. I love to see that he's practicing here on SM because it's going to be the next map, and now is when they need to come back. They weren't able to come back like NRG was doing on that second half. Everything was against them, and still they managed to perform. Liquid, on the other side, did not manage to close that map. Conversations need to be had when you're in that situation, being like, guys, we literally just need one round, and they need to pause. They need to actually bring and stay together to just get one round. Yeah, and the thing is, I'm not looking at their pre-prep, what they have of counter-stratting NRG, having a specific idea of how to take them down on ascent. It's about finding the timing to take that tactical timeout. And for Redgar and for Coach Emil to have that adaptation, to come up in the mid-game with how to counter out, because I think that is really where they fell flat here. Chet and Finesse, that duo is so good towards the end of these games of finding a read. We saw it versus PRX. We just saw it in map 1 versus Liquid as well. It's what makes them so strong late in tournaments in the lower bracket when the counter-stratting and prep becomes a little less important. And also in the conversion rates, you were talking about Artis, and actually his first duels were pretty detrimental, but it was not what was requested of them. And not only that, the rest of the team was able to bounce back from that 4v5 situations. Now, on all of those 4v5s are also 5v4s that Liquid are losing. They're not being able to get the value out of finding that first opener to follow up on that one. And looking ahead to this second map of Ascent as well, I think we'll see a lot of those stories continue, where for NRG, they're likely going to be playing into a lot of these retakes. They're going to be putting an emphasis on denying that mid-control, getting Artis active with the operator to force Liquid into these site execs when they're on that defensive side. I mean, for Liquid as well, you got to feel bad about the fashion they lost that map. Yes. Nats did everything in his absolute power to try and get them that win. He even went 5-0 first kill, first death, which is mad for his role. And that's the thing, Kakuka, because, you know, losing
losing a map is not the end or be all, but losing when you're 12-7 up into OT, I don't know how they're going to bounce back from this, but they have to no matter what. Yeah, exactly. So we need not only those first kills, but actually applying behind them. I think that is where the mental diff is coming a little bit, and is that even in those situations, there's always a plan from NRG. Also, they won both pistols. Yes, and not only that, last time that NRG played on this map, Navi, it was against Navi, Navi won both pistols. They still won. It was the retakes, the consistency of how they learned and approached the map. They do not care. They don't need the pistols. They just don't need them. Yeah, absolutely. But to bring up another point as well, I think one of the advantages NRG had in map 1 is that no one really plays that Harbor Viper comp on Haven in EMEA. So I doubt that Liquid had that many teams to practice against. The way that comp plays the Flood retakes on defense and is so proactive is a lot different than the more normal comps on the map. And I think it makes playing the Breach comps a lot more difficult. That's not going to be the case here on Ascent, where both teams play a pretty standard comp. Yeah, but I think that they also had the time. On the other side, they also had the time to be here, not play through groups, and actually prac against the teams that maybe they run the composition. I think that is something that I would prioritize, being like, hey, this is going to be in the tournament, is not in my region, and he pracs against that. Yeah, we spoke a little bit about Som as well. You know, he is the only person on that stage that is yet to win a title. We actually caught up with him a little bit earlier, and he told us what he is looking to achieve here in Tokyo. So when we last played Fnatic, we weren't that confident, and not to discredit anything to them, they hit all their shots and they individually played fantastic, and we didn't. So getting this win against DRX definitely boosted our confidence a lot, especially in the fashion of a 2-0. So yeah, going forward, super confident even with the backs against the wall. Yeah, so Pro was actually pretty close. I think we were down at half. I think we were down 8-4, I believe. But we knew if we won pistol, or if we got one sick round or a momentum round, that we would be able to carry it on and make it close, or even win, and which we did. Sam, so desperately wanting to try to get that ult online. Well, now he's going to be dead. Crunchies, however, holding it down from hell. 3 quick kills. Regardless of what step or stage we're at, I'm super confident in myself and my team. I don't think I'm necessarily trying to keep up. I think I'm confident in myself and know what I'm capable of to the point where I know I can keep up. The only thing I guess that is in my head is that I want to get that title. Everyone else on the team has that title, and I think it's time for me to get mine. That's our streamer, Mimi. That's our streamer. That he is. I think Sam has shown so much maturity on this team. What he's saying there, that it's like, we just need that one round, that one catalyst to get back in, winning a pistol round, anything like that to build back into these victories is really, I think, what makes NRG so good. You look back to the beginning of the year at Lock-in, that Icebox game where they were getting rolled, come back, win it. This team is so consistent at winning these games where they look down and out, because I think their mentality honestly is that, hey, we get that one round, that one catalyst, and Finesse can call us a game to recover. Yeah, I mean, we spoke a lot about Emil as well, how he matches up to Chet, but let's actually hear from the man himself. He is standing by with Doug right now ahead of map 2. Thank you so much into Emil, a closely contested map. What was it that led to that map getting away from you, and what's your focus heading into map 2? I think a lot of micro situations kind of went their way, but a lot of advantages we should have just won. They're really good at these small situations, just like going one side, coming behind, just doing a bunch of plays that just works. So for us, it's just going to be make sure that we have advantage when we know we need to secure rounds, that we actually secure the rounds. Best of luck to you in map 2. Back to you, Sue. Thank you very much, Doug. But this is the thing, Kakuka, like he said, it was just down to the small things, but you cannot let NRG have any sort of advantage. The problem is that there's 2 mistakes that you can make in this game. 2 types of mistakes. The mistakes that you make on your own and the mistakes that the other team forces you to make. Now, if you fall and have a lot of the first category, that gets into your head because you honestly feel that it's on you. It's not like you're, you know, but also we have an NRG that is capitalizing on that. They see those moments, they see those spaces, and they just work with it. Yeah, and as we can see in the Prime Gaming Agents, like with Ascent, Mimi, we don't have a lot to work with, but Nat's back on the Cypher instead of Killjoy. Yeah, some of the EMEA teams have been playing this variant, and I think it looks good for Liquid. Nats is really comfortable in that role. On the attacking side, he can be a lot more proactive than that Killjoy in finding these lurk timings, in working late in mid, and getting himself entrenched to punish rotators. Yeah, I'm also looking at crashes on the other side. I think that his utility usage on this map and on previous maps has been so clean. There's definitely something to look out for. Going back to the Nats point, the variety of trapwires that we're going to be seeing there in this map. Obviously, on the attack is not going to be that noticeable, but on the defense,
some people are going to think about how that mid control is going to be working and how he's going to be working on sites as well. Well, we're in for a treat for the attack. He's going to be repeating that he did in EMEA. Cam on to control mid and then just using a couple of cages to retrieve and use as a smoke, which is something that Cypher gives you on attack that Killjoy could never. I'm looking at a lot of the same things that we did on Haven. How can NRG shut down Liquid's mid control? Will Nats be able to get involved, get proactive in these lurks to help Liquid close out these late rounds? Because the late rounds, the mid rounding, that's where they fell apart on Haven. Yeah, and the good news for if you're a Liquid fan is that this is Liquid's map pick for a reason. They have historically been insane on this map, and with the new roster as well, Kakuka, they have also been consistently good. They beat Fnatic here in that grand final. Yeah, exactly. It was a very exciting grand final, but I think that it also adds up to the part that there is a lot of footage. I think that we heard Ched talking about, yeah, we knew how they were going to do it. We knew when we had to stop them. If they have that read on Haven, they can have it on Ascent. And not only that, just because this is Team Liquid's map pick, they get to start on the defense. They were able to come back from an 8-4 half twice now already in the competition. If now they have the upper hand, I'm only scared that Liquid is not able to bounce back on the defense, or to go to that defense with a maybe 9-3, 10-2 score and not being able to bounce back or have the space to even think about it. But to be able to do that, I think the two things to focus on, first of all, the mental. Team Liquid won in EMEA. They were the #1 seed coming in. I think that has to add an extra pressure to you, even if you're not the team who is expected to come out and be the best placing EMEA team. And at the verge of elimination, this is where they just have to focus up, lean back on that experience and rally versus NRG. And I think the second thing as well for this squad is being a lot cleaner with these advantage situations. They let so many 5v4s slip away. NRG is one of these teams that will find that gap, will find that play to get back into rounds. So making sure that they're very clean to keep their trading up in these late rounds is going to be super important. Yeah, and this is also, I feel like, the Finesse comfort zone. He preaches about how he's not going to let any team to get the best of him twice. He's not going to lose to them again. Of course, the last time he faced Redgar and Nats at Masters Berlin, he got absolutely owned. It was a 3-0. I think that's been living in his mind in a while because for ages, Optic, Envy, NRG now, they made every international event, whereas Redgar and Nats on Gambit, they missed out on everything. So this is actually the only opportunity Kakuka Finesse has even had to get his revenge. Yeah, exactly. For Team Liquid, for Redgar and Nats specifically, it's about the redemption from not even making it last year and all of the things that happened on top of that. But for Finesse, he already said it. We do not lose against the same team twice. Of course, this is a different situation because Liquid is very different to what it was back in the day. Same goes for Gambit. So I think it's very different. But on the other side, I think it's less the history that's important for the guys on the Team Liquid side of the stage, and it's more so what's happened recently. Yep. Like you were saying, that rough 2022, going to Lock-in, losing in the first round, being honestly the biggest disappointment of that event, to then rallying in EMEA, ending up winning, making an incredible run in playoffs, making it to Tokyo. And now it's a question of how far can they go? Can they continue to break that narrative that got built up early in this year? Yeah, I hope they do indeed. I just want to let you guys at home know that we are fixing a minor issue on stage right now. We should be back into game soon. But yes, Kakuka. I see smiles on the stage, so I think that it's nothing serious. If they see smiles, that means that they won't have to wear it long. We're chilling. But do you know what? We're chilling so much that we're actually going to go into game. I fixed it, y'all. I'll take the credit for that one. But chilling. Achilles on paper, then take it away. Thank you very much. Yes, we are now ready to go into this second map. A big rally back necessary for Team Liquid again. You know, so very close to closing out NRG's map pick of Haven, having that comfortable little bit of leeway for themselves. Now it's do or die. They need to get these next two maps if they want to remain in this tournament as the #1 seed from EMEA. Otherwise, NRG could just be able to potentially steal this all away from them. Yeah, and I really like what the desk was talking about here with the way that NRG kind of has a lot of information on the way that Team Liquid likes to play these maps, and particularly Ascent. Now, Team Liquid hasn't played Ascent yet at Masters, but previously they have played it quite a bit in EMEA, besting Fnatic in overtime on this map. So there's going to be Team Liquid starting out on the attacker side, NRG going to be on the defender side. But NRG, when they played this against Na'Vi, they were devastating on their attacker side. So NRG really keep their eyes out on how well they've adjusted since that Na'Vi game on this defender's half where they were 6-6. Okay.
One shot connecting there onto Sam. Whittling away at him. He's safe, just peeking across, not going to be seeing anything. Now, turrets set up on the B site might lend them to expect that Finesse is going to have all of his utils situated on A. And this looks like kind of like a market crunch being set up here by NRG. แต่จริงๆแล้วดูจากเมื่อกี้โดนไปยาวๆเสียกำลังใจแล้วมั้งเนี่ยทีมลิควิดเนี่ย Paranoia, throw Victor's utility in here and really make things difficult. You have some shock สง darts. สัยวันนี้เราจะได้ดูกันยาว Pings are coming out, but Team Liquid, I think, senses ๆได้ดูกันยาวๆแน่เลย this here with all this free space and all that killjoy utility. ไม่พลาดไม่พลาด Times in this area to kind of keep track of things not there. ง่วง Instead, it's going to be Finesse on the killjoy. เดี๋ยวประมาณสักบ่ายๆน่าจะง่วงคู่แรกอาจจะไม่ง่วงเท่าไหร่คู่2เท่านั้นแหละ For this plant. Yeah, they're still picking out onto B, but now that that knife goes through and they don't find anybody suppressed, they get the sense that, yeah, it's going to be that A hit, especially as the util comes flying. Finesse just going to be tucked away here. Sat in hell, couple shots flying. Seeing if he can catch anything at all. เป็นปืนพกนั้นสำคัญชะไหนแผนรีเทคของ NRG ปล่อยทีมลิควิดเข้ามาก่อนแต่ไม่ให้วางนี่ไงนี่ไงไปไหนไม่ได้เลยติดอยู่เจนกัน2คนออกมาไม่ได้วางบอมก็ไม่ได้เอช็อตก็รอเข้าวางไม่ได้โดนลงมาอ้าวเหลือคนเดียวแคชชี่ไม่ไหวเจอรีเทคของ NRG เข้าไปไม่ได้วาง The delaying here so good for NRG, and Team Liquid does kind of assess the situation correctly. ใช้ได้เนี่ย Never get into a comfortable spot to get this plant down. โฮพื้นที่ปล่อยเข้าไซส์แล้วก็รอจังหวะวางบอม The situation, and even though it's a 1-for-1 there initially, นั่งทุกคน still gives them the opportunity to come through and finish the job. So a huge start here. The first pistol win for NRG. Couldn't pick up either of them. The desk was talking about that doesn't seem to bother NRG sometimes. They're a team that kind of ตอนฉันไปอาบน้ำอ่ะทีมลิควิดอยู่ที่8วิน9วินมั้งแล้วก็ขึ้นมาไวมากขึ้นมา12ไวมากคิดว่าต้องรีบอาบแล้วรีบแบบมาปิดเพลงอ่ะกลัวไม่ทันสุดท้ายรีบแทบตายมาถึงปุ๊บอ้าวโอเวอร์ไทม์อะไรวะนั่นน่ะผิดคาดปิดไม่ลงแล้วเวลาปิดไม่ลงปุ๊บมันจะเกิดการเสียกำลังใจเสียกำลังใจเลย Finesse shifted over here, play contact off the turret, deeper nanos and alarm bot. จะใช้คำว่าคัมแบ็กก็ถือว่าคัมแบ็กนะการเอาคืน7วินรวดเนี่ยมันเอาอยู่นะเอาคืนกลับมา7วินรวด NRG นี่ได้อยู่นะกลับไปรอบนี้แข่งจบไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ทีมลิควิดกลับไปดูรีเพย์ยับๆอ่ะชัวร์โดนคัมแบ็ก Nat's pushing himself up into that position. We'll just go ahead and just get this double stack tucked away in Boathouse for now. Recon out over the top, not spotting anything. Artist swinging through, but yep, smoke comes across. Safe having the dash. ไม่โดนเฉย Somehow avoid getting tagged down. Even เฮ้ยเบาArtist as well. This lurker mid, absolutely monstrous. Tries to send out the ult, however, and Sam cuts it short. Man advantage still here. They're going to go pushing in, but again, they do not have time. แล้วเดินมาแบบนี้ต้องหยุดไม่ให้วางแล้วแฟดลงมาเช็คข้างล่างก่อนอยู่คนหนึ่งลุมยิงไม่ตาย One after the other. A 4K for him to go ahead ยืนรออยู่แล้ว and keep energy afloat. 2-0 now on the start. Well, I got to say the highlight of that round for me is Nats. The way that he got himself tucked in to the back of pizza there. I mean, it was. ถ้าว่าจริงๆแล้วเทียร์ทีมของเกมวาโลนะไม่ต้องจัดหรอกผลไม่ซ้ำเลยอ่ะเอางี้ฉันคิดว่าทีมที่ทำฟอร์มดีผลงานดีในรายการที่แล้วมีโอกาสน้อยที่ได้แชมป์รายการนี้ทางที่จริงๆแล้วมันควรตรงกันข้ามแต่ไม่รู้ทำไมวะวาโลเปลี่ยนหน้าบ่อยแชมป์วาโลเปลี่ยนหน้าค่อนข้างบ่อยเลยสับไปสับมาอะไรอย่างเงี้ยทีมที่ควรจะเข้าอยู่นี่ก็ตกแต่ปีนี้นะให้ฟานาติกอาจจะแพ้แต่ว่าให้ฟานาติกละกันที่ฟอร์มดีนะในปีนี้แต่อาจจะไม่ได้แชมป์ก็ได้นะทั้งมาสเตอร์แล้วก็แชมเปี้ยนเลยแต่ฟอร์มดีจริงๆควรได้เอางี้เลยว่ากันตามตรงก็คือฟานาติกควรได้สักแชมป์หนึ่งไม่มาสเตอร์ก็แชมเปี้ยน
อันนี้คือส่วนตัวนะแต่สุดท้ายอาจจะเป็นอาจจะเป็น EG ก็ได้หรืออาจจะเป็น EDG ก็ได้ ยากไปอ่ะผลมันพลิกเยอะ Still has the paranoia. พารานอยแรกกับโดรน On the two, ก็ได้ Safe อยู่ is นะ out in front of it. เบรกอยู่เลยนะ And โอ้ย the reveal right before that cage ได้ blows. เรดก้าไป Zom spotting red guard เรด takes ก้า it ง down. ง Defensive อะไร smoke วะ down will be ส taken โม away ก from ยังไม่ได้เล่น Scratchies will get flushed out of boats. Safe ไม่ burning เป็น the ไร dash, but now ส้มก็ manages ตาย to เหมือนกัน see the plant เสีย coming สโมกไป down. ทั้งคู่ไม่เป็นไร Spare. Better timing for the side of Team Liquid as they get themselves on the board. Hey, Victor is pad well going boy, to fall. ไม่ไหวแล้วตอนนี้มั่วแล้ว At this point, ถ้าตามคู่นี้ยังไงก็ให้ทีมลิควิด nothing much else that can be done, even with Nats and Yapi tagged ไม่รู้ up. เหมือนกันนะ Nowhere near แต่ว่า Liquid ตาม trying to go ตาม forward. ผลงาน Back ฟอร์ม away ทีม and allow Team ให้ทีม Liquid ลิควิด themselves to the board here in the third แต่ round. ตอนนี้ทีมลิควิดโดนแบบแรกไม่พอโดนนำอีกต่างหาก Winning a big duel against Crashies in boats, and that's round over basically. Of course, Artis able to hang on to that Vandal, playing very patient with it. Good little attack here from Team. คำสาปวาโลอ่ะ along the way. ไม่มีครับไม่เคยในประวัติศาสตร์วาโลตั้งแต่เคยแข่งมาไม่เคยมีดับเบิลแชมป์รายการใหญ่นะอินเตอร์ Checking some of those corners, checking those angles. Yeah, Som sure gets the one there off the contact out of the door at B, but แต่ไม่รู้ว่า everything very well ลีก handled here. นับ Fights รวม like ไหม that. Let's see if now they ถ้า can มาสเตอร์แชมเปี้ยน keep อ่ะ things together. ไม่ซ้อน Run some แต่ว่า rounds. ถ้าเป็นลีก Lost อ่ะ NRG. So pretty ไม่รู้อ่ะ solid overall in this หรือว่าทีมลิควิดจะเก็บแผน rounds in, so เก็บแผนไว้เล่นปีหน้าเปล่า home about that. Nats is barely winning that duel with 5. เก็บแผนไว้แชมเปี้ยนเก็บแผนไว้แชม It เปี้ยน seems to be Nats' day Yeah, here no today. kidding. 7 kills ใช่ไหม already. All right, looking like the Nats of old. Just talking about things like Masters, Berlin, Gambit, yada, yada, yada. I mean, Nats is back in that form right now. เก็บทำไมก่อนเก็บแผนที่พูดเล่นนะ เพราะว่าแชมป์มาสเตอร์นี่ศักดิ์ศรีสูงมากสูงมันก็คือแชมป์โลกอ่ะมาสเตอร์คือรายการอินเตอร์กับแชมเปี้ยน2รายการอ่ะคือแชมป์รายการไหนก็ได้อ่ะ I don't know if that was just a blind spray. Either way, สักรายการเถอะ Finesse going to be taken down nice and early. มันคือรายการอินเตอร์อ่ะ The drone ที่ควรได้ crashes, just ถ้าอยากย spotting กระดับ it, ทีมอ่ะ but no one in any sort of position to try to do anything about it. And เอาจริง even ฉั if นไป it ดู has คอมเมนต์นะ I think it'd be คอมเมนต์ช่องหลักคอมเมนต์เพจคอมเมนต์นู่นนี่นั่นนะมีแต่คนบอกฟานาติกเก็บแผนเหลือเชื่อจริงๆคือคนในข้อมูลบอกว่าเก็บแผนจริงๆอะ Still the advantage. เฮ้ย Save. Oh, Artis just trying to just get some อ้าว information, อัน trying to นี้ figure ไม่ได้เล่น something out here for his squad, but it ends up costing him his life. เหมือนตาเห็น All bang headshot through. Now it's all on Crashes and Victor. ใช่ See if they can do เดี๋ยวเม anything. ตาเปลี่ยนแผนก็เปลี่ยนแม่เป็นคำตอบที่ดีจริงๆ ใช่ แต่ละรายการที่แข่งมันมีการอัปเดตแพท เก็บทำบ้าอะไรแล้ว รอเปลี่ยนแพทก่อนเนาะแล้วค่อยเอาแผนมาโชว์เหรอ No มันได้ที่ไหนแล้ว Soulcast just responsive. How many wall bangs? How many blind shots in this round from Liquid? แพ้ปุ๊บเก็บแผนปั๊บเลย And with แต่ that, ก่อน Victor แข่งไม่ได้ says, พูด "I'm good." แต่พอแพ้ปุ๊บค่อยพูดเก็บแผนมันไม่ได้ดิมันทำอย่างนี้ไม่ได้ดิ At least 3. Unbelievable. สกินปืนแชมเปี้ยนปีนี้อาจจะเป็นปืน It's just one of those rounds where you just got to kind of shrug it off as NRG and just say, okay, well, they had the read on us. You know, I think that first one on the finesse was just. คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้มองมุมนั้นนะไม่ได้มองมุมแพทใหม่นะมองมุมเรื่องของเรื่องของสังกัดมากกว่าส่วนตัวนะส่วนตัวมองเรื่องของแบบสังกัดที่ต้องแบบได้แชมป์รายการใหญ่เพื่อแบบสปอนเซอร์เพื่อยกระดับสังกัดตัวเองนักแข่งก็ต้องยกระดับ And then, yeah, we'll get a nice little zoom in. Oh, he saw the head of. Oh my God. นักแข่งเขาก็ต้องยกระดับเขาจะบอกว่าเมื่อกี้เห็นนะไม่ใช่ดวงเมื่อกี้โชว์เข้มไปมันเป็นการพิจิตรมุมที่เดิน Team Liquid to tie it up at 2-2 and force a timeout out of energy nice and ยกระดับสังกัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ยกระดับผู้เล่นยกระดับผู้เล่นเพื่ออะไรถ้าเกิดว่าเราเคยได้แชมป์มันติดเลยติดกับตัวเราเลยว่าเราเคยได้แชมป์รายการนี้เวลาเราย้ายทีมเวลามันมีปัญหาอะไรในทีมแตกหรืออะไรก็ตามการเป็นแชมป์เก่ามันทำให้เราย้ายทีมได้ง่ายกว่าเดิมมีคนจับจองมากกว่าเดิมแล้วก็กดโฆษณาง่ายกว่าเดิมด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวนะแค่เป็นการเตือนก่อนเฉยๆก่อนที่จะตกใจ
want to go to split for sure. แต่นั่นแหละฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนเยอะนะไม่ใช่ส่วนน้อยด้วยนะฉันเชื่อว่าในเนี้ยมีคนมากกว่า20%อ่ะก็ประมาณแบบ300คนอ่ะที่น่าจะคิดว่าฟานาติกเก็บแผนซึ่งไม่ได้คิดเองน่าจะเป็นเพราะว่าคนนี้เข้ามาบอกใช่ไหมคนนี้เข้าน่าจะมาพูดเลยแหละว่าเก็บแผนแต่อย่างที่บอกอ่ะอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาจริงๆมันคือมันพูดอะไรก็ได้มันแข่งจบแล้วไงแข่งจบแล้วค่อยพูดเขาไม่จำเป็นต้องบอกความจริงนะแต่อาจจะจริงก็ได้อันนี้คือบอกตามตรงว่าไม่รู้เอางี้ละกันบอกตามตรงว่าไม่รู้แต่มันไม่มีเหตุผลเลยที่จะเก็บแผนนะทำให้ตัวเองไม่ได้แชมป์เพื่อพยายามมาได้แชมป์ในรายการต่อไปมันแชมป์ลีกมันใหญ่อ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าเก็บแผนรอบกรุ๊ปสเตจมีครับบอกเลยการเก็บแผนรอบกรุ๊ปสเตจมีแต่ไม่มีเก็บแผนรอบเพลย์ออฟโนไม่มีครับเก็บแผนรอบเพลย์ออฟเนี่ยเอาไปเก็บเลยนะไม่มีทางไม่มีทีมไหนทำในโลกอ่ะอาจจะมีทีมนึงก็ได้ฟานาติกอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนฉันเคยทำเก็บแผนรอบกรุ๊ปสเตจแต่ว่าเก็บแผนเพลย์ออฟมันโนมันไม่ได้อะแต่คิดว่าคอนเนคป่วยอันนี้จริงครับเรื่องคอนเนคป่วยก็เรื่องป่วยมันก็ว่าไปตามป่วยแหละTheir limited firepower, can they still come out on top of this one? Victor, Som there with those rifles. We'll see what they can get done for Agent Suppressed this time coming across. Som gets a headshot there. Safe going to be taken down, but Soul Cast finds two. โอ้โหตัดได้ขนาดนี้ Crashies will also fall. That leaves just Finesse now. ทีมไม่ควิดโดนตัดไป3ดูตำแหน่งแล้วด้วยโอ้ Very good idea that he is just going to be approaching from heaven. Rifle is ถ้าเกิดว่ากระแสเป็นกระแสทั่วไปและสิ่งที่พูดเป็นความจริงแล้วก็เรียกว่าไงดีมันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะก็รับได้นะแต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันแบบทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะอันนี้อาจจะต้องระวังหน่อยถ้ามีคนเดือดร้อนเนี่ยไม่ควรแต่ถ้าไม่มีคนเดือดร้อนอ่ะก็ไม่มีอะไรอ่ะการที่บอกอย่างสมมติเรื่องการที่บอกว่าฟานาติกเก็บแผนไม่เก็บแผนมันไม่มีใครเดือดร้อนอันนี้คือถ้าใครมาโถมมาก็เฉยๆอ่ะมันไม่มีใครเดือดร้อนแต่ถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อนอันนี้ต้องพิจารณาตัวเองหน่อยอาจจะต้องระวังเรื่องทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วแต่เรื่องแล้วกันเป็นเรื่องไปRound 6. Good delay here. Team Liquid to keep that very powerful gun away from a very powerful player for as long as possible. It's going to look to relocate here. Tucked away over by Short. As Redgar got อุ้ยวางเป้ารอกระโดดพีกด้วย Barely missing out on having the headshot. Seems to be a attempt to push through towards B. Comes the no command. เหตุผลง่ายๆเลยนะที่มีแต่คนโทษกล้านะในคู่ PRX มันก็คือตอนกล้าลงแล้วมันแทนตำแหน่งซัมติงอ่ะแทนตำแหน่งคนยิงแล้วมันแทนตำแหน่งคนยิงแต่กล้าไม่ใช่ตำแหน่งนั้นอ่ะมันก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยแต่ว่าถ้าไปดูช่องหลักมาช่องหลักโคตรท็อกซิกเลยจริงเอาจริงๆฉันว่าฉันก็ท็อกซิกระดับหนึ่งนะพูดค่อนข้างตรงนะแล้วก็จี้ประเด็นนะเจอช่องหลักเข้าไปโอ้โหหนักมากช่องหลักหนักมากจริงๆแชทคือแบบนักเลงคีย์บอร์ดแบบรุนแรงอ่ะคือพอมันเป็นออนไลน์อ่ะโอ้โหไม่ไหวสังคมได้รีเทคเอได้อีกไหมNRG รีเทคเอของจริงนะคู่2กล้าจะได้ลงไหมก็ซัมติงยังไม่มาเลยอ่ะFrom heaven onto the site, Som so aware of Nats. A crucial kill. Doesn't get that
It could absolutely fall apart. แต่จริงๆนะช่องหลักถ้าว่าแชทมันไอ้นี่ไปอ่ะมันท็อกซิกโคตรเลยแบบนักเลงคีย์บอร์ดอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์อ่ะไม่แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติตั้งแต่ไม่ว่าจะเกมอะไรก็เป็นนะตอนที่ฉันแข่ง Overwatch แล้วโดนช่องหลักด่าก็รุนแรงนะวันไหนแพ้ฉันไม่ดูนะเว้ยถ้าวันไหนขึ้นสเตจแล้วแพ้ฉันไม่ดูนะโดนด่ายับแม่งแพ้ทีโดนด่าทีเหลือเชื่อจริงต้องอดทนน่ะต้องฝึกอ่ะต้องฝึกรับอะไรพวกนี้ให้ได้อ่ะการเป็นนักแข่งนะต้องรับให้ได้ หลายๆคนก็รับได้แหละแต่คนรับไม่ได้ก็มีนะตัวอย่างเช่นเอฟเฟกที่อยู่ทีมเดียวกันอ่ะเป็นคนเกาหลีอ่ะก็เป็นซึมเศร้าแล้วก็ลาออกทีมไปเลยตอนที่แพ้เยอะแล้วโดนแฟนคลับมาโถมอ่ะรับไม่ได้คือจริงๆมันต้องไม่แคร์ป่ะวะเป็นนักแข่งอ่ะเอานี่ไงวิกเตอร์เอาไป3ตีเอไม่เข้าเลยตีเข้ากระโดดรีเทคWith the damage dealt, I don't think he's going to be bothered about it at all. He's got plenty of cash in the bank. แล้วทีมที่โดนด่าคือทีมที่อะไรรู้ป่ะทุกคนท่านบอกให้เลยนะในประวัติในประสบการณ์แข่งในชีวิตเลยนะทีมที่โดนด่าคือทีมที่เก่งครับสังเกตดิทีมไหนโดนด่าทีมนั้นน่ะให้รู้ไว้เลยทีมเก่งเพราะทีมที่ไม่เก่งไม่มีใครด่าครับมีใครด่า EDG เปล่าไม่มีลอง EDG ได้แชมป์สักรายการหนึ่งดิไปรายการต่อไปโดนด่าแล้วทำไมคนด่าฟานาติกทำไมคนด่าทีมลิควิดทำไมคนด่าเปเปอร์เล็กซ์ทำไมคนด่า DRX ไอ้พวกนี้มันเก่งคนเก่งแพ้ไม่ได้ครับแพ้คนรอเหยียบปกติเลยทีมไหนที่แบบมาเพิ่งมาแบบมามืดมวยรองอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีใครด่าครับปกติมากเลยได้แชมป์เท่านั้นแหละอย่าได้แชมป์นะเว้ยโดนแน่ๆประมาณนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นนักแข่งที่เก่งได้แชมป์เนี่ยพวกทีมดังๆอ่ะฉันว่านักกีฬาทุกคนควรฝึกการรับแรงกระแทกตรงนี้นะต้องฝึกไว้อ่ะมันควบคุมไม่ได้ไงเราไม่สามารถควบคุมฝูงชนหรือว่าแชทหรือเนี่ยคนที่กำลังพิมพ์อยู่ในช่อง MickiePP เนี่ยฉันคุมไม่ได้เลยบางคนมาด่าก็มีก็ฉันคุมได้ที่ไหนอ่ะแบนได้แต่ไม่รู้จะแบนทำไมเหมือนกันก็เลยแบบมันก็อย่างนั้นแหละย้ายแล้วย้ายมาตีบีแทนแล้วเหมือนจะตีแตกทำอะไรล่ะอ้าวแตกอันนี้เขาเหลือซาก2 คนเลยพี่ควักออฟเลยเหรออยากเลยไม่มีสกิลแล้วเหลือสโมกอันนึงแมปที่2ครับคือแทนที่ฉันจะไล่แบนทุกคนใช่ปะที่มาแบบจะใช้คำว่าอะไรดีอะที่มาด่าแล้วกันเพราะว่าคนเห็นต่างมีอยู่แล้วฉันเชื่อว่าคนดูตอนเนี้ย1,500ใช่ปะมีคนเห็นต่างนะกับสิ่งที่ฉันพูดอะมีเพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะพูดให้คนทั้งหมด 1,500 กว่าคนพอใจเพราะฉะนั้นแทนที่จะไปปรับคนดูใช่ปะฉันก็ปรับที่ตัวเองพยายามแบบควบคุมอารมณ์ให้ได้อย่าด่ากลับหรือว่าอย่ารีแอคอะไรที่มันแบบรุนแรงเกินไปก็ต้องพยายามอ่ะทำได้บ้างไม่ได้บ้างฟิลขาดก็มีบ้างมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วแค่อย่าให้มันขาดรุนแรงเกินไปประมาณนั้นอ่ะฝึกไว้มันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นเว้ยการที่ฝึกไม่แคร์คำพูดคนอ่ะมันยากมันยากโผล่มาแบบนี้ได้แน่นอนตัวแรกเกือบเสียบลูกชิ้นแต่ไม่ได้เทปด้วยวิกเตอร์โอ้โหโดนแล้วจะพูดว่าเปเปอร์เล็กโดนแขวนไม่ได้นะต้องพูดว่ากล้าโดนเต็มWent out the fight against Crashies. Sends the ult, wants to still try to win this one out, but Vanessa's gonna be noted, but Nat still somehow wins the fight. Vandal headshot working wonders, and Yuppie gets the timing, catching him on the cross. Spike now being shipped back over, no, all the way through the spawn. Just enough time. Continue this rotate. ดัลลัสมีใครย้ายมาวาโลไหมมีไทมูเหมือนจะย้ายมาช่วงแรกๆครับ
ในทีมนะคนในทีมนะมีไทมูย้ายมาต่อให้ซัมติงมาทันก็ยากที่จะได้เล่นครับเพราะไม่รู้ว่าตอนที่เขายังไม่มาญี่ปุ่นเขาได้ซ้อมด้วยหรือเปล่ามันซ้อมได้แต่ปิงเยอะคือฉันไม่รู้ว่าซัมติงจะซ้อมไหมสมมตินะได้วีซ่าแล้วเตรียมบินมานู่นนี่นั่นแล้วก็รอแล้วเขาซ้อมไหมซ้อมจากที่ประเทศของเขาแบบปิงเยอะๆคืออันนี้คือไม่รู้ไงมันคำพูดว่าไม่ต้องไปสนใจคนด่าอะไรแบบเนี้ยพูดตามตรงนะมนุษย์เรามันมีความรู้สึกที่แบบความเป็นมนุษย์อะเวลาที่เราเจอคำพูดอะไรที่มันแบบกระทบกระทั่งอะมันยากที่จะอิกนอร์ถ้าไม่ได้ฝึกมานะจริงอันนี้จริงถ้าใครที่ไม่ได้ฝึกรับแรงกระแทกพวกนี้มาเวลาเจอข้อความที่มันกระทบกระทั่งจิตใจอะมันจะสู้ยากสตรีมเมอร์หลายๆคนเลยรีแอคออกมาในเวที่แบบรุนแรงอ่ะหลายคนเหมือนกันเฮ้ยคืออะไรวะน่าเอาเชลิฟยิงทะลุควันเขาใช้แฟนทอมไม่เห็นรอยกระสุนยิงขึ้นไปเซฟหัวขาดเลย Gun now recovered. Artist swinging, but he's not ready for Yampi to be tucked into the corner. So does end up losing out on that one. That's going to be Liquid regaining a man advantage. Great anticipation there. มีหลายคนนะคือถ้ามันง่ายอ่ะคงไม่มีนักร้องนักดนตรีหรือบุคคลมีชื่อเสียงเขาแบบตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองกันเยอะนะเพราะว่าแฟนคลับไม่ใช่เพราะว่าเฮเตอร์จะบอกว่าเพราะแฟนคลับไม่ได้เพราะเฮเตอร์ทั้งหลายหรือว่าพวกนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายทำให้คนเขาปิดชีวิตตัวเองมามากมายแล้วคนมีชื่อเสียงอะที่รับแรงนี้ไม่ได้โอ้ยโดนด้วยนะเจ็บเลยเอาเป็นว่าฉันอยากให้ทุกคนมาเวปกป้องนะทุกคนที่ดูสตรีมอะอยากฝึกให้ทุกคนไปเวปกป้องแล้วกันเอาดิไปเวปกป้องช่วยกันเพราะว่าพอมันมีแรงกระทบกระทั่งอ่ะอย่าไปลุมเวลาที่มันแบบมีคนนึงกำลังโดนอะไรอ่ะต่อให้เราไม่ใช่แฟนคลับคนนั้นเราเห็นนะไปปกป้องครับจริงๆช่วยได้ไปให้กำลังใจเขาทำให้สังคมมันดีขึ้นอ่ะเอาจริงเคยเจอดิหมายถึงเจออะไรวะถ้าเจอเฮเตอร์เจออยู่แล้วโอ้ยเจอมาเป็น10 ปีแล้วตอนนี้เลยไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าต้องเรียกอะไรขนาดนั้นเวลามีคนแบบมาด่ามาอะไรอ่ะมีก็มีเรื่อยๆแหละแฟนคลับทีมนั้นทีมนี้รับไม่ได้กับการที่ฉันพูดแรงไปซึ่งฉันพูดแรงไปจริงก็ขออภัยแฟนคลับทีมนั้นๆด้วยนะแต่บางคนเขารับไม่ได้เขาไม่ได้ด่าไงมันมีบางคนรับได้บางคนรับไม่ได้แล้วด่าแล้วโพสต์ด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีถึงขั้นนั้นไงซึ่งก็ต้องจัดการตัวเองจากตอนแรกตีไม่แตกพอพูดว่าตีไม่แตกเท่านั้นน่ะมาเลย3 วินติดเฮเตอร์ในชีวิตจริงไม่เคยเจอเลยครับไม่เคยเจอเฮเตอร์ในชีวิตจริงเลยไม่มีเลยไม่เคยเจอเลยคือคนที่เขาเกลียดเราอ่ะเขาจะมาเจอเราทำไมอ่ะถูกไหมคนที่เขาเกลียดเราเขาก็จะตีตัวออกห่างแล้วก็มาพิมพ์ด่าในสตรีมอย่างเดียวส่วนมากเป็นอย่างนั้นครับไม่ค่อยมีใครเดินมาแล้วบอกว่าฉันเกลียดแกแล้วเกินไม่เคยเจอนะมีแต่แบบมีแต่แบบพิมพ์เอาอ่ะแต่ว่าใน Overwatch โดนพูดก็มีนะตอนนั้นฉันโดนเรื่องอะไรวะไปลงแรงแล้วไม่ยอมเปิดไมค์พูดอ่ะโดนแบบโดนเน็บอ่ะคือเขาไม่ได้ใช้คำหยาบด่านะแต่เขาพูดประมาณว่าแบบก็คือพูดไม่ดีอ่ะพูดประมาณว่าแบบคิดว่าตัวเองเป็นนักแข่งแล้วแบบเข้ามาลงแรงจะทำอะไรก็ได้จะโยนก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ยมาพูดอะไรเงี้ยโดนคือฉันเล่นอยู่ในห้องซ้อมที่เขาซ้อมกันอยู่มันเปิดไมค์ไม่ได้เว้ย
เข้าใจฟิลว่า Understandable given that it is แล้วก็โดนคนแบบมาพูดอะไรอย่างนั้น Not อ่ะ spotting too much of anything safe. ว่าแต่ Push on the back of the drone, avoids the ประ shot มาณนั้น dart. ประมาณนั้นก็มีครับมันก็ต้องพอได้ยินแล้วมันก็รู้สึกแย่นะ Really แบบ wanna go blind เชี่ยอะไรวะเนี่ย through this smoke. กูผิดอะไรประมาณนั้นอะ Still coming through. The spike gets planted, and they just go on the offensive. แต่ก็ไม่ได้สู้นะก็ไม่ได้เถียงคืน Drone, they know that ก็ปล่อย Grouchy's stuck here into the corner. The dash forward, the right click goes out. Safe. ไม่นะเซฟชงไว้เยอะนะ Guardian in hand, us finding Yampi. A 2v3 now at 1v3s. It's just red. ยังอยู่ไทยครับอยู่ไทย Throws down the smoke. No ไม่แน่เราอาจจะได้เจอกันในงาน Ascension ก็ได้นะ No paranoia. อย่าทำร้ายกันเลย มาแล้วรู้ตำแหน่งแล้วควักช็อตเตี้ยวมาช็อตนี้ยิงลมไป1 ทีอาร์ดิสมากกว่าเซฟถ้าในเรื่องความแม่นฉันคิดว่าอาร์ดิสน่าจะมากกว่าเซฟนะส่วนตัวนะแต่ถ้าเรื่องการขยับตัวขอให้เซฟแล้วกันเรื่องความพิ้วอะความพิ้วให้เซฟอะความแม่นตัดสินใจยากนิดนึงเพราะอาร์ดิสแม่นจริงFlash knows that his teammates is getting pushed there. He's able to come through big once again for them. They're trying to do everything he can. But คนที่พูดไม่ใช่นักกีฬาเจ็บใจมากรู้ไหมเวลาเราเจ็บใจอ่ะกับคนที่มาด่าเราในสตรีมมาพิมพ์ด่าด้วยนั้นเราควรทำยังไงรู้ป่ะเราควรรันโฆษณาใส่ซะเลยอย่างน้อยเขาก็มาช่วยดูโฆษณา Thank you very much, Achilles and Paperthin, and there was a lot of action from that first half. In fact, let's take a look at the Verizon high-speed moment of the match. It goes to Victor, but Mimi, I think it's really important to watch the lead-up to Victor's kills as well. Yeah, I think this ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน NRG having some really good ideas on how to counter out ระหว่างโฆษณาใช่ไหมว่างๆถ้าไม่มีอะไรทำนะเดี๋ยวฉันหาลิงก์ให้กด and then right into this A hit and a Victor on this off angle who goes absolutely เนี่ยช่วงพักใช่ไหมใครที่เห็นโฆษณาก็เห็นโฆษณาแต่ใครที่ไม่เห็นโฆษณาเนี่ยฉันมีอะไรให้กด But after this, TL found their group, and similar to their last series versus EG, some of the success they found actually turned out to be in these faster hits, in simplifying and allowing their individuals to thrive. ถ้าไม่รู้จะดูอะไร For example, the round where they used the no command, actually not overcooking that much. I think that they were ถ้าโฆษณา NRG ถ้าโฆษณาไม่ขึ้น just have a different plan against him. ปั๊มยอดอันนี้แทนก็ได้ On that regard, not only on that clip, but I think he was one of the reasons why Team Liquid was not being able to find success on that A นี่ side. ถ้าโฆษณาไม่ขึ้นปั๊มยอดอันนี้แทนก็ได้ But now we're headed เป็นไง into the second half, and things are going to get dicey because คือถ้ายอดมันดีฉันก็มีงานถ้ายอดไม่ดีเขาก็คงแบบคิดว่า particularly for NRG they really tend to struggle on this attacking side on this map ถ้ายอดมันดีก็มีงานถ้ายอดมันไม่ดีก็ไม่มีงานก็งั้นก็พูดตรงๆเลยละกันปั๊มให้หน่อยทุกครั้งที่สตรีมฉันก็ต้องหาอะไรมาแบบคนที่ไม่โดนโฆษณารบกวนหรือว่าเพิ่มยอดวิวคลิปก่อนดีเอาอะไรก่อนดีวะหลายอย่างนะเกินรู้สึกมันมีหลายอย่างที่ต้องทำแล้วเกินอ่ะ Already gave us a huge unexpected run back on that first map. Perhaps they can do it again. เดี๋ยวปั๊มยอดวิว It does have ปั๊มยอดวิวคลิปดีไหม pistol, which they're able to take. But as the desk was saying, being able to pick up 5 ปั๊มอะไรก่อนดีวะ side selection. ไม่รู้จะปั๊มอะไรก่อนดี When you do start off with 2-0, Liquid certainly have that ฉันไม่รู้ว่าต้องโหลดไหม in their sails. แต่ฉันคิดว่ามันมีแทร็กมีแท็กที่เข้าไปแล้วมันขึ้นเพราะมันเป็นลิงก์แบบลิงก์ส่วนตัว Such a great kind of second half of the first half from Team Liquid where they kind of changed their tempo. มันคือเว็บ Official ของเกม Valorant ครับ Really help them get into the sights a little bit cleaner, kind of just prevent the retakes. แต่มันสนุกนะเอาจริงแต่เดี๋ยวมาขายใหม่แต่มันสนุกจริงใช่ถ้ายอดดีเขาก็จ้างเราต่อนี่ไงความผิวบอกแล้วคนเนี้ยโคตรชอบจริงๆถ้าจะฝึกเจ็ตนะต้องหาคนผิวเนี่ยคนแม่นมันฝึกตามไม่ทันเว้ยแต่ฝึกตามคนผิวน่าจะพอได้อยู่เวอร์รารี่พีค1 คนกดมากกว่า1 ครั้งอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัว tagging มันอะไรนี่ไหมมันได้ไหมอ่ะไม่แค่กดแล้วไม่ต้องallowคุกกี้ก็ได้นะคือแค่กดไปปุ๊บใช่ป่ะแล้วปิดเลยกดลิงก์แล้วออกเดี๋ยวนะ
อันนี้ไม่แน่ใจไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้นก็แค่ตอนชั้นรันโฆษณาเฉยๆขอ1 เมนูเหรอถ้าเอาวันนี้น่าจะเป็นวันนี้อาจจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่อะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระว่าแล้วก็สั่งเลยดีกว่าแต่ถ้าสั่งมาแล้วมันไม่จบ 2-0 น่ะแล้วก็เจอไว้ 2-1 ด้วยแต่ว่าสั่งไว้ก่อนเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวน่องไก่หมดรอบที่แล้วสั่งปุ๊บเขาโทรมาบอกน่องไก่หมดโอ้over top of the entryway out of main. Yuppie not too far away either. Recon at the ready. Shock dart. ลิงก์ไม่ใช่ affiliate เหรอ First gets cleared. Hasn't drawn the rotations yet though from Liquid. Looks like they want a little bit more to fully believe that this is going to be the approach. The 0 point going out. That might just be enough. Yuppie, pushing up, trying to get in front of that Nano Swarm, maybe catch a timing, but instead catches a bullet. Gets eliminated. Nats as well displaced. Energy now with the man advantage. มันแท็กได้นะมันคือ affiliate แหละเพราะว่ามันเป็นช็อตไงเป็นช็อตลิงก์ถ้าเป็นย่อลิงก์มันแท็กได้อยู่แล้ว Finesse just dancing around as the bullets landing at his feet. Victor gets the right click kill on the save. With the Spectre in hand versus 2.Seems like Energy might just be able to turn this one completely. 4-2 ก็จริงแต่เจ็บเยอะสกิดนิดสกิดหน่อยสกิดนิดสกิดหน่อยแต่จะหาเจอไหมนั่นเลยดิหาเจอไหมหาเจอไหมกลายเป็น1-2เดือโซแคสซากทั้งคู่แต่ว่าด้วยความที่โอ้ยเฮ้ย And Soulcast will save the round to go ahead and take the follow-up and close out the anti-eco. เมื่อกี้มันคือมุมคอร์สไฟไม่ใช่เหรอ Where it is due, because that was so much closer than I'm sure. วินนี้ทีมลิควิดโคตรไม่น่าได้เลยอ่ะขอบคุณครับมูนไลท์ขอบคุณมากครับซุปเปอร์แชทเมสเซจรีแทร็กคืออะไรนะโดนลบเหรอขอบคุณมากครับโอ้โห NRG เล่นคอร์สไฟ2 คนน่ะแตกคู่อ่ะ What เมื่อกี้ไม่มีภาพแล้วนะเอาจริงเมื่อกี้ที่คิดคือไม่มีภาพนะโดนคอร์สไฟแบบเมื่อกี้เลื่อนเหลือ30เนี่ยไม่น่านะไม่ได้นะได้เฉยงงเลยว่ะfor Team Liquid coming up against these full rifles of NRG and Ares, a Bucky. You gotta be real careful here. ดีเว้ย As NRG, you gotta be anticipating some kind of sneaky trap. เอาจริงนะตอนนี้ NRG จะเสียใจกับวินเมื่อกี้มากๆเสียใจมากๆเลยแค่เล่นเวลาก็ชนะแล้วเล่นดับเบิลเล่นแบบเล่นคอมโบอ่ะโดนแต่จริงแล้วมุมแบบนั้นมันไม่น่าโดนป่าววะพลาดก็คือพลาดอะโกเน็กเจอกันราวต่อไปมันโหดจริงสแนปเมื่อกี้มันโหดจริงบักกี้ก๊อตไม่โดนถ้าเป็นจัดเมื่อกี้น่าจะได้อยู่บักกี้ไม่ได้ need here, trying to get that economy rolling. That's instantly dinked. Finesse will finish him off. Now it's all on the Ares from Yuppie to see if he can do some damage to stop this from being a flawless. No, Artist will just go ahead, peek the corner, confirm the flawless, and get them their first round victory here in the second half. โนหนึ่งเพราะไม่มีใครเล่นเหมือนตอนที่เป็นสไนพีบีโนหนึ่งอ่ะโนหนึ่งไม่ได้โนหนึ่งเพราะว่าเก่งที่สุดแต่ถูกต้องแต่ประเด็นคือไม่มีคู่แข่งไงไม่มีใครใช้ไงใครมาก็โนหนึ่งอ่ะคือตอนนั้นถ้าใครมาเล่นก็โนสองอ่ะอย่างน้อยอยากกินก๋วยเตี๋ยว main door here, allow them access to this orb. Artist looking to continue. แต่ถ้าจบแบบนี้ถ้าสั่งก่อนแล้วจบแบบนี้ไปกินมันจะทันเหรอจะทันไหมเนี่ย
Matt's getting suppressed, has to pull off of it, so can't try to get a dart onto anybody. It's both shocks used here from Crash. He's just trying to clear out some util, but รอบที่แล้วสั่งตอนนี้แหละประมาณเที่ยงเนี่ยแหละคือก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นมาละแต่น่องหมดแล้วให้กินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวกับมะระเหรอเดี๋ยวก็สั่งเบอร์เกอร์คิงเลยเปเปอร์เล็กแข่งคู่ต่อไปครับยังไม่เริ่มนะคนน่าจะดูเปเปอร์เล็กกันเยอะดูได้แต่ช่องนี้ห้ามเหยียบซ้ำนะReally flood energy over towards that A site where there's 3 members of Liquid ready and waiting. Window going to be broken. ไก่ฉีกมันน่าจะมีไก่ฉีกเนาะบางร้านไม่มีถ้าเคยสั่งแล้วมันไม่มี Finds the kill, dash out, safe. Trying to stay elusive. อ้าวโดนสแกนทันด้วย That's getting the better of him there in that regard. Drop down now into mid. Looking to push their way through market. TP across. Redguard gets himself situated in boathouse, which should be anticipated. อ้าวไม่เชียร์เปเปอร์เล็กเหรอ Tucking away into the corner. Now to the side. Safe is going to be the one that เดินมาแบบนี้ค่อยๆโดนตัดทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยรีเทคแล้วเซฟเลือดเหลือปิ่มกระมลเจอไฟแนนซ์ยิงช็อตนี้ไฟแนนซ์ยิงไม่โดน Doesn't land a single bullet. 8 HP. Safe wins it out. Now กลับเข้าฟอร์มแล้วได้ไงวะเนี่ยโอ้โหใครเห็นก็ว่าตายอ่ะเซฟช็อตเมื่อกี้คือจะบอกว่าเซฟผิวไม่ได้ผิวนะเว้ยเฮ้ยเอาอีกเหรอเซฟพอแล้วพอแล้วงง Starting to get some momentum back onto their side. 7-9, a 2-round deficit. ได้ไงวะนั่นน่ะ Can they get 3 in a row? As Liquid can catch as far as the building is concerned, it's not being found. I just love the way Finesse is just causing so many problems in mid during this round, just making it really hard for Team Liquid to kind of get their feet underneath them to really figure out where the attack is going to be coming because there's pressure all over the place. ตั้งแต่ฉันฝึกเล่นปืนกลมานะฉันรู้สึกว่าการยิงปืนกลให้ชัวร์มันยากกว่าการยิงสไนให้ชัวร์เยอะเลยอ่ะไม่รู้เพราะว่าเล่นสไนมาตั้งแต่แรกมั้งคือฉันเป็นคนที่เล่นสไนมาตลอดเลยรู้สึกการยิงปืนกลให้คงที่มันยากมากเลยเมื่อกี้อะไรนะเซฟคลิกซ้ายทีเดียวเหรอเมื่อกี้เซฟคลิกซ้ายทีเดียวกลางอากาศเหรอใช่ด้วยวะได้ผลด้วยได้ผลด้วยเอาว่าไม่ต้องย้อนเดี๋ยวมีรีเพย์ครับเดี๋ยวมีรีเพย์เอาว่า3 คนว่ะมันต้องใช้3 คนเลยเหรอเพื่อทำให้แบบโอเมนวาร์ปลงไม่ได้ Timing though. Hello. Finesse. จบเลยส้มแล้วฟินแนสเผยตำแหน่งเรียบร้อยแล้วยิงเลดก้าไปแล้วเขาเฝ้าสไปค์แต่ไม่มีปืนวางล็อกดาวน์ไล่ไม่มีอะไรเคลียร์ครับช็อตนี้ต้องดันเท่านั้นแล้วยิงหัวฟินแนสขาดไปเลยเรียบร้อยแคชชี่ด้วยแตก2ด้วยโกสโดนอีโคไปดิ It is a thrifty and a catastrophic one at that. The lockdown wasted in the end as Liquid will restretch it. ต้องบอกว่าทั้งโดนอีโคแล้วก็เสียอัลติเมทด้วยว่าถ้าวันลงมีปืนให้เล่นเยอะกว่านี้จะโอเคไหมสุดท้ายคนก็ไม่ใช้อยู่ดีครับมีปืนเยอะไปสุดท้ายคนก็ใช้ปืนเมตามันไม่สามารถทำให้ปืนมันบาลานซ์ขนาดนั้นได้เมื่อกี้ไม่ได้ดูใช่เดี๋ยวเขาดูตอนปามีดก่อน And then the beautiful hold here, right into that corner. By 3. As soon as that lockdown came into play, Nats was moving right into that corner. He knew คนละเม็ดแตกไป2อ๋อนี่กดตรงกลางสไปร์เลยปึ๊บยังไม่ทันเห็นเลยสไปร์อยู่ไหน Doesn't even work under the pressure here today. I mean ยังไม่ทันเห็นเลยสไปร์อยู่ไหนโฆษณาก็มาแล้วอ่ะส่วนใครที่ไม่เจอโฆษณาไม่ขึ้นกดลิงก์ในพินแชทแทนนะครับกดลิงก์ในพินแชทแทนก็ได้นั่นคือการโฆษณาอย่างหนึ่งเป็นไง
เรา two way โฆษณา แต่ตอนนี้ฉันต้องสั่งแล้วแหละก่อนมันจะปิดถ้าสั่งแล้วน้องไก่หมดค่อย cancel Two historic Valorant teams showing us why they are perennial contenders at all of these events, time and time again, coming through with just beautiful stuff. And now, after a timeout, NRG needs to dial up something special. A lot of ults to work with here. No command, Hunter's Fury, Blade Storm. For Artis, if he so needs to dig into the back pocket there, but probably just going to save that potentially for another round. Now, save. Sliding up into the smoke, just seeing if anybody's going to come through from Psalms, but nobody from the side of NRG is really keen trying to do that. I think just trying to keep a little bit of information away from the side of Team Liquid here to start. Didn't really have an early contest over a main, so มาดูกันว่าจะได้กินไหมวันนี้รอบที่แล้วสั่งไปร้านโทรมาฉันสั่งไป3 รอบร้านโทรมา3 รอบแต่มีรอบนึงได้กิน 0 point goes out, catches out on 2. Artist noted. This now rotating through the spawn, looking to join in with the rest of the team. Is ถ้าพรีเมียมจะได้ค่าโฆษณายังไงพรีเมียมมันมีส่วนแบ่งหักอยู่ครับหักในกองกลางพรีเมียมนั่นแหละสมมติมีคนสมัครพรีเมียม10 ล้านคนก็เอากองกลางตรงนั้นมาหักอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันคำนวณยังไงมุมนี้อีกแล้วอันนี้เป็นไงล่ะเหยียบไข่เพื่อนแล้วก็ยิงเลยแบบไม่คาดฝันสั่งได้กินเขาโทรมาทำไมเขาโทรมาบอกว่าไม่มีแล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเซฟเผยตำแหน่งแล้วสะบัดไปช็อตนี้ยิงไม่โดนยาปียิงให้อ้าวเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยสวยๆ What looked like an absolutely beautiful entry here for NRG. แต่สูสีอยู่แล้วเนี่ย Supported by Safe, who's just out here in the middle as everybody else is dealing with other นำก่อน problems. โดนพลิกปะนี่ Finesse tries to swing him on his own. Victor's a ทีม little Liquid late. Safe ปิด just ไม่ลง reads it รอบที่แล้ว right around the corner at Jen. Completely prepared for it. A little kiss to the teammates there. A little love shown. อนาคตถ้ามีเอเจนต์เยอะขึ้นเหรอ Giving him a high five. อาจจะ Little bit of a pause เอ้า here. เฮ้ยเพิ่งกดโฆษณาไปอ่ะ bound to happen eventually. Yeah, of the panty and high pop nature. With you and I here, it was bound to happen. อันนี้ฮาร์ดไทม์เหรอ But it's all good. We had our fair share, yeah. A quick little cleanup on whatever the issue is, and then we can get Take back part. into this game. I'm sure Liquid going to be chomping at the bit. Energy probably, even though obviously you can't discuss with the coach, probably kind of happy to have a little bit of a breather here, rather than this constant. ไม่ต้องกดแล้ว that is happening. เอากดลิงก์แทนได้ไหมอ่ะ Very clutch in these last ปั๊ม two ยอด rounds. ปั๊มยอดแทนได้ไหม Yeah, it's just ปั๊มยอด awesome to see ยอดลิงก์แทน the resilience here from Liquid. รู้สึกว่าอยากกินอย่างอื่นอีกอ่ะ Really able to keep ขอดูแป๊บนะ คืออยู่ดีๆก็อยากกินแบบ อยากกินข้าวเหนียวสังขยา Does have the Blade Storm for if they want to cut a little bit of funds. Victor sitting on quite a bit of cash though for NRG, so they might be able to spread this out ขอดูก่อน pretty decently. Get at least a couple rifles in there as well. And Liquid just อะไรวะเนี่ยถ้ามันมีแต่ข้าวเหนียวมะม่วงวะเนี่ยไม่ได้อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอยากกินข้าวเหนียวสังขยา just them reading them like a book or just playing them to perfection. Reading kind of the technical situation so well, how the ults are going to be played, how to counter them. โฆษณาใน YouTube โฆษณาไม่มีดีเลย์ครับฉันจะกดคือโฆษณาเนี่ยสมมติเทคพอยต์มันนานใช่ไหมฉันจะกด10 รอบติดกันก็ได้อะมันไม่มีดีเลย์คือมันกดแบบมันรัวได้เลยอะมันรัวแบบรัวจัดๆอะกดจนกว่าจะโดนอะก็ได้อะนี่คือโฆษณา YouTube เฮ้ยขนมไทยใบเตยมีใครรู้จักบ้างเปียกปูนอินทนินบุหลันมรกตหยกมณีไข่เขียวน้ำตาลไหมดอกจอกใบเตยหยกละอองวุ้นกรอบถ้วยจีนหยกอ่อนกลมกลืนอะไรวะเนี่ย
มันคือขนมอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักแค่ไม่กี่อันน่ะรู้จักใช่รู้จักแค่เปียกปูนอ่ะไวจัดอยากหมดจะไวก็ไวเลยเว้ยเทคพอสปุ๊บกลับมาอีกทีนึงไวเลยว่ะทีมลิควิดว่ะไทยโบราณเลยอันไหนอร่อยนะเดี๋ยวนะคือรู้จักแค่เปียกปูนอย่างเดียวอย่างอื่นไม่รู้จักเลยอะอะไรอะบูแลนด์มรกตคืออะไรอะเฮ้ยซื้อมาลองชิมทุกคนฉันจะบอกว่าขนมไทยไม่ได้ถูกนะเว้ยแพงนะเว้ยไอแต่ละอย่างที่พูดมาเมื่อกี้ไม่ได้ถูกนะแพงนะจากใจเลยชื่อขนมอินเทอร์เน็ตเป็นชื่อขนมเอาอีกไหม NRG 12-7 ภาพคุ้นๆเหมือนแบบเมื่อกี้ปิดไม่ลงหรือเปล่าแต่ด่านนี้ปิดไม่ลงก็ยากนะทามมิ่งนี้ท่านได้แต่ใดมาเข้าสโคปอยู่ตั้งนานไม่มาพอควักมีดเท่านั้นอ่ะมาแล้วกดแดชกดมีดกดทุกอย่างเลยเซฟโอ้โหชมมาเยอะซะด้วยเล็งตั้งนานตัดสินใจควักมีดศัตรูออกมาพอดีได้ทามมิ่งเลยเฮ้ยเอาจริงเหรอเซฟออฟไม่ใช้ด้วยเหรอโอ้ยเอ้าเสียสโมกด้วยดิเอาตัดสโมกเขาได้โอ้ฉันกดโฆษณาบ่อยเหรอเข้าใจผิดแล้วถ้าบอกว่าฉันกดโฆษณาบ่อยเข้าใจผิดแล้วแสดงว่าไม่เคยดูทวิชใช่ไหมใครที่พูดว่าโฆษณาบ่อยในนี้นะโอ้โหไม่เคยดูทวิชบอกเลยไม่เคยดูในทวิชสินะอันนี้ถือว่าน้อยมากแล้วครับน้อยมากๆแล้วใน1 ชั่วโมงอ่ะโฆษณารวมๆกันคำว่ารวมๆกันทั้งหมดเลยนะไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำ1 ชั่วโมงโฆษณารวมกันไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำตอนสตรีมในทวิช1 ชั่วโมงโฆษณามินิมัม6 นาทีครับ1 ชั่วโมงที่เราดูอ่ะจะมีโฆษณาให้เราเห็นทั้งหมดแล้วพลิกเฉยจริงอันนี้จากใจเลยนะจากใจเลยคือใครที่แบบไม่เคยดูทวิชอ่ะอาจจะคิดว่าเห็นโฆษณาใน YouTube เยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะโฆษณาใน YouTube อ่ะปาณีเรามากๆเลยนะกดข้ามได้บ่อยด้วยแล้วก็โฆษณามันสั้นครับมาอีกแล้วโทรมาอีกแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวไก่for NRG to shift over. Now, going to use that knife to make sure that they can get the ult orb, get the lockdown invested into this round. Yampi not going to hide in boats. He's going to retreat to the safety of Nats. Safe hands from him. Sam going to TP over to the side. A spot through onto Sam, but looks like NRG should be able to get this plant down. And lockdown avoided, but it's only Sam inside of the site. Crashies now going to join him as the smoke start to dissipate. 2 into the site, 2 at main, 1 at lumber. Just trying to hold the pings coming. ว่าร้านนี้มันเล่นแง่เว้ยชัวร์เล่นแง่แน่นอนน่องหมด Pop flash sent through the smoke. They look to turn. ถามจริงเหรอวะ Shots coming through. Victor down to 9 HP. Gonna be finished off by Soulcast. Crashies only able to find one. ดูแข่งดีกว่าอ้าวยังไม่ได้ดูเลยน่องหมดปุ๊บเกมจบแล้วเพลงไม่เปิดเหรอเอาเปิดแล้วไม่กล้าเปิดเพลงไวเพราะว่ารอบที่แล้วเปิดเพลงแล้วเกอร์รอบนี้คือรอดูก่อนรอแค่บอมเสร็จก็เปิดเพลงถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีครับเป็นการเรียนรู้ที่ดีของทีมงานฝั่งเปิดเพลงอะนะคือเมื่อกี้ร้านโทรมาบอกว่าอะไรรู้ป่ะคือฉันอะสั่งพิเศษน่องแล้วร้านโทรมาบอกว่าตอนนี้เหลือน่องเดียวเปลี่ยนเป็นแบบ
เหลือน่องเดียวได้ไหมแล้วเดี๋ยวเพิ่มไก่ฉีกให้เพราะจ่ายเพิ่มไปแล้วไงค่าเพิ่มน่องไก่จ่ายไปแล้วแต่ว่าเขาไม่เพิ่มให้เพราะว่าเขาบอกว่ามันหมดฉันคิดว่ามันไม่หมดเว้ยเอาจริงป่ะฉันคิดว่าร้านเล่นแง่เว้ยเอาจริงเล่นแง่คืออะไรรู้ป่ะเล่นแง่คืออารมณ์แบบว่ามันเหลือ แต่ว่าเหลือน้อยแล้วเขาอยากแบ่งให้คนอื่นเข้าใจป่ะคือมันอาจจะเหลือแบบดูแล้วดูในหม้อแล้วโอ๊ยมันเหลือน้อยว่ะถ้างั้นแบ่งให้คนอื่นแล้วกันอะไรแบบเนี้ยคือพอแบ่งให้คนอื่นปุ๊บเขาก็ใครสั่งก่อนไม่ได้อะแบบตอนนี้มันเที่ยงไงคือทุกคนต้องเข้าใจว่าตอนนี้มันคือเที่ยง17 นาทีเที่ยง17 นาทีมันคือช่วงเวลาที่คนพักกลางวันมากินข้าวแล้วคือสมมติว่าลูกค้านะยืนรอคิวกันเต็มร้านเลยสมมตินะคือฉันไม่รู้ว่าตอนนี้หน้าร้านเป็นยังไงแต่ถ้าหน้าร้านมีคนยืนรอคิวเต็มเลยแล้วน่องไก่เหลือสมมตินะเหลืออยู่5 อันแต่มีคนต่อคิว10 คนฉันคิดว่าแม่ค้าอาจจะรู้สึกว่ากูเหลือน่องไก่ไว้ดีกว่าประมาณนั้นก็คือเล่นแง่ว่างั้นเถอะอ่ะเดี๋ยวพักก่อนแล้วมาเจอกันแมป3ใครที่ยังไม่ไปไหนแล้วว่างๆก็ฝากดูโฆษณาฝากกดลิงก์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาแมป3Get
What a response from Team Liquid. They take down NRG on Ascent and take us to a map 3. I'm your host, Yingsu, and I'm back here with Mimi and Kakuka. We talked about their mental and how they were going to bounce back. Mimi, it didn't even look like that they lost map 1 in the fashion that they did by the performance we saw here on Ascent. No, it really started with a great attacking side from Team Liquid, getting themselves that 7-5 advantage, and the conversion in the second half was great as well. I think in particular, the highlight of that one was the way that they were playing the retakes. But really what it started with was this crazy eco round that they managed to win. They get the opportunity to knock that spike down and then have the heads-up play to block that Omen ult to grab it. It was just fantastic from Liquid. Yeah, exactly. This is a performance that we expected to see here in the international stage, because in EMEA it was a constant. Team Liquid won 31% of their ecos. That is a massive number, you know, accounting that they lost many matches, so it's not like they were winning all of them. No, it's the ability to convert those rounds that, you know, you're not feeling comfortable, not having all of your util, definitely not having all those tier 1 weapons. The fact that you can convert those into actual rounds for themselves definitely swift the stakes for you. It was really good out of them. And for NRG, I think they actually did a good job in the second half of balancing the mid round and finding those lighter sites in the late rounds, getting themselves in these advantageous positions. But the thing is, Liquid is so good in these late rounds, in these 2vx scenarios, particularly when it was safe and Nats or Soulcast and safe, something along those lines, at closing out those situations, at finding the plan in these very, very tight late round situations to reclaim that advantage and close out these rounds. Yeah, and also the way that they were NRG were seeing the retakes is something that they did not want to see on the other side, right? It's not that we have to plant the spike. We need to make sure that this is not going to be a 5v5, a 4v4. We need to have that advantage, and we need to gather extra space before we plant the spike so we can make it comfortable, because Liquid was succeeding time and time again in those situations. I'm glad you mentioned Soulcast, by the way. I feel like he's kind of a little bit underrated, and he's so good on KO. He also makes their pistol rounds, so you know, kind of explains how good they are at so pistols he got right 3 now. out of 4 today. But Nats, on the other hand, we set him up as one of the players that does show up time and time and time again in these situations. And Mimi, we are seeing a prime Nats on the server today. I think there's like 2 Nats that you have to talk about. The first is just Nats as a raw individual, as the guy who is closing out these late rounds, who is finding these massive multi-frags to keep Liquid in games, and also the guy who just has perfect util usage on the defensive side. In particular, the way that he anchors A and can stay alive backside for so long to allow his teammates to flood in and support him is excellent. NRG is a team that actually has really good executes on this map, but they were consistently getting shut down by this guy's utility. You can see there, the double cages, I think, are what's so important, because his teammates can just run out Elephant and help him. The thing is that with Nats, we have seen this stuff before. Like, it's something that he has been doing so many times, but changing things from round to round and actually not allowing the enemy to adapt or to read onto that. And I wish that we would have had some more of his camps so we could acknowledge and feel what it feels to be Nats, and running around the sides like you own the place. Yeah, you know exactly where the kitchen and the living room are. I mean, on the other side, Finesse, 0 lockdowns used on the first half. We didn't see a single one. 2 in the second half, but almost too little too late. But we do have a third map to go into here as well, Mimi, and it's going to be split. This is going to be such a cool one, because it is a very direct stylistic clash in the way that these 2 teams play the map. NRG has adopted the America's meta of this double duelist, double controller composition that a lot of teams have been picking up, and they're really good at it. Artis and Victor are fantastic individually, and I think while you don't have the same util as those double initiator comps, Finesse still calls so well in the mid round with it. And on the other side, Team Liquid play the kind of older composition with the Cypher in the mix, but they're also incredible at that one. Yeah, exactly. And not only that, we have already seen these teams play this map. For the case of NRG, we saw them against Foot, so they have already had the taste of what EMEA is like in this map. On the other side, we also saw Liquid with their very, very conservative composition going up against EDG, having some crazy mid rounds that we were seeing from EDG on that matchup, and going up against that double duelist. They lost that map, so of course it's not the better prospect for them. Yeah, it is. And in this map, I think for Team Liquid,
I'm again looking at Nats and what value he can provide. And on the other side, for NRG, how can they shut him down? I thought on their attacking side, they weren't able to break the tripwires, break the cameras quite enough in their mid-round to build a mask where they were ending. Normally against the Killjoy setup, it's pretty much the same util every round. It's really formulaic to shut that down. Here on Split against the Cypher, you really have to take your time and be particular about denying Liquid information. Yeah, you can see it here in the Prime Gaming Agents. So like everything that you guys talked about, spot on. Kukuka, of course, NRG, they look so good with that double duelist comp against Na'Vi. It's beautiful, and on the attack, the way that Victor and Artis complement each other and just follow up on each other's actions is so beautiful to see. So I am also looking at Solkas on this one, because we know that the Sage is something that, you know, is out of fashion, let's say, for this map lately. So he needs to find the value. He needs to combo a lot with what they were doing with Yumpy and him onto A. It will force NRG to slow down, not just the Cypher, but the slow orbs, the wall from that Sage as well. And what's going to be really cool about this match is both these teams start on their stronger side. 61% win rate on attack for NRG, 51 on the defensive side for the side of Liquid. This is where they are both strong, and it's going to be cool to see these comps clash. Well, this is the third and final map, and the one that's going to decide which team is going to be going home and which will be advancing to the lower bracket semi-finals tomorrow. Let's send it back to your casters, Achilles and Paperthin. Thank you very much. Yeah, all the pressure in the world resting on the shoulders of both of these teams. TL keeping themselves in this one, now looking to close it out on Split. NRG, can they rally back? They were able to do so on Haven. They drop a cent. Let's see what happens now with this double duelist. Hey, what better map to go for map 3, right? Split. Only bangers on Split. That's all we can hope for here. Yeah. I have a feeling it's going to be that way, but this first half should be pretty telling, and I like the way that the desk is setting this up, because it is a NRG who's disgusting at their attacker side. If you look at 4 of the last 5 times they've played it, 10-2 on an attacker side versus Na'Vi, 11-1 versus Evil Geniuses, 7-5 versus Evil Geniuses, 9-3 versus Loud. And then they lost to Evil Geniuses in a rematch on this map, where they only went 4-8. But certainly if NRG can do some damage here, set the tempo, maybe they can carry that over. Really going to be keeping my eyes on Sam and the way that they're going to utilize this Astra. Those stars often really indicative of how teams want to attack on this map, and you can see 2 stars out and a full presence from Team Liquid to respond. Quick turn for the flash, and instant dash out of save, but still managing to find one as the distraction swing comes in from Redgar. 2 members left standing now on the side of NRG. Spike going to be grabbed up by Sam. Finesse also arrives, but made a bit of a splash there. Save having built up. Yet another dash, uses it, but then runs out of bullets as he swung out wide. Still though, put Sam and Finesse down to 75. Just swap out, grab another ghost, and start drifting their way over towards this A site through the sewer where Nats is ready and waiting. No. He's pushing past. Okay. But that's okay, they're not going there. They start drifting back into mid. FNS loves these double pumps. This could end up being good for them. Redgar, the lone player right now on this B site, and he's down to 44 health. You get him cleanly, you should be able to potentially isolate the other 2 players as some, 1v1s or a 2-on-1. 30 Push seconds in, left. Finesse avoiding showing his head until right then. Redgar gets him. Now turns his back, expecting the pressure coming in from Garage. Sam does manage to find it, now in a position where he just might be able to clutch this one up, but needs to be clean with it. But they didn't have the split approach before. This time, TL, they're the ones who are splitting. Be up in heaven. Nats getting ready to swing the corner from Garage. The flash going his way. He's trying to wait from it, but then Nats takes the timing, gets the kill, and Liquid will get themselves another pistol win. Yeah, I love this from Team Liquid. The way that they read this setup towards mid, read these double stars, are able to avoid significant damage. I mean, they take pretty decent amount of damage, but it isn't catastrophic from the gravity well. And then the swing out there, expecting the pressure from NRG at the beginning of the round, but then the flash to set up Nats at the end there from Yumpy. Great patience once again here from Team Liquid. Wonderful coordination. I love that angle Redgar took as well. Really difficult for NRG to do anything about it unless they expect it. And, FNS there just sticking his head out enough to give Redgar the information and the ability to react to get that first kill. Even though Sam recovers, it's still just such a difficult setup with Nats lurking so early in that round, pushing so much space so fast. Just gives Team Liquid all the ability to read the map
to rotate to where they need to go. Smoke out in the mid. Energy looking like they want to try to play off of this one as Crashies gets ready for a potential pop flash through. Does send it. Yampi is sent sprinting back, sucked away over towards stairs. Clear out of the trap wire. Meanwhile, Nats taking a hell of a lot of damage. Re-swings, stabilizes for one, but cannot get the other. Flash out. The frenzy spray goes. Yampi falls. Safe now tucked in to this Nebula to push out, but he's not ready for Crashies to be right up in front of him. Redgar now not ready for finesse. Soulcast arrives. It's a bloodbath, but one that Energy can absolutely win. Weapon not recovered, Victor. Wrapping around towards stairs, that will get him a rifle in hand. Grabbing up that Vandal. Now the question is, does he find the timing? Because Soulcast is out in the open. Working his way forward, he finds it, and Energy flip the script here in the second round, winning out. This is just absolutely messy. A lot of ยังไม่ได้กินเลย being taken here by Team Liquid. ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย The ability to trade ไม่เอา off โอเวอร์ไทม์นะแบบนี้ขอร้องล่ะ here with that gun advantage, just so much confidence, but he isn't really able to convert. Already taking a lot of damage, and then Safe not expecting that close angle coming out of the smoke. Just do it. That's right. เอาแล้วดิโดนเอโคดิ They did. เทมเลยควีด And now it's going to be mostly Sheriffs and a Ghost here for the side of ได้วินพก as they look to replicate that success. Get a thrift โอ้ in their own. ทีมนี้คือเล่นคอมตั้งรับซะด้วยคอมตั้งรับซะด้วย The Nebula for now taking a couple blind shots through. Here's at least two weapons, so knows there's going to be some hefty presence here in mid. Safe. ก็ถ้าจะชนะชาว่าลิควิดควรได้อย่างน้อย They can flash him in. 8ควรนะพลิกได้พลิกไปพลิกมาได้มีปัญหาแต่ควรได้8นะถ้าไม่ได้8ยากอยู่นะเหนื่อยนะเว้ยบุกด้วยคอมนั่นน่ะ Heal though, recover this rifle for Team Liquid. So honestly, this isn't too bad. Still keeping themselves in this. Gonna leave finesse on Alurk in sewers here as the rest of NRG moves over to the site to set up for the plant. Pushing spaces, Sam towards spawn. Right on his heels is Victor. Sam, big one coming in. Soulcast gets the better of him. เอโคมาต้องเอโคกลับหรือเปล่าเอโคมาไม่ผ่านวิกเตอร์นะต้องเอสโชว์ไปที Spotted the Seekers cleared out. ตอนแรกจริงๆแล้วคู่นี้จะจบไวแต่ว่าไม่ไวเพราะว่าแบบแรกพลิกเฉย The back alley, the ping is coming down. Seems like NRG have a very good sense of where he's going to be positioned. Overwatch ไม่มีระบบแบนนะครับไม่มี Crashies both watch the angle. Surely, there's just not enough time at this point. Just maybe looking for an exit frag. Not going to happen. Some damage is what he was looking for, but instead it's just going to be death. อาริเจ็ตโลกแต่แม่นไงความแม่นมักจะกลบอะไรหลายอย่างได้คือทุกคนรู้จักคำว่าเมตาไหมเดี๋ยวคือฉันจะพูดเรื่องนี้บ่อยหน่อยเพราะว่าหลายๆคนน่ะไม่รู้จักคำว่าเมตาคือฉันจะบอกว่าคนส่วนมากที่ฉันรู้จักกับเพื่อนๆทั้งหลายอ่ะชอบเข้าใจว่าเมตาคือคอมที่ฮิตทุกคนเมตาไม่ได้แปลว่าคอมที่ฮิตนะเมตามันย่อมาจาก most effective technique available แปลว่าเทคนิคที่ดีที่สุดในตอนนั้นแปลว่าอะไรรู้ป่ะก็ตัวที่โกงที่สุดอะเมตาไม่ใช่ฮิตที่สุดแต่มันคือโกงที่สุดสมมติมีปืนหนึ่งยิงดาเมจ40แล้วมันมีอีกปืนหนึ่งทุกอย่างเท่ากันหมดเลยแต่มันยิง60ปืนที่ยิง60จะเป็นเมตาไม่ว่าจะมีคนใช้หรือไม่ก็ตามแล้วคอมเนี้ยไอคอมไวเปอร์เนี่ยมันคือเมตาประมาณนั้นอ่ะมันคือเทคนิคที่ดีที่สุดในตอนเนี้ยเมตาไม่ใช่ฮิตในแข่งครับคำว่าเซิร์ช Google ดีกว่าเซิร์ชเลยมันเป็นคำย่อมันไม่ได้แปลว่าฮิตหรือไม่ฮิตมันแค่แปลว่าเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดที่ใช้ได้ในแพทปัจจุบันนั่นคือคำว่าเมตาครับไม่ใช่นักแข่งใช้เยอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ
แค่พอมันเก่งนักแข่งก็เลยใช้กันเยอะไปไหนนั่นโอ้คิดว่าน่าจะคิดว่าไปถึงก่อนมั้งHas to pull back, has to remove it. The time is dwindling. Yampi pushing forward. ใช่เมตาคือเทคนิคที่เก่งที่สุดแต่จะไม่ใช้ก็ได้นะไม่ใช้ก็ได้ครับฉีกก็ได้คือเมตามันไม่ได้บังคับไงก็อย่างที่บอกอ่ะมีปืนหนึ่งสมมุตินะมีปืนหนึ่งที่แม่งโคตรโกงเลยโกงสุดๆเลยแต่เราไม่ใช้ก็ได้นะก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ใครทีมไหนเขาจะคิดยังไงไม่ได้บังคับก็แค่ไม่ใช้สิ่งที่ดีที่สุดที่มีให้ตอนนั้นแค่นั้นเองไวเปอร์เหลืออะไรให้เนิร์ฟอีกเหลือครับเหลือตอนกดวอลกับสโมกต้องควักอะไรขึ้นมากดไม่ใช่ถือปืนอยู่แล้วเปิดปิดได้แค่นี้เองไวเปอร์เปิดปิดสโมกทำตอนถือปืนไม่ได้จบแล้วแค่นี้ก็คือหนักแล้วไวเปอร์มันทำให้ทัมมิ่งไวเปอร์เสียหมดเลยถ้าเป็นแบบนั้นนะตอนนี้ทัมมิ่งไวเปอร์มันดีเกินอ่ะมันเซตสโมกได้โดยที่ตัวเองไม่เสียทัมมิ่งอ่ะจะเปิดจะปิดจะอะไรก็มือก็ถือปืนอยู่ตลอดเวลาใช่เหมือนเก็กโกะที่ไม่ใช่เมตาถูกต้องเหมือนเลยเก็กโกะไม่ใช่เมตาจะเล่นก็ได้นะโยรุไม่ใช่เมตาเรน่าไม่ใช่เมตาแต่จะเล่นก็ได้ก็ไม่มีใครว่าอะไรก็ชนะได้นะไม่ใช่ชนะไม่ได้ครับมันจะตายไหมถ้าถือปืนเปิดบอลไม่ได้ก็ให้มันเร็วๆหน่อยก็ได้ให้มันเร็วๆแบบก็แค่แบบปุ๊บเร็วๆเฉยๆอ่ะแต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าโอ้โหนานๆเลยค่อยๆเอามือออกมาแล้วกดมันไม่ต้องขนาดนั้นดิไม่ต้องขนาดนั้นครับอารมณ์ประมาณเหมือนบิมสโตนโยนสติมบีคอนอ่ะแค่นั้นเองเหมือนบิมสโตนโยนสติมบีคอนแค่นั้นเองไม่ได้บอกว่าไวเปอร์โกงนะไวเปอร์ไม่ได้โกงมันแค่ยูนิคครับแค่นั้นเองตัวที่ยูนิคอ่ะมันจะถูกจับมาใช้เป็นพิเศษอย่างเช่นเจ็ตฉันก็คิดว่าควรจะปรับอะไรบางอย่างทำให้ดูลิสคนอื่นอ่ะมันได้เล่นบ้างตอนนี้มันคือเจ็ตมันแทบจะครองโลกแล้วอ่ะโลกดูลิสของวาโลเจ็ตมันจะครองแล้วอ่ะนานๆจะมีตัวอื่นหลุดมามันเลยแบบต้องมีการปรับอะไรบางอย่างอะบัฟตัวอื่นก็ได้นะบัฟตัวอื่นก็ได้ครับบัฟบิมสโตนให้แบบตอนเซตสโมกอะกดปุ๊บแล้วออกทันทีแบบปืนกลับมาทันทีก็ได้คือเข้าใจปะไม่จำเป็นต้องเนื้อไวเปอร์นะแต่ว่าบัฟตัวอื่นบัฟสโมกตัวอื่นก็ได้บัฟโฆษณาก็ได้อะgain some space and secure a plant, set up for a post plant. Still the res though now for Soulcast as he's been having a 2-3 time out เลยเหรอ NRG Bladestorm for save, Seekers for Yampi. เครียดไม่ต้องเครียดบุกได้5วินก็ตึงแล้ว NRG คอมบุกทีมลิควิดคอมรับแต่จริงๆแล้วคอม NRG เป็นเมตามันก็รับไม่ได้กากขนาดนั้นปะมันก็รับได้อยู่ปะคอมไวเปอร์มันตั้งรับพอได้นะเอาจริงไม่ได้แย่นะเนิร์ฟวิดโอไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องเลยนี่ไม่รู้เรื่องเลยโนความเห็นเพราะว่าไม่รู้ไม่ได้ตามในการแข่งกดยอมแพ้ไม่ได้ครับไม่ได้วาโลไม่น่าจะมีนะยอมแพ้เอาจริงที่ต้องบัฟนะพวกแบบฟีนิกซ์โยรุนีออนบัฟตัวอื่นอะบัฟตัวอื่นให้มันแบบว่ามันก็พูดยากว่ะฉันไม่ใช่เดเวลลอปอะมันต้องดูเรื่องสแตทของการพิกเลทแล้วก็วินเรทในเกมด้วยคือเมตามันไม่เปลี่ยนหรอกเมตาก็คือเมตาถ้าเป็นไม่ได้ฉันอยากให้บัฟทุกตัวนะ
มากกว่าเนิร์ฟตัวเก่งบัฟเหอะ Now they're going to drift in more towards these stars that they have at mid. Spike still in Ramen. แต่โอเวอร์เนิร์ฟมันได้ผลนะเล่นแชมเบอร์กันเยอะใช่ไหมงั้นโอเวอร์เนิร์ฟเลยตุ้มเดียวจบเลยไม่มีใครเล่นอีกเลยอ๋อถ้าถามว่าตัวนั้นตัวนี้อยากให้เปลี่ยนอะไรไม่ออกความเห็นแล้วกันปล่อยให้เดฟคิดดีกว่าไม่งั้นต้องคิดเยอะมันต้องคิดหลายอย่างเนี่ยการยึดแบบเนี้ยคือคอมไวเปอร์มันได้พื้นที่เล่นเยอะมากเลยในด่านเนี้ยแล้วคือพอทีมลิควิดเขาเล่นน่ะเขาปล่อยดูดิอยากเล่นใช่ไหมอยากเอาทาวเวอร์ใช่ไหมเอาเลยอยากเอาไซส์ A ใช่ไหมเอาเลยดูดิแผนทีมลิควิดอยากได้อะไรเอาไปเลยอยากได้อะไรเอาไปเลยแต่อย่าดันมาแผนทีมลิควิดรอรีเทคเนี่ยแล้วก็ยึดข้างบนคืนอันนี้แม่นนะอุ้ยแล้วควันแบบนี้แต่วิกเตอร์เอาไป2เลเทคไม่ไล่ This man is fired up on the raise, and he helps NRG tie the score at 3-3. Yeah, I really like the way that Team Liquid is starting this round off, being really patient, making sure they can get that res off safely. They don't take any damage from the showstopper. The cosmic divide and the showstopper gives them the ability to get into that plant. But then Team Liquid has a full 5-man for the retake. However, it's so well handled with the crossfires from NRG and Artist hitting a big op shot. ไม่รู้แฮะคนใช้เยอะมั้งบอกแล้วว่าพวกเนิร์ฟบัฟทั้งหลายอ่ะปล่อยให้ทีมงานคิดแล้วกันหน้าที่เขาอ่ะเราคิดเราเหนื่อยนะเว้ยเหนื่อยแทนนะวันนี้วิกเตอร์ลั่นเหรอฉันว่าวิกเตอร์ก็มาหลายแมตช์แล้วนะรายการเนี้ยอาจจะไม่ถึงขั้นลั่นแต่ว่าก็มาเรื่อยๆนะตั้งแต่เปลี่ยนเป็นเซนติเนลป่ะวิกเตอร์เล่นเซนติเนลป่ะเอาอาร์ดิสมาเล่นดูลิสแทนวิกเตอร์ก็โอเคเลยนะทามมิ่งไม่ค่อยเสียWe don't want to reveal this presence of this operator just yet. Backs off, cleared by Yampi. Yop now getting ready for the swing. Oh! Switch the shot. He has the advantage. Is holding the line and it's safe with the short. He takes down Finesse. เฉยเลย Victor jumping in over the top as the trap wire is cleared. 30 seconds left. Just tucked away. Red guard TPing up top. Self safe. 5 members strong though. As they will go ahead use the neural theft. Identify all แผนรีเทคแบบรีเทคจ๋า of NRG. Second ping goes across. Crashy's now trying to reposition, get himself into an unsuspected spot. Just up against the wall here, alongside that Nebula, and he's waiting this out ได้ฟรี patiently. ดิอย่างงี้ Oh dear. He sees 2. เฮ้ย เฮ้ย Shot safe swings the corner. Finds another one. Blightstorm going to be pulled out, but he gets taken down in midair. The hold to half, the punch with the shorty, and Sub will get 3 of his own to regain the lead. Unbelievable the spam from NRG. พลาดเฉย 2 huge kills. โอ้โห Even with that neural theft. Yampi's going over Timing there โคตร to ดี clear out Som. It just never happens. เสียดายจัดยังแก้ตัวได้นิดนึง Ramen towards B main to clear out Som, and ยังดี Som ที่แก้ตัวได้นิดนึง And then even after that early kind of fumble from Artist at the beginning against Safe, should have the opportunity. ไม่แต่ยิงหลังมันยากอยู่แล้วนะใช่ยิงหลังมันยากครับ Not able to get it safe. มันเดายากอ่ะ And yet still NRG recovers. This is what makes them so scary. The reactions that they have, the way that they position themselves is so good. An incredible run back in the round, and yeah, Liquid immediately wanting to pump the brakes. Again, neither of these ทำเอาอีกแล้วขอบคุณครับขอบคุณทีม Liquid ครับขอบคุณทีม Liquid สำหรับโฆษณา to be able to break away from them. They have been neck and neck, you know, at the beginning of these maps. And Liquid, they want to bring this to a 4-4 half.
fantastic turnaround from Victor Song. Crashies just พูดเลยข้อหลังที่เราว่าเนี่ย showing that discipline, knowing that he could get more. Yeah, it was a little bit whiffy, but still was enough to catch him off guard to really scramble Liquid on that retake. Exactly. It's just so fun to watch these two teams. I mean, so many good ideas and so many little micro plays like the coaches were talking about in their kind of between map interviews that really kind of make or break some of these rounds. And it looked like it might have been NRG who was going to be on the wrong side of one of those that time with the safe double. But instead, it's them swinging the round. Now safe out early with this op. Sam's going to throw up a smoke there, but quickly dissipates it. Sam's still in that corner. He's been there a couple times now. 10 วิ2 อันติด 20 วิสั้นมากเทียบกับทวิตสั้นมากเลยเจอทวิตเข้าไป180 วิช็อกกดปิดอ่ะกดปิดเลยอ่ะ Still inching up though. Som setting the trap, patiently waiting and hoping that Safe is going to take the bait. They're kind of reading something that worked for Team Liquid previously when they got aggressive out of B main like that. So they're anticipating it. Walk through from Crashies. Just gets an audio cue out onto the site. Still a good deal of ambiguity as far as where somebody could be positioned. ตีช้ามากเลยนะซึ่งมันต้องตีช้ามันเป็นคอมไวเปอร์ไงเล่นไทมิ่งปิดเปิดสโมกอะไรอย่างเงี้ยปึ๊บโดนเทปตัดเอสตรามาเลิกดีโอ้ยวิกเตอร์โหเขามาจริงว่ะเฮ้ยจริงนะวิกเตอร์เขามาจริงๆนะทำเป็นเล่นนะเฮ้ยYampi now gone with an operator in hand. You have to just run away. Team Liquid ลั่นนะเนี่ย concede the round ลั่นเป็นพิเศษนะเนี่ย to get a 2-round stretch lead. And NRG here able to avoid ต้องเรียกว่าช่วงนี้จำไม่ได้แล้วว่าเข้าโอเวอร์ล่าสุดเมื่อไหร่ Mimi was talking about this on the desk that จำวันสุดท้ายที่เข้าไม่ได้แล้วน่าจะหลายเดือนแล้วครับแต่เดี๋ยวอาจจะมีแวะไปเล่นหน่อยตัวใหม่ยังไม่ได้แตะเลย just bypassing all of those wires. There was one to the cubby on the left. There was one on the right from the front of the site over towards that back wall. And instead, Victor just pushes right in towards screens and it pays off. That's huge for NRG. And even though they lose Sam on the backside in the middle of all of this, they're taking complete control of the back of the site. Okay, Safe is going to get parting gift. Yeah, parting gift there, yeah. One additional kill found for himself. คือฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทีเด็ดแผนเนี้ยมันคืออะไรนี่พยายามดูอยู่นะเข้าไม่ถึงว่ะกำลังคิดอยู่ว่าการเคาน์เตอร์เมตาด้วยคอมนั้นอ่ะมันเคาน์เตอร์ยังไงวะคือการที่ทีมลิควิดเลือกคอมนี้มาแล้วตั้งรับก่อนมันคือการแบบเหมือนเคาน์เตอร์เมตาสุดท้ายแล้วเขาก็บุกได้อยู่ดีอ่ะไม่เข้าใจแล้วก็ทำอย่างนี้มาหลายคู่แล้วด้วยThat's the counter of the Viper's pit. มันเคาน์เตอร์จริงๆเหรอผิดหวังกับโหมด PVE ไหมผิดหวังดิเพราะว่าฉันไปเล่น PVE ตัวเทสมาตอนปี 2019 ที่เขาประกาศทำ Over 2 ตัวเทสโคตรน่าเล่นพอประกาศจริงปุ๊บคือแบบลบเหอะลบเกมเหอะตัวหลักอะที่เอาเจ้ามาต้องรอเขาแก้แล้วกันหวังว่าเขาจะทำคือมันแย่กว่าตอนปี 2019 เยอะเลยอะผ่านมา4 ปีแล้วเนี่ยดูดิทุกคนบอกทีดิคือมันเคาน์เตอร์เมตายังไงนะถ้าไม่กันได้8วินก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็ไม่มีภาพแล้วป่ะอันนี้คือต้องบายทีมลิควิดแล้วป่ะเนี่ยแล้วคือเขามั่นใจมากด้วยนะคือต้องพูดอย่างนี้นะทีมลิควิดค่อนข้างจะมั่นใจในสปิดเลยนะปล่อยหลุดอย่างเดียวเลยอ่ะเขามั่นใจจริงๆเหรอเขามั่นใจในด่านสปิดกับคอมนี่ของเขามากๆเลยนะเนี่ยปล่อยด่านสปิดหลุดให้เป็นด่านตัดสิน
แล้วก็เล่นคอมนี้แล้วก็ปล่อยอีกแล้วก็เล่นคอมนี้เขามั่นใจมากเลยเนี่ยแต่ผลที่ออกมาคือเบรกคอมเมตาไม่อยู่เลยนะเล่นกับใครก็เบรกไม่อยู่แต่ก็ยังมีความเชื่อมั่นนะเขายังเชื่อมั่นในคอมนี้อยู่นะเล่นได้ครับแต่เล่นยากฉีกไงฉีกเมตาไงมันเศร้าเพราะเขาฉีกเมตาเนี่ยแหละlooking for that op setup but Nebula comes through yeah Artis rushing forward just following the Trailblazer eventually we'll be able to get that one takes quite a bit of damage to the wall but it's okay Crashies can patch up those boo-boos มันเบรกได้แต่มันแบบมันเล่นยากอ่ะดูดิเล่นโคตรยากเลยเล่นยากมากพื้นที่อ่ะลองสังเกตนะพื้นที่คือโดนยึดพังหมดอ่ะโดนยิงแถบไซเฟอร์ก็จบแล้วอ่ะแล้วดูดิดู NRG เล่นดิช้าเคลียร์แถบช้าพื้นที่มันได้หมดเลยแทบจะทั้งแมปอ่ะสายนี้เซอร์ไพรส์อาจจะได้อยู่เซอร์ไพรส์โดนแฟดเซฟทุกโต๊ะเลยอ่ะเมื่อกี้มันโดนยึดหมดทั้งแมปมันเล่นไม่ได้คอมนี้มันยึดโดนยึดหมดเลย not going deep enough to hit him. Boombot clears out onto the side. TP across, and now they're going to double back. They're starting to work their way back through over towards B. And as you were putting out, yeah, Nats trying to get the catch in mid. โดนยึดหมดเลย Cannot win out the fight. He ends up falling, as does Yampi. No way to interrupt the plan. No way. คือมันไม่ใช่เรื่องคมไม่คมอะไรไม่อะไรแล้วนะมันโดนยึดหมดเลยมันไม่มีที่ให้เล่นแล้วเนี่ยโดนเขาไวเปอร์ปิด A ปุ๊บค่อยๆเคลียร์ทีละมุมใช่ป่ะเช็ค A ปุ๊บเคลียร์แถบปุ๊บกลับมายึดกลางเช็คเคลียร์ปุ๊บแล้วรวมตีแตกเอาไม่อยู่เลยตอนบุกต้องดูอีกเหรอคอมนี้ถ้าตามหลักแล้วนะคอมนี้บุกยากมากเลยแต่ว่าต้องคิดอีกแง่หนึ่งคือคอมที่ NRG เล่นมันก็ไม่ได้กันได้ดีขนาดนั้นก็อาจจะบุกได้ So NRG just continuing to have phenomenal rounds. Viper's pit still for finesse. He never used his lockdown in the first half of a set. No. So you know, ultimates are just kind of this is a suggestion. Yeah, exactly. There if you feel like you need it. You don't have to hit the ultimate button. ก็รอดู They can get a nice little foothold on one of these sites. You can be damn sure that we're going to be. ไม่ if not in this round. รอสักครู่ Make it really unassailable. ถ้ามีงานด่วนติดกันนะช่วงนี้ช่วงนี้งานด่วนติดกันจริงแบบทำไม่ทันอ่ะโอเคเพราะว่ามีสตรีมวันละ6 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมงเนี่ยแหละดีเมื่อวานจบไวขอดูอีกทีได้ไหมขอดูอีกทีอยากรู้ว่ากันยังไงถึงอยู่ชาร์จกลางโอเคจบไม่เป็นไรคือแค่อยากรู้เฉยว่ากันได้ไงชาร์จกลางเราได้แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยโซแคทบอกไม่ไหวแล้วงั้นชาร์จกลางแล้วกันแล้วก็จบไปคือตัวแผนอะตัวคอมอะมันคือคอมตั้งรับจ๋าเลยแล้วคือกันไม่ได้พอโดนยึดพื้นที่พังหมดเลยแถบเธอไม่ได้ใช้เลยชาร์จมาแตกอีกอ้าวแต่มีชุบนะมีชุบโซแคทมีชุบนะไม่ให้ชุบใช่ไหมเนี่ยกันเอไม่อยู่กันไม่อยู่เลยความตั้งรับเมื่อกี้เอาไซเฟอร์มายืนอยู่ใน A ปุ๊บเปิดสโมก2 อันเนื้อไงต่อคำถามคือกดสโมกแล้วก็ต้องหนีอยู่ดี
Soulcast there for just a brief little moment. Now Safe going to be spotted in finesse. Cleans up. ฉันบอกว่าถ้าจะชนะต้องกันได้8แต่โดนบุกไป8So all things being considered, ไม่รู้ว่ะอย่างนี้ this is both teams better side of their map. Certainly จะต้องบอกลาทีมแชมป์ของ EMEA แล้วเหรอ A big part of it is Victor. Finesse finally able to get that Viper's pit down. เจอไว้ซะด้วยประเด็นเลยเจอไว้ซะด้วย Not having the best map, but he came up with a big opener, and then just reading. ด่านกันใช่ไหมแล้วแต่คอมครับแล้วแต่คอม He's doing a great job on the ด่าน for NRG. That's the first ด่าน time โฆษณาก่อน in the lead here at the half. We're going to throw back over to Yinzer and the rest of the desk to break down the action here. Thank you very much, Seth and Paperthin. What a start it is for NRG as well, Bayer. They just look so clean, and you can see why they choose this comp for this. หิวแล้วอะ Yeah, exactly. You can see it time after time. I think the artist was having a rough start, but it doesn't matter. The evolution of the plan throughout the half was great. We could see it also in the late round, which I think was the most important. In so many bits, they were delaying. Sorry, they were postponing. EDG theเหรอ just because they needed to secure, they needed to break the utility. I love this round that we're แล้วฉันจะรู้ได้ไง number 6. Right after that time, ไม่รู้แต่มีสิทธิ์แล้วกัน we see artists going on the operator, and actually an energy that is really capitalizing on the ultimates that they're using to create that pressure onto sites. Against this energy composition, there's always going to be that temptation when they're playing these really กดสคิปไปเถอะถ้าใครเจอโฆษณานะแล้วถ้ามันกดสคิปได้นะกดไปเถอะไม่ต้องทนดูหรอกเอาจริงๆนะจะดูทำไมอะมันมีฟังก์ชันให้กดก็กดไปเถอะบางแอปไม่มีบางแอปไม่มีด้วยซ้ำกดสคิปอะเป๊ปว่าเลย EDG เจอมาใคร something ไม่มาใช่ไหม EDG and everything gets overruled and overrun by NRG. And despite this being the defensive side in double duels, this is where NRG are strong. They're really good at re-clearing in the mid-round and playing fast. อาจจะโดน EDG อาจจะโดนพลังเจิมก็ได้นะแต่ว่ามันก็ต้องเจิมไปตามผลงานอะก็ EDG ถ้าเป็น PRX ชุดที่แบบว่าไม่เต็มสูบก็คงต้อง EDG อยากดูชุดเต็มสูบมากกว่านะจริงๆแล้วอยากดูแบบว่า aggressive พลังมาเจอกันแล้วก็ยิงซึ่งหน้าว่าแบบEDG จะไหวไหมอยากรู้เพราะว่าเปเปอร์เล็กตอนนี้มันเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นไงอันดับต้นๆของโลกอ่ะเจิมตามผลเจิมตามประวัติholding this back up to heaven. Trailblazer out here. All the information needed for NRG to make their rotations. สตรีมในทวิตกดข้ามไม่ได้ Towards the B site now. ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงล่ะ Towards spawn already. Default plan that's going to force Yampi back. แต่ว่าแอดในทวิตได้เงินเยอะกว่านะอันนี้คือรู้กดรันแอดในทวิตได้เงินเยอะกว่ารันแอดใน YouTube นะเพราะ YouTube คนกดข้ามได้โฆษณาก็สั้นทวิตคือบังคับคนดูนาทีครึ่งครับกดอะไรไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะออกเข้าใหม่รีเฟซก็ไม่ได้เข้ามาก็เจอไม่มีภาพเลยเสียปืนพกด้วยเสียปืนพกด้วยดิไม่ทำครับคลิปเอาจอคอมติดหน้าตัวเองไม่ทำถ้าว่าบอกลาว่ะกลับบ้านว่ะทีมลิควิดอันนี้คือจากที่เห็นคอมนะแล้วกันไม่ได้นะกลับบ้านแล้วคอมนี้มันต้องกันได้จะบุกยังไงวะแต่ในทางกลับกันอย่างที่บอกว่าในทางกลับกันคอมที่ NRG เล่นมันเก่งเรื่องบุกมันอาจจะตั้งรับได้ไม่ดีก็ได้อาจจะนะเพราะว่าตอนนี้มีอยู่ทีมเดียวในโลกมั้งที่ยังฝืนเล่นคอมนี้อยู่อะทีมลิควิดเศษไซเฟอร์เนี่ยไม่มีใครเขาเล่นแล้วอะมีทีมเดียวแล้วในการแข่งระดับโลกอะไม่มีใครเล่นแล้วมีทีมเดียวก็เลยไม่รู้ว่าเวลามันแมทชิ่งกันแล้วมาเจอกันอะมันสู้ได้ไหมแต่จากการวิเคราะห์แบบมั่วๆนะจากการวิเคราะห์แบบมั่วๆก็ฉันคิดว่ามันเอาไม่อยู่แล้วมันตีไม่ได้แล้วครับตีไงวะ
Most sages out there, if you could resurrect yourself, they would do that. Cypher Sage How dare you? How dare you besmirch the Sage ไม่ players? รู้เว้ย Save getting ready. Peek out. Elbow shows for just a moment. คอม Warning shots ไว to send เปอ them. ร์ Drive them back over towards the แอส site. ตาเรสสกาย You โอ้ can โห tell there's just มันก็การเหนียวอยู่นะ right now. Liquid trying to figure out what is the best way to try to approach this ส่ง one. สกิลมาส่งสกิลกลับอะเทรดกันไปเทรดกันมา That's Will สกิล find ทีม Song. ลิควิดมันจะเทรดชนะได้ยังไงวะ That's all on safe, but he gets taken down to the end. NRG, they reach double digits. 10-4 and Team Liquid. They want to stay in this. They need to start clawing their Cypher way เด่น back ตรงไหน here ส right โมกไง now. ไซเฟอร์เป็น No doubt about it. เซนติเนลตัวเดียวที่มีสโมก How good NRG เด่นไหม is ล่ะ on their attacker side of split, and you saw it. They're not bad at all on their ไซ defender เฟอ side. ร์ A คื lot อ of times they คือ just เซน straight ติ up เนล don't ส get โม to ก play too many เซนติเนล rounds ค on อน their โทรลเลอร์ defender ตัว side เดียวในเกม because they blow teams out of the water. But เล่นเชิงได้ ตอนบุกเล่นเลิกก็ง่าย เพราะว่ามันเป็นแบบกึ่งอินิชิเอเตอร์กึ่งคอนโทรลเลอร์คือมันเป็นกึ่งทุกอย่างเลยไซเฟอร์นี่คือจุดเด่นของมัน pretty high score right เลิกได้ Just looking to go really เนี่ย aggro here. สโมกแล้วก็แบบปิดตำแหน่งเซอร์ไพรส์ Safe pushes into the cyber cage. Will find crash. หาข้าวก็ได้ Making things nice and even. An attempt there at the grab nade combo. มันเป็นหลายอย่าง That's อะ gonna be ประ forced มาณ to นั้น dash as he once again gets darted, chipped away at. เฮ้ยแต่เอาจริงนะ ถ้าด่านไหนอะที่มันเป็นด่านที่แบบว่า Viper เก่งอะ สังเกตปะ Yeah, but you'll take มัน that สวนไม่ได้เลย as NRG. You're able to keep your rifle. คือยังไงก็ต้องมี able to คือก็ต้องเล่น survive อะ through all of that, ต้องเข้าร่วมอะ take safe out of there. ยังไม่มี That entry จะบอกว่ายังไม่มีตัวไหนแก้ไวเปอร์ that มี much ครับ more difficult มีตัวหนึ่ง to make their way KO towards mid. Soulcast, who's having a phenomenal map for Team Liquid, can lead the way. The reinforcements are here from KO NRG. ไงแก้ไวเปอร์ Right behind Finesse. แต่มันว่า KO มันไม่ใช่เมตาคนเขาไม่เล่นกันอะคนเขาเล่นสกายกันนะ Ready to exit to one side of the map. It seems like it's going to be the call. Soulcast perhaps just going to be hovering here, trying to sell that this is going to be the ถ้า approach. คนเล่น KO กันเยอะๆอะ Rotation ไวเปอร์ begins. อาจจะโดนดรอปก็ได้นะ Starting to make his way over, but no. Waits it out. Drifts back towards A. Can he find impact? Smoke now coming down. It's too late to try to push จุดเด่น out. KO ใบไง Also just gets ป๊อปแฟดได้ใบได้ shoulder down to 41 เป็นค health. ล้ายๆสกายนะแนวนั้นแต่ว่ามีใบ Spike planted, 12 seconds to spare. แล้วก็มีไลน์อัพ In control. มีโมลี่อ่ะดีเฟนต์ก็ดีเป็นตัวกลางๆครับ KO เป็นตัวกลางๆหาข่าวได้แต่ไม่ดี Drop down หาได้แต่ไม่ค่อยดี Gets a punish on the เป็น one. ตัวเปิดก็พอได้ Neutral แต่ here ก็ไม่ค่อยดี for NRG. มันกึ่งอ่ะมันกลางๆอ่ะประมาณนั้นอ่ะ For an angle. That's about it. Victor gonna blast back over the trap wire. But Ready Guard hears this. Yep. They are perfectly aware, but Soulcast still losing. เขาลั่นจริง Fight is Victor. Victor เขาลั่น Continues จริ to งว่ะ deliver, but that trap wire comes in clutch. It locks him in place. Nat swings, finds that kill. Leaving just Yampi now. Needs to try to find the elimination. Gets onto it. It's not ไม่ held มี that ภา half, พ so Artist cannot do anything here. It's a round victory for the side of Team โดน Liquid. ตัด But ไป it is not nearly 5 as กระบอก clean as they would love it to be. No one surviving, no weapons carried over. Yes, they do get Artist in the end with a spike ยาก explosion. มาก A decent amount of cash stacked up here for ยากจริ NRG, ง so ว่ะ Liquid still going to be fighting back. คือ with that เจิม offer. ทีมลิควิดไว้นะ The impact แต่แบบ that Victor is จาก still ใจ having เลย here, but it's that ต่อให้เจิมไปแล้วฉันก็ยังพูดเหมือนเดิมว่ามันยาก defense แบบ that มัน Nats ยาก is able มาก to เลยอะ provide. Gives them just enough information there to clear him out before that showstopper can maybe stop this Oh. map and this match. 3 Bulldogs. เสียปืน 5 กระบอก แต่ว่า NRG เสียอันติเรส How that all went. ก็จะ No พอจะเทรด opportunity to ได้อ build ยู่ up แต่ a มั้ง bank. Judge for Artis in male. Trying to see if he can recreate some Soulcast's success from male there. Flash is going to confirm though. ตียังไงวะ Responses, โอ้ย smoke ง่วง from จังเลย Zom. เนี่ย พอบ่ายจะเริ่มง่วงแล้วทุกคน เป็นทุกวันเลยอะ One player. ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาตื่นที่ถูกต้อง อ้าว Ness. อะไรวะน่ะ Ness just coming away with it. Spike was dropped, now picked up. 1 คิวที่ได้มา Gone. มันช่างมีความหมายเหลือเกินว่ะ To try to work with. Boombot gets cleared. These smokes start to dissipate. Over out. Victor pulls back. หมุนตอน Artist ดีฟิว is มีผลไหม quietly, มีนิดหน่อยครับ patiently waiting, and now he strikes. ทำไงอะ Two kills picked up. Swap over on the weapon. Nats is hovering around as the poison orb will get dropped. Artist with a quick little dash keeps himself safe. Doesn't take any damage. สายล่างครับอันนี้จบแล้วกลับบ้านแล้ว
I mean, it seems Team like Liquid the calls to be made that this is unretrievable. เจิมเลยอ่ะเจิมแรงเลยอ่ะ But they're pressing. อันนี้คือเจิมแรงเลยอ่ะ Victor's wants a challenge and it's not going to work out. Nats just barely. ฉันให้เครดิตทีมลิควิดมากเกินไปจริงๆว่ะ Left for him. But still, this is great stuff here from ให้เครดิตมากเกินไปจริง Does a double take there. ๆคือ He checked that corner เขาใช้แผนนี้ไปแล้วทีนึงมันเฟลเขาใช้อีก kind of reacting to Artist just sitting there in mail with a shotgun. And that gives him two. Artist then คือใช้ไปแล้วเฟลอ่ะ so แล้วแพ้คอมไวเปอร์อ่ะ pulls back. แล้วก็เบิ้ลอ่ะ ขออีกที Duel with Nats and then immediately dashes out. Realizes he isn't going to get the better of it maybe. And just plays defense, waits for the help from his teammates. Yeah. So I want to give Artist a lot of credit in that round. I mean, not just because he has a judge in mail. Anybody, you know, that's not the most difficult ด่าน thing นี้ in the world ด่าน to นี้ pull น่า off, จะแพ้ but the EDG ถ้า reaction จำไม่ผิด after นะ that- ใช่ปะ Yeah, not over ใช่ here. ปะวะ Yes, exactly. Just keeping cool, calm, and collected, and very well aware that, you know, yes, they had enough money to buy into that round to still have อื some ม great ใช่ firepower, แพ้ but EDG ด่านนี้ครับ I think beyond that would have been pretty แต่ว่า punishing to ทีม them. ลิควิด So ไม่ได้แพ้ let's EDG hold นะ on แต่ด่าน as much นี้ as they แพ้ possibly can, and yeah, I mean, you can see just ทีมลิควิดแพ้ EDG ก็เลยตกมาสายล่างครับ แต่ว่าไม่ใช่ด่านนี้ไม่ใช่ด่านนี้ เกือบได้เล่นด่านนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าด่านนี้เขาเลือกเป็นด่านที่ hold on to here for the side of 3 คือทีม Liquid. ลิควิดเหมือนมั่นใจมากเลยว่ะ Everything else very much จริง weakened เขา up. มั่นใจด่านนี้มากเลยว่ะ Flash connecting, Artist lingering forward, catches Redgar, is finesse. Oh, this could be absolutely disgusting. Up over the top of the box, finds one, drops down, safe, still within the smoke, swings out of the back of the Seeker, but it doesn't matter. Finesse just fast enough to take him out. Also takes the aggressive fight versus Soulcast. Yep, เอาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย it's a headshot. อันดับ 1 เว้ยอันดับ 1 MEA เว้ย Swings around into main 8 to วิน clean it up, and 7 วิน NRG รวดไป are now at match point. ในใจ Looking to ให้ send ฟานาติก the เต็ง number 1 ครับ one EMEA seed home. ฟานาติก And เต็ง it's 1 Finesse again with a phenomenal multi-kill here. The way he changes position, gets up on top of that box. Nats, as GG smart as he แล้วไหม is, has no idea. The Seekers come out and Finesse ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ gets กลัว the ว่า swing ผลมัน out จะ of พลิ the กกันนะ smoke. ใช้คิดว่า GG ตั้งแต่กัน So ไม่ได้ 8 nicely วินแล้ว to it there. Gets the final คือมันพลิกได้ไง unbelievable stuff ไม่อยาก here. ไม่อยากเจิมแรง แต่ว่าส่วนตัวนะคิดว่ากันไม่ได้ 8 วินก็ที่พูดแต่ต้นสตรีมอ่ะ For NRG. ถ้าไม่ได้ 8 วินน่ะ He's climbing มันก็จบแล้วเปล่า up the standings with every single คอม round ตั้งรับอ่ะ and คอมตั้งรับกันได้ 4 วิน เอาเถอะ another pin เล่นยังไงวะ or an early kill, and that's one of these sites completely ดูโฆษณาดีกว่าเนอะ locked off. And as Liquid in desperation call this time out to see what they can get done, but it would have to be a มันไม่ใช่แค่เศษอะดิ consecutive round เศษ run ไซเฟอร์ back อะดิ to deny this away from NRG, and even then, it's only into overtime. What a miracle it would be, and I would love to see it. โนหนึ่งทุกโซนจะไปแล้ว Right now, it feels like the odds, the deck, ยัง they're stacked. เดี๋ยวเราต้องมา against ดู Liquid. ตอนคู่ตอนบ่ายอีกทีหนึ่ง About this, แต่ Achilles. เป็นไปได้นะ About to lose เป็นไปได้ที่ another โนหนึ่ง number ทุก one โซนจะไปหมดเลย First DNA, number ใคร one ที่ seed ได้ went แช down. มป์รายการ Now ลีก the มา NBA, number one seed. มาสเตอร์จะไม่เข้ารอบ Potentially 4 ทีม about เลย to fall, and that would just leave PRX เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ as the last number one seed standing from our 3 main regions. Of course, EDG. IGL หรือคอนโทรลเลอร์ส่วนใหญ่คิวไม่เยอะเพราะว่าสมาธิไง I can't wait, but มันต้องโฟกัสกับ neither ที here ม nor อะ there. Last round crashes. ไม่ได้โฟกัสกับ As the ยิง Seekers, and that's sitting on his ultimate. Neural theft. Artist with the blades. But Artist has been really good. โอกาสไปหมด It's a fast one. ต้องพูดว่าเยอะกว่า 50% แล้วกัน โอกาสที่โนหนึ่งของทุกภูมิภาคจะไปหมดอะมากกว่า 50% ครับ Cuts back, but Victor shuts down safe. That judge finding nothing. ตีไม่ได้ Cut down to size. น้ำแข็งเสร็จแล้วไงอ่ะ เนี่ย แล้วไงอ่ะ Yapi has been spotted. Finesse blinded. Tucks into the corner. Draws on the shorty. It's not going to be good enough, but it does not matter. The rest of energy. ฉีกเมตาไหมล่ะ เอาดิ เมตาด่านสปิดนะไวเปอร์แอสตรานี่มาจัดโคตรเมตาได้ทั้งบุกทั้งกัน ทีมลิควิดบอกว่าไม่เอาจะเล่น2เซนติเนลไม่เป็นไรกลับบ้านนะไม่น่าพลาดแบบแรกใช่คิดเหมือนกันคือแมปแรกอ่ะปิดไม่ลงขาดวินเดียวปิดได้ปิดไม่ลง แล้วก็แมป3มาเล่นฉีกเมตาแล้วก็ฉีกแล้วแต่ทำไม่ได้น่าเสียดายก็ทำดีแล้วครับทีมอันดับ1จาก EMEA ทีมแชมป์จาก EMEA ทำผลงานได้ดีมาหลังๆนะทำผลงานได้ดีมาตลอดเลยนะฉันไม่คิดว่า NRG จะเข้านะเนี่ย
ตอนแรกที่ดูรายชื่อทีมอะคิดว่า NRG น่าจะไม่ผ่านครับไม่ผ่านทีม Liquid ยากมากสรุปคือพลิกคู่นี้พลิกครับแต่แบบจริงว่ะด่านสปิดเขาฝืนอะไม่เอาคอมที่แบบคนอื่นเขาเล่นกันเลือกที่จะฉีกแล้วก็ทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรเจอกันอีกทีตอน PRX เริ่มแล้วกันครับน่าจะพักประมาณฉันคิดว่าน่าจะพักประมาณ40นาทีอันนี้น่าจะพักนานหน่อยครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่เลยแล้วกันแล้วเจอกันคู่ต่อไป PRX vs EDG ครับ
said you want a bad one. Well, baby, I'm as bad as they come. Said you want a hot one. Yeah, you with the hottest under the sun. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargain for. Fun to flirt, but promise to deliver. Much is required. Cause look at what I'm giving you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You said you want a real one. Well, it don't get no realer than the realest one. Baby, can you handle it? If you really want it, better come get you some. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargained for. One dessert, but you ain't finished dinner. Much is required. Cause look at what I'm giving you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real. No, you'll never miss a
8. So has the goal changed into winning the whole event yet? 康康，我知道你们最开始的目标在这次东京大师赛可能说只是一个首胜，然后是前8名，然后现在这个目标有没有转换到要赢下所有？我们一直都想赢下所有这种感觉，对，就是每一步都是在做我们，就反正我们永远都想把自己做到最好吧，所以说赢下每一个对手是我们现在所想的东西。We've been always wanted to win everything at this Masters, and everything we're doing right now is basically do on our strength and see if we can go further. Thank you, Kang Kang. Good luck with the upcoming matches. Bye bye. I mean, Kang, every single time he says, oh, can we go further? They do. They keep going further. But the thing is, Kakuka, can they run the gauntlet and take down another #1 seed from a region? They did it to Loud, but to PRX? When we study this event in the Valorant history books, I think that one of the paragraphs is going to be, by the way, EDG beat Loud. And if we go further, probably they go and beat PRX as well. And not only that, we will go from winning a match to making it out of playoffs, to securing top 8, to securing that top 4, I think is the biggest improvement that we've seen in Valorant. It's such a historic run for this region, for this game, to see them really continue to step up. I mean, now you're starting to think, is this going to be one of those dream runs like Zeta last year? You know, PRX's run to the finals at Copenhagen, all these things that went really well for some teams that had kind of been at the middle of the pack, you know, that we could see explosive stuff from them at times, but really now it seems to be the best version of them that we have. And, you know, if they can get through PRX here, if they can get through yet another #1 seed, wipe out all the #1 seeds here between them and now NRG, it's going to be exciting because that means that they're going to be top 3 minimum, and anybody is going to be looking at them thinking, okay, well, now we have to seriously consider this team a threat for every event. Yeah, exactly. And we were hearing from some of the teams, yeah, EDG is the team that we've been pracking the most because we didn't assume that they would make it that far. I feel like the conversation has shifted so much and steered in a different complete direction. I think that now is the team that everybody would like to scream because now is the team that they want to play against. Yeah, especially like you said, Clint, that for so long everyone's like, oh, if you don't know EDG, they're basically like PRX but with less kind of experience. But that's just not the case anymore. We've moved on from that. We absolutely have, and it's been a reoccurring theme from what I've been hearing behind the scenes in Pacific is that everybody wants to scrim against EDG because they're so good. Mechanically, they're nuts, and their fundamentals and these other things have been getting better and better and better as the years have gone on. So this is a team now that, as you know, everybody at the top was telling me, this is a team to watch out for. Now you're seeing why. Yeah, I want to show you guys a quote as well from Kang, the man himself, because I think after the last game, he looked a little bit upset. He had his head in his hands, overjoyed with emotion, but he wanted to specify here, also, I didn't cry. Before I become a world champion, Kang will never cry. Referring to himself in the third person, Kakuka, like the badass that he is. No, yeah, I think that he's become a final boss, so if I were in his shoes, I would say the same. I would speak about myself in third person. I think that if we see them go today, I think he will cry. I don't think we're going to see them go today. That's my hot take. But let's talk a little bit. I will tell you why I don't think they're going to go today. In fact, let's take a look at the two players. I feel like, you know, we got Kang and Jing. They're going to go up against each other. But there's also the playmakers, the enablers behind those players that can allow them to almost look flawless. And for me, that is Nobody and Divide. Nobody was actually talking about where his name came from, Clint. And he says that it's because he wants to remind himself that he came from nothing to a champion. That's his mindset. Well, he's certainly well on his way, and he's having his best tournament so far, as is all of EDG. But again, it's more than just Kang now. I mean, yes, players like Artis are now saying that they're watching Kang to see what he's doing as a duelist, but it's the players behind him that are really getting involved, really setting him up, finding that ability to hit those clutch moments, to hit those big multi-kills for themselves and give EDG another boost. And not only that, on the other side, we have the Vi. You were mentioning Su Jing is incredibly important for this team, especially in the circumstances that they are now. So for him to perform, for him to feel comfortable, he needs to have an enabler behind him that supports him all the way. Yeah, especially since we
seen kind of a weaker PRX here, Kakuka as well, and it almost makes players like Divide have to step up even more than usual. Yeah, exactly. We know that the circumstances have been a little bit weird, but hey, they still managed to get a win, and maybe they can also make the lower bracket run. Yeah, we'll see, and we'll see what Coach Alex has been cooking up as well, because he is standing by with Doug right now. Take a look at this. Thank you so much, too. Alex, quick question for you. You guys got beat pretty handily by Fnatic yesterday. What's your biggest adjustment? What's your biggest focus heading into the match today? I mean, there's not much time. We just had a couple of hours, so I watched a bit of EDG games, and maybe we just do anything that looks nothing like yesterday. Best of luck to you today in your match. Back to you, Sue. Cheers, man. It's a great strat, though. Notice how he's really careful about not saying we're going to do something different than yesterday. I think he's sick of those jokes already. No. But we have already seen like a couple of versions of PRX. Kakuka, the one against DRX and the one against Fnatic. Which one do you think we're going to get today? I think it's two very different situations. I understand why the coach is like, yeah, we don't want to do what we did previously, but we need to keep in mind that we saw a DRX that was very weakened, that was not finding the consistency that we have seen from them in the past. Also, we saw a PRX that did not have the player that they expected to have and actually swapped the compositions and everything around to kind of make it work. So we're talking about a team that might think has nothing to lose, because if they lose, everybody's going to be like, oh yeah, they're playing with a sub. We've been in this situation before with when a sub has to step up for a team, so they could have been making excuses. Now you play lose, you win. You go up against Fnatic, and now you have to start thinking, just because of the result that we saw yesterday, is it more that Fnatic is a super team, which I think most people would agree, or is it actually that PRX only had the strength to do one match, and now that they think that they have that opportunity, cannot fulfill it? And it's their easiest matchup against DRX in a way. The team that they probably have the most experience against, a team that they had their number the last two times they had faced off. They had beaten them. Coach Alex has done an absolutely brilliant job of kind of dissecting DRX over the years now, and finally this year finding that formula for success for his team. So going up against EDG, though, it just feels like they're so hot. I'm going to need to see more out of Divide today. He was a little bit lackluster against Fnatic. Jing had a great game. That was one of the keys, I thought, to them maybe being able to at least push Fnatic. But Divide has to step up. He was so clutch in Pacific this year. He needs to be that guy again. Yeah, and I feel like we got to talk about the obvious. We had Concon versus Safe, and then Concon versus Aspas, and now it's time for Concon versus Jing. And if he gets past this, then we're going to talk about Concon versus the rest of the teams as well. But this is one of the matchups we do have to look out for, Kakuka, because they're the heavy hitters of their team. And look at the rankings right next to the numbers. They are mostly in the top 5 of the entire competition so far. So, of course, for Concon, it's a lot of many more maps and many more matches because he had to go through that group stage. So the fact that he can keep up that performance when they lose, when they win, it doesn't matter, is what is going to make a difference today. And I'm kind of looking at what the map pool's going to look like, because Jing in particular is absolutely devastating on Raze, as we're seeing here now. That's his best agent. I think, for my money, he's the best Raze in the world right now overall, just with the impact that he has, his ability to use the blast packs. He's just crazy wild. Of course, I think they as a team have gotten a lot better about setting him up as well. Divide in particular doing a really good job. Forsaken now, when he's shifting over to agents like Harbor, does a phenomenal job of utilizing his utility as sort of a pseudo-initiator to help set up Jing. But I think Jing, you want to try to focus these maps onto where he can play Raze, keep Kong as limited on that jet, kind of destruction as possible. That's also an interesting point, because, we talked about how maybe the map pool can be limited for PRX because of CGRS. They don't have something. They don't have a lot of time to get all 7 maps down. And I think the bind pick was smart. That when they played against DRX, CGRS looked great on that Gecko. I'd like to see it again today. Yeah, but definitely that is something that they decided to do, that he had also done in the previous time that they had played. So it was like, okay, I know how to play the agent here. I have those micro things that I think is what add up to the whole that PRX is. It's like everybody has their agent. By the way, you're going to be playing with this other forward. Just think of something that you can do. Think about micro things, how you can combo that utility, how you can have a surprise effect on the other team. You put that all into the mix and you create PRX. How do you feel? Powerpuff Girls. Honestly, I never thought about that, but now I get it. I actually get it. I get it. What do you think, Clint? You reckon bind, good place to go for both teams today? Yeah, I think so. I'd like to see it. I think it's a map that they're both really good at, and I agree with you that
I would like to avoid maps where Forsaken's going to have to switch over to the Jet or switch over to a Duelist, whatever. Who knows? Maybe we get the Yoru. I'd love to see that too, but I think we're better off here kind of sticking with Forsaken in those support roles that you were talking about earlier. I think that's his bread and butter right now. He's been incredible for PRX this year. One of the best support players we have in Pacific. Yeah, and also I like to take a moment to appreciate also Smoggy. I think that we have many stars on EDG because there are so many rounds that have gone completely insane, but I think that him as a secondary entry, as a secondary support, has been so consistent and good, is one of the keys to their success. Well, I can't wait to see this match, but first we got to find out what maps we're going to get for today. The coaches are ready and standing by for map picks and binds, so let's send it down to them and see where we're going to go. All right, let's get started. PRX, you come from upper bracket, so you'll be higher seed. Would you like Team A or Team B? Team B. So EDG, you will be Team A, and we will start with your first ban. Ascent, your ban. And map number 1. Fracture, side on Fracture. Attack, and map number 2. Split, side on Split. Attack. Okay, we're gonna go to the next set of bans starting with EDG. You have Bind, Lotus, and Pearl. Ban Bind. Your ban, you have Lotus and Pearl. Ban Pearl. So map number 3 will be Lotus. Side on Lotus from EDG. Attack. Okay, let's confirm all of this. So first set of bans, we have EDG with Ascent, PRX with Haven. Map number 1 is Fracture with PRX on attack. Map number 2 is Split with EDG on attack. Next set of bans are Bind and Pearl. Decider is Lotus with EDG on attack. Good? Good. All right, good luck to you both.
the line. PRX, the last representatives of Pacific to fight for that chance of an extra slot at champs as well later down the line. And on top of that, they're playing against an EDG with really nothing to lose. EDG also, as the desk was saying, probably for the first time in this tournament, first time at any global tournament, coming into a match as firm favorites. Yeah. You could argue the rematch against T1, maybe some people had them ahead, but this is the first time where they're actually expected to be able to beat their opponents, and that puts a completely different twist on things. Does the pressure end up getting to them? Are they able to still find that form? Does PRX still have something left in the bag here as an extra little surprise? And the big reason why PRX would be the underdogs is because they're still missing something. Yeah. Any match that they can win here buys more time. If they can get, in fact, 2 match wins, get to the lower bracket, they have a couple days off. It's tough. It looks very difficult, especially coming off the back of them getting whooped by Fnatic. But I'm hoping that this is a real game, a clash of play styles. So this starts off here for PRX. Kang going to be taking that first contact and the first kill. Make it 2. Classic in hand. Quick little upgrade. And that's Jing and Forsaken destroyed. The stun off Smoggy's so good. Instant reaction out towards San. Got fault line pushing all the way through here. They're trying to get themselves into the side as well, but the crossfire is too damn good. Divide. Last one standing, run and gun. Kang. That is a fiery beginning. 4 kills at a pistol round win. Dex putting a highlight on CGRS playing Breach on this map, and it is a really important role to try and highlight because he's coming in here replacing something in this event at the moment, and also just Breach on Fracture. So incredibly impactful. Watching Smoggy play, they have so many different setups. This EDG team is so in sync in terms of how they want to work off the fault lines. And there's a pistol round that they win partially off the back of that. Yeah, the desk was touching on it about, you know, the kind of one-trick style of EDG where it was all aim, no brain. It's not really the case anymore. I mean, EDG have had that evolution as a team. Large part of it comes down to the supported detail. Smoggy always being able to set them up. They can slow down the pace as well whenever they need to. General game plan for this round though, PRX got their eyes set on the ult orbs. Try and get some of those going early on. And against Loud, EDG were going for these pushes in the mid-round a ton. PRX's comp still has the Killjoy. So Devi, at some points in these rounds, is going to be able to give them information about pushes happening. But EDG was setting up for so many flank retakes. Flash right into the face of Howdong. Overwhelming him with sheer numbers. Nobody playing all the way back into spawn, but head ripped off from Devi. He flipped the map ever so slightly, spraying them down with the Spectre in hand. Chichu seeking to contain, seeking to as well stop it from getting that much more dangerous. So 2 players surviving. EDG maintaining their lead. Blade Storm built up for Kang as well. Potential for him to really do some damage. And PRX have so many interesting ideas on this map. You've already seen them just there. Explode through a smoke, get pressure on the generator player. They also have another play where the breach goes into tunnel, they stun, they double blast pack deep into Canteen. They play this map unusually. Of course they do, it's PRX. But EDG are going to have to really make sure that they control that level of aggression on both sides. Here we go. Fight to be taken towards a horse. Fault line for a fault line. Util still. Smoggy playing close behind the box. It's a dangerous spot to play, and he's just caught the back of someone's head. No one's watching it. All the way through it. It's Smoggy just taking names away from them. Kang with the follow-up. 4 players fall into horse. It's left up to Devi with the 4-1 split. Not really a possibility. Kang going for that jump spot. Expending the blades. Wants the kill though. Shotgun in his hand. This is pure disrespect. Desperate for the kill. Pounces on it. Feeling confident. Man. Yeah, the confidence is just radiating from EDG. Kang's almost always going to be at the top of the scoreboard, and currently he still is, 8-0 right now after 3 rounds. But getting the other players online is, to me, the biggest win condition for EDG. Kang's like that reliable top fragger you always know he's going to pop off, but it's that guy right there, Smoggy, that, to me, when he has big games, or as we saw against Loud, when somebody else like Nobody or Chishu in the clutch can just sometimes swing around on its head, that's when EDG look
capable of เล่น taking อย่างนี้คือเล่นยังไง down anyone in the corner. เพิ่งเริ่ม Here's a fight immediately. It's tower pressure. That was the name of the game for PRX here. Howdong was really caught out of อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป Shoot. Bullets hidden there. อะไรก็เกิดขึ้นได้ Is compromised to seek to try and re-clear this one. Did not expect Forsaken. เจสันเล่นด้วยลิสด้วย So rifles. Exchange of the hands here. But like I said, EDG love to push on the defensive side, and they're completely caught Forsaken. There is also another push on the south side of the map. Nobody getting in there. So this is down to a 2v2 where they know the positioning of both attacking players. ว่ะ 1v1s. ขอบคุณครับขอบคุณครับ Pretty close. อะไรวะ Fortified here. Don't know where the second player is, just in the middle of all of this. Nobody buying time as well for Smoggy to try and get into position, but no kill to be received. A thrifty win for PRX. Clear idea of how they wanted to approach it. Grouping up together and deathballing through arcade. EDG are the kind of team that are going to try and control that aggression rather than react in an opposite direction. And the desk we're talking about it, that is a big evolution of their playstyle. But it also means that PRX are going to be given these fights. That perhaps a little too quick from Kankan, but didn't quite realize the generator would come. มาแล้วไม่พลาดละ อันนี้ถูกไหม I think it's going to happen ถูก blowing out my ears there. ไม่อย่าไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคือไม่ใช่ว่าเปเปอร์เล็กสู้ไม่ได้นะบอกก่อนคือถ้าเจสันเล่นด้วยลิสอย่างที่บอกอ่ะถ้าเป็นเจสันเล่นด้วยลิสมีภาพนะมีภาพต้องแบบเนี้ยต้องเป็น2ด้วยลิสเนี่ยเจสันจริงฉันคิดว่าเป็นไปได้แต่มันก็ต้องเลือกไงเราก็ต้องเลือกสักสกอร์หนึ่งอ่ะให้เลือกกันก่อน Jing, however, still has nade and showstopper. I don't really see how it. Well, ไหลโผล่ hold your tongue here, Josh, please. เฮ้ยก้มทำไม Kang, you are ridiculous, son. Fast forwards, he knows he's made the winning moment. A potential reality. เอาดิดาไวผู้เล่นมันสมองแก้ไม่ได้ครับมีใครแก้ไม่ได้ The fight Divine knows he doesn't need to wide swing it, doesn't need to face it. The util will do the work. Off to defuse. No chance in hell for Smoggy. เอาดิ But my God, you just never know. ทางคู่ขอบคุณครับขอบคุณครับซุปเปอร์แชท69 บาทขอบคุณมากครับ Never know. When you have the world's best offer คือ on the team, ถ้าเป็น point bank เข้าใจอยู่นะเมื่อกี้คำถามคือวาโลก้มมันช่วยจริงเหรอวะเนี่ยดูนะ That's kind of inexperience in play, but the kill on Forsaken is nothing short of magical. I mean, ducking down. มันช่วยเหรอ Lower the head hitbox in the moment. อันนี้ไม่รู้อันนี้ถามแบบคนไม่รู้เลยคือใน point bank อ่ะถ้าเรามองพื้นอ่ะตัวมันจะก้มแต่ว่าในวาโลเมื่อเรามองพื้นมันก้มอ่ะมันก้มไหมทุกคนอันนี้ถามแบบไม่รู้เรื่องเลยนะถามแบบไม่รู้จริง Stuns rattled across arcade control. They want to try and push them out of tower. Rolling nobody is in such a dangerous predicament. There's a rolling thunder. ช่วยนิดนึงใช่ไหมคือแค่อยากรู้เฉยๆว่าช่วยไหม Push back. 4v4 though. Just the kills exchange. They don't actually have space onto the side to try and get this plant out. เฮ้ยมีบางตัวด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวบางตัวไม่ได้เปล่า Flash repeat and taking the fight straight up though. Crossfire setup is ให้มีภาพนะเป็นประเด็นมีภาพนะ2ด้วยลิสเนี่ยมีภาพไม่เท่าไหร่ Almost there. And now Howdong has อย่าไปกลัว Give away. CGRS. ให้เดี๋ยวผมยาวทำไม่ได้นี่ไม่ใช่และอันเนี้ย Against EDG in a 1v3. Got a hope for the jumping, forcing the fight. Fault line is quite good. เลือดเหลือ2เขาก็ทำมาแล้วอันนี้เลือดเขาเหลือตั้งเยอะเลือดเหลือเป็น100 He's thinking about it. The noise cut. น่าจะคัด noise movement with the rotation. He's a weak. อุ้ยเอาจริงดิ It's just impossible unless he gets the plant down very quickly. There's the plant. แล้วไม่เหลือแฟลชแล้วด้วยเหลือแต่ after shock ต้องตัดโหยากเลยจบเลย Wide out in the open. EDG biding their time in that one. ถ้ากล่องนี้อยู่ไม่ได้ต้องแบบตัดสินใจ She's game plan is to hard anchor the sites. 3-1อ่ะเล่นเอาชัวร์ด้วยเนี่ยคือฉันแค่อยากจะบอกว่า EDG อ่ะถ้าไม่นับคังๆนะคนอื่นเขาเล่นค่อนข้างใจเย็นเลยนะจริงจังจากใจ I think Shishu was there hard anchoring with Kankan to support. And
เขาใจเย็นนะคนอื่นอ่ะคือคนอื่นในทีมของ EDG อ่ะเล่นแบบค่อนข้างเอาชัวร์ต้องลุมต้องแบบเล่นคอร์สไฟคือถ้าว่า EDG เก่งขึ้นกว่ารายการล็อกอินเยอะเลยอ่ะเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะเทียบกับรายการล็อกอินอ่ะเก่งขึ้นเยอะจริงๆโอ้โหสตาร์นันติรอดว่ะSpace already granted to him as well. Forsaken's going to be pushing forwards. There's a flash over the top as well. They haven't cleared close to the corner though. Chichu with the rifle. Smoke as well. เรียบร้อยไม่ใช่มุมใกล้ Anticipating him to be this pushed up. And he gets out มุม short. หากินเลยแต่มีจริงกับ My Freak. And an attempt of a punish through the smoke again is shut down. Here's the lockdown now. Look at the timing. Kangkang's got behind them. คังไม่หยุดแน่นอนนี่คือคังไม่หยุดไปต่อด้วยไม่หยุดนี่คือคังแต่อีก4คนที่เหลือไม่ใช่เพราะฉะนั้นคือถามว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวไหมฉันว่าค่อนข้างลงตัวนะค่อนข้างดีเลยอ่ะตันแล้วคือมันแบบมันเป็นอารมณ์แบบคังจะเดินฆ่าได้แล้วเดินต่อแต่เพื่อนอ่ะไม่ซ้อนให้นะถ้าสังเกตดีๆถ้าเราดูดีๆนะทีม EDG ไม่ซ้อนคังนะถ้าจะไปต่อจะไปก็ไปเลยเนี่ยบอมตกเรียกเพื่อนมาเฝ้าบอมด้วยกัน2คนไม่ทำนะคังคนเดียวที่ไม่ทำแต่ EDG ที่เหลือทำอย่างนี้มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแล้วนะฉันว่ามันเป็นทีมที่โอเคเลยนะมี5 คนหนึ่งอย่างที่คิดเลยทีมในฝันนะมี5 คนหนึ่งพอแล้วมี5 คนเดียวพอแล้วมี5 คนเดียวโฆษณาก็รันไม่พักแล้วอ่ะคือสไตล์ EDG ตอนนี้นะมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าถ้าคังยิงได้ก็ทำให้ได้เปรียบไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าพลาดแล้วตายไม่เป็นไรคนที่เหลือจะพยายามเก็บวินมาให้เขาเป็นอย่างนี้เลยเขาเล่นอย่างนี้เลยตอนนี้ใช่T1ก็เล่นแบบนี้ครับใช่ฉันก็ชอบนะชอบสไตล์ทีม T1 เหมือนกันชอบเหมือนกันคือสไตล์ทีม T1 มีไซย่าเพลเยอร์คนเดียวครับที่เล่นอย่างนั้นแล้วไม่มีคนตามด้วยนะแต่ว่าเปเปอร์เล็กที่เป็นชุดเต็มอ่ะที่มีซัมติงอ่ะจะไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าเปเปอร์เล็กชุดเต็มจะมีคนที่ดันสุด3 คนแล้วก็มีคนเล่นเชิง2 คนมันจะเป็นสไตล์แบบดันไปทาง aggressive มากกว่าดุดันมากกว่า EDG จะไม่ได้ดุดันขนาดนั้นนะที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า EDG ดุดันเป็นเพราะว่าคังมันเล่นดุดันแล้วมันไม่ค่อยพลาดยิงได้บ่อยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า EDG เล่นดุดันทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ EDG ไม่ได้เล่นดุดันครับแค่คังที่เล่นดุดันอ่ะนี่ไงโดนเฟนซี่กอสไม่หยุดแน่นอนคังบอกว่าไม่ยอมSmoke in his face that he propped up earlier, just using it to try and reposition. By time and some angles, yet it's adjusted by Howdong once more. เจสันคำว่าเจสันไหวนะเอาจริงปะเจสันไหวกับคังนะส่วนตัวตั้งแต่ที่เคยเล่นกับเจสันมาหรือดูแข่งอะไรก็ตามคำว่าเจสันไหวนะคล้ายๆสไตล์คล้ายกันเจสันกับคังก็เป็นสไตล์คล้ายๆกันแต่ด้วยความที่เปเปอร์เล็กมีสไตล์แบบนี้3 คนมันเลยกลายเป็นทีมแบบ aggressive ไปเลยอ่ะดุดันไปเลยแล้วก็รอไมฟิกไมฟิกกับดาไวปิดวินแต่ถึงจะเสียซัมติงไปแล้วเอาเจสันมาเล่นเป็นด้วยลิสมันก็จะเป็น2 คนที่เป็นดุดันใช่ปะก็เป็นเจสันจริงกลับเข้าภาพเดิมเลยแล้วก็คิดซะว่าก้ามาแทนเป็นใครแบบนี้ได้นะมีภาพกว่าการที่เอาเจสันไปเล่นเซนติเนลอะถ้าเจสันเล่นเซนติเนลแล้วจริงเป็นดูลิสคนเดียวมันจริงจะต้องรับทุกอย่างมันจะไม่ไหวอะดิถ้าภาพนั้นอะไม่ไหวต้องเป็นภาพแบบ2ดูลิสแบบนี้แหละแพ้กลับบ้านแล้วครับไม่ EDG ก็เปเปอร์เล็กต้องกลับแล้วเปเปอร์เล็กยังไม่มีแบบตัวจริงยังไม่ได้ลงเลยแพ้แล้ว
เศร้าอ่ะคือเสียดายแทนอ่ะคือจบมาด้วยอันดับ 1แล้วคือพอมาแข่งมาสเตอร์ปุ๊บแล้วแบบตัวจริงไม่ได้ลงไม่โดนเฉยเบนใครไม่เอาลงอยู่แล้วครับเบนใครไม่ได้ซ้อมเลยเบนใครไม่ได้ซ้อมเลยเขาเลิกแล้วเพราะฉะนั้นเบนใครไม่ได้ลงอยู่แล้วส่วนซัมติงก็ติดปัญหาวีซ่ามาไม่ได้ก็เสียดายน่าเสียดายสรุปคนที่โดนเบมกลายเป็นก้าซิกาเรตไม่ได้ผิดอะไรเลยไม่ทำอะไรผิดเลยโดนเบมเฉยsome sense, a bit fortunate to be able to even get the round on the board. Like I said, they'll take it. Did the game plan win that though? Not so sure. We'll have to see if they can keep it up. Kankan pulling out the operator again, looking over towards Dish. Looks like contact and a flash with a stun. I mean, very heavy trap setup towards Dish. Nobody watching Halls. Not that it matters because PRX are at tree.คือถ้าไม่มีก้าก็ไม่ต้องแข่งอ่ะแค่นั้นเองจบโทนี้ก้าจะเด้งทำไมอ่ะไม่เด้งไม่เด้งอยู่แล้วเปเปอร์เล็กไม่ได้ทำทีม6คนนะเปเปอร์เล็กทำทีม5คนครับแล้วก็เอาตัวสำรองเป็นแบบว่าในเฉพาะสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นถ้าจะหาผู้เล่นระดับท็อปโลกถามอย่างนี้เลยนะเอาเยไปสำรองปะล่ะถามอย่างนี้เลยเยจะเป็นเปล่าผู้เล่นระดับโลกเขาไม่เป็นสำรองอยู่แล้วเขาจะเอาท็อปโลกมาเป็นสำรองได้ยังไงอ่ะถูกปะเขาก็ต้องเอาแบบว่าคนที่อยู่ในระดับแข่งขันแต่ไม่ถึงขั้นท็อปมาเป็นสำรองครับมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมันหาท็อปโลกมาเป็นสำรองไม่ได้โว้ยไม่มีแอสแปชมาเป็นสำรองอย่างเงี้ยไม่มีทางเฮ้ยรอดเฉยรอดได้ไงวะเฮ้ยกระโดดด้วยอันนี้คือล่อกระสุนเหรอช็อตเมื่อกี้คืออะไรนะยิงไม่โดนปุ๊บกระโดดอีกทีนึงอันนี้คืออยากจะล่อกระสุนด้วยเหรอ It almost surprises me now when Kankan misses a difficult shot like that. Yeah. I'm like, wait, what? He can miss, but he survives anyway. ฉันคิดว่ากล้าเหมาะกับการเป็นสำรองเป็นเปเล็กแต่ว่าไม่ใช่แทนซัมติงแค่นั้นเองคือเอาง่ายๆนะกล้าเหมาะเป็นสำรองที่เอาไว้แทนไมฟิกกับดาไวไม่งั้นสไตล์ทีมจะเปลี่ยนไงถ้าเอาไปเปลี่ยนจริงเปลี่ยนเอาก้าไปเปลี่ยนกับจริงเจสันซัมติงอ่ะมันจะทำให้สไตล์ทีมเปลี่ยนเอาเป็นแทนแบบแทนดาไวแทนไมฟิกเป็นไม่ได้ครับสไตล์ไงสไตล์การเล่นเฮ้ยดีจังเลยทำเอาบ่อยจังเลยโฆษณามาบ่อยจังเลย Feeling the need as well to survive at any cost in this tournament. It's an elimination match, but they are desperately trying to buy time. ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันอย่างที่บอกอะว่าจริงๆอะคู่นี้คือคู่ที่อยากดูที่สุดในมาสเตอร์แล้วนี่คือคู่ที่อยากดูที่สุดในมาสเตอร์แบบอยากเห็นฟอร์มอยากรู้ว่า EDG จะไหวไหมโคตรอยากรู้เลยตอนนี้มันไม่ได้รู้แล้วอะน่าเสียดายมากเลยคู่นี้ควรเป็นไฮไลท์ของแบบมาสเตอร์เลยคู่นี้ควรเป็นไฮไลท์ของมาสเตอร์วาโลเลยทีมแม่นเจอทีมแม่นKankan, by the way, was taking a look at his operator stats. He opts about 3 times as much as he rifles on defense, which is ludicrous. คือทุกคนดูสกอร์ดิเห็นสกอร์ค้างๆปะมันคุ้นๆไหมเหมือนซัมติงไหมลองนึกดูนะสกอร์ค้างๆคล้ายๆซัมติงปะสไตล์คล้ายๆกันเลยถ้าฝั่งตรงข้ามยิงสู้ไม่ได้คือถล่มยับเลยนะซัมติงคือถล่มทีมตรงข้ามแบบยิงเป็นสเมิร์ฟเลย
PRX seeking to also เดิร์กเอามาเทียบกับคังๆไม่ได้นะสไตล์ไม่เหมือนกันครับ skip in and hop in the bunny hops just to get out คนละ there. คนละ Rolling แนว Thunder now pushes them all the way through halls and then Caller's made to try and fight. Flashes dodge. Chichu, he's the one who's leading the charge of his team. เอาว่ะเดินนำด้วยปืนกลเดินนำว่ะเอาว่ะ south side of the map. เอาว่ะสไนล็อกโดนเจสันไม่ดีกระสุนยังไม่ออกจากปืนเลยคัง A little bit too much. Finally punished for the hubris and ๆอย่าหมิ่นนะเว้ย a real chance, a real shot now of turning this round. Major kills for Forsaken to get online. อายุพอๆกันเจสันก็อายุพอๆคังๆกันแหละวัยเดียวกันอ่ะก็ฉันคิดว่ารีเฟกน่าจะใกล้เคียงกันมากๆมีโอกาสที่คังๆกระสุนไม่ออกจากปืนแล้วตายอ่ะถ้าเจอเปเปอร์เล็กซ์เปเปอร์เล็กแพ้เหรอกลับแล้วครับนี่สายล่างแล้วจบแล้ว Plant onto the corner. Stuck. There's an ult. A little bit delayed though, but it does force out a clean fight for Smoggy. วัดกันได้ถือว่าวัดกันได้คือถ้าเกิดว่าเราดูเชิงดูสถานการณ์ตอน1-1อ่ะแล้วดูเทียบเจสันจริงก็ได้ว่าเขาวัดกับคังๆแบบสกอร์สลับกันค่าหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าซัมติงลงก็ซัดกันพอๆเหมือนกันสูสีเหมือนกันกล้าถือว่าอายุเยอะสำหรับเพชรเยอะดิก็ต้องย้ายไปเป็นผู้เล่นเชิงแล้วอ่ะเมื่อก่อนกล้าเป็นผู้เล่นแบบเชิงด้วยแม่นด้วยไงตอนนี้มันก็ถึงช่วงที่แบบว่าค่อยๆดรอปลงแล้วเชิงจะหนาขึ้นแต่รีเฟกมันก็จะดรอปลงโอ้ยแต่กล้าได้แชมป์มาเยอะแล้วได้ไปแข่งเกมอะไรได้แชมป์เกมนู้นเกมนี้มาเยอะแล้วอ่ะพิสูจน์ตัวเองมาเยอะแล้วครับในตลอดระยะเวลาแบบสัก10 ปีที่ผ่านมาได้อ่ะเยอะแล้วมันจะมีใครวะที่แบบจะได้แชมป์ติดกัน10 กว่าปีอ่ะมันก็คงมีแหละแต่มันยากครับยากจะได้แชมป์แบบ10 ปีไม่ได้บอกว่าเล่นไม่ได้นะถ้าไม่ได้บอกว่าอายุเยอะเล่นไม่ได้นะไม่ได้มีใครห้ามครับเล่นได้เล่นได้แต่ฟอร์มก็ตามนั้นแหละมันจะดรอปลงจากตอนวัยรุ่นไม่ได้แปลว่าอ่อนนะแต่อ่อนกว่าตอนวัยรุ่นแน่ๆครับไม่มีใครที่อายุเยอะแล้วเก่งกว่าตอนวัยรุ่นตอนตัวเองวัยรุ่นไม่มีทาง Left it now. 3 players left standing for EDG to try and push this one back. There's Spike eventually starting to get planted. Final round of the first half. Damage is done. CGRS with the rolling thunder. He's stunned up close to the corner. ติคืนเลยว่ะจะไล่เหรอจะไล่ต้องติคืน And the fight still taken. Not with the rifles, just the stingers. Damage ซาคู่เลย significantly done here. ไอ้กล่องนั้นเล่นไม่ได้จริงว่ะกล่องหลังไซส์อ่ะถ้าเขายังไม่ได้ใช้ after shock เล่นไม่ได้โดนไล่ตลอดเลยโอ้ไม่ได้ And now about the timing that he takes, anticipating it, the second play, he knows he's at dicey. Here's the footsteps, but he just cannot win it. สมอกกี้ยิงไวมาก Smoggy with the 3-piece, 8-4. สมอกกี้ยิงโคตรไว here of the first half. And those final 2 rounds. ปืนยังไม่ออกจากกระสุนเจสันอ่ะ winnable for either team and could have completely โอ้โห changed the complexion. ขนาดเจสันยังยิงไม่ทันอ่ะไวจัด To being ไวเกิน covering the half and ending 7-5. Where a pistol would have sent us back into ยิงไวจัด it being an even map. สมอกกี้ยิงโคตรไว EDG ยิงไวจัด With their map pick as well, looking deadly on Fracture. Let's send it down to the desk to break it down so far. เอาเรื่องว่ะ Thank you very much, guys. What an entertaining half that was. But เอาเรื่องจริงเลยโฆษณาช็อตนี้ไม่รู้ว่าโดนกันกี่คน ACS, but today I feel like Paper Thin, maybe Kong Kong on that half probably came close. ปืนจะไม่ออกจากกระสุน His numbers were astronomical. I mean, he only had 2 deaths in like 8 rounds at some point. คล้ายๆกันทุกคนเข้าใจก็พอ dominating the server 408 right now. I mean, what do you do against him? He's literally like นี่มันภาพนี่มันภาพ something นี่เลย ภาพนี้เลยตอนนั้นเจอใครนะที่ซัมติงยิงเยอะๆที่แบบยิงเยอะมากๆอ่ะแล้วก็เล่นแบบนี้เลยอ่ะตอนนั้นเจอใครวะเป็นประเด็นนึกไม่ออกว่าเจอใครในลีกอ่ะโหแล้วซัมติงยิงเป็นเสมออ่ะยิงพังเลยคาดเดียวกันเลย For every single one of these rounds of this first half, something crazy has happened with the aggressive positioning, with EDG not allowing PRX to play their game. T1 ป่ะน่าจะ T1 ป่ะ This last round, round number 12, PRX entered
with 4 ultimates. I said, if they don't win this round, like there's no way. ใจเย็นอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน Crazy things like nobody อย่าตีกัน a 2K with that judge right before getting. คนไม่รู้ไม่ผิดครับคนไม่รู้ไม่ผิดเราจะตีกันทำไมเรื่องแค่นี้เอง Oh yeah, well, and think about it, like 2 of those rounds that PRX won are thrifties. I mean, like this whole map was just all over the place. ชินแล้วกับการที่แบบว่าอาจจะมีคำถามซ้ำบ่อยหน่อยก็มันเป็นไลฟ์สดอะทุกคนมันเป็นสตรีมอะชิวๆ Heading into the second half, I think that also it's the mental game for PRX. They coming จะหวดกันเองซะแล้วสตรีมเมอร์ไม่หวดคนดูหวดกันเองหวดกันเองแล้ว You can invade the map in a different way that will put the other team in a difficult position. They got to start by winning this pistol, a very, very important one. Sideshow and Brent, let's see if they can. That's exactly right. All begins here with a pistol round for PRX. ถ้าเป็นบัลเล็กช่างใช้เป็นสำรองก็แย่ละ Really does need to be a must-win for them to ถามจริงเหอะ in this map because I mean EDG's attack side ไม่ไหวป่ะ is good on this map, Josh. They have a ton of nuance for what ไม่ไหว it's going to lead. เล่นไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริง Players grouped up. It's going to be a clash early on. เป็นสำรองมันก็ต้องซ้อมนะทุกคนต้องทุ่มเทนะ God, they bait them in and strike them back. Oh my God! Off Chishu's turret contact, they wait like. เรื่องทำไมวีซ่าไม่ผ่านอันนี้ไม่รู้แฮะเขาอาจจะไม่ได้บอกเรามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานทูตแหละทุกคนเอาง่ายๆมันไม่ผ่านเพราะสถานทูตอะจบ Yeah, and this is the จบ kind เรื่อ of งนี้ evolution of this team that we've been discussing. จบไม่งั้นมันจะไม่จบเพราะว่ามันมีหลายประเด็นเอาเป็นว่าสถานทูตไม่ให้ซัมติงผ่านด้วยเหตุผลบางประการที่เขาบอกเราไม่ได้จบ The post-man positioning is just way too good right now. Clearance to tower. Have to use a flash for it. Falls though. First level to it. A tap onto the defuse. Where is the util to push them away? ตมไม่เกี่ยวแล้วอันนี้มันวีซ่าสถานทูต Flooding through the smokes, striking. เอมบาซีอ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของเอมบาซีแล้วตมนี่คือเข้าไปแล้วไม่ผ่าน EDG's game plan right from the beginning to be able to generate a couple of picks and have post-plant ideas. They're just ไปเป็นผู้เล่นโคตรเชิงไม่ไปเป็นผู้เล่นสายโม้แล้วกันได้อยู่นะไปเป็นเล่นกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปโม้ไปสัมภาษณ์แล้วก็แบบไปขี้โม้อะได้อยู่นะว่าพอได้อยู่นะแต่ไปเล่นให้ทีมชนะน่าจะไม่มีภาพอ่ะEverybody on PRX is on a pure gamble. คือแต่ละคนน่ะดูรายชื่อดิตอนนี้มีใครบ้างวะในทีม EDG ที่ยังไม่ฉายแววอ่ะมีไหมทุกคนขอคนละ1ชื่อได้ปะคนที่อ่อนที่สุดในทีม EDG ลองนึกมาดิ This Tempest is coming straight towards them, even if it is classics, it's still PRX. These guys can aim, divide, not wasting any time, straight across the ropes, fault line, into the side, into the corner. คือมันไม่รู้จะให้ใครเลยอ่ะ ADS with the bulldog gonna try and beat the down, and that's exactly what Chichu will do. Seeks to collapse. Meanwhile, nobody just ran in through Dish, took the whole of the A site, and flanks through. He's like, guys, I cleared it out. It's free. เฮ้ยชื่อเหาดงมาบ่อยอยู่นะ In a 1v3. แต่กระจายตัวแต่ละคนดูกระจายกันนะเนี่ยเห็นปะแต่ละคนดูกระจายชื่อไปตามคนต่างๆไม่ได้ไปลุมอยู่ที่คนคนเดียวเห็นปะมันแปลว่าอะไรรู้เปล่ามันไม่มีเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีทุกคนจะพูดเสียงเดียวกันแล้วมันเห็นชัดการที่แต่ละคนตอบมาแล้วกระจายกันไปคนละชื่อแปลว่ามันไม่มีครับแล้วแต่ว่าเราดูตอนไหนเข้าใจปะมันแล้วแต่ว่าเราดูแมตช์ไหนแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วกี่รอบแม่งก็ไอคนเนี้ยคนเดิมคนจะพูดชื่อเดียวกันอันนี้ไม่มีครับตอนนี้ EDG ยังหาจุดอ่อนไม่เจอเลยคือเวลาที่เราเป็นนักแข่งอ่ะแล้วเราบุกอ่ะเราต้องหาจุดอ่อนทีมตรงข้ามนะคือเราต้องหาจุดอ่อนของคนที่แบบเจาะง่ายอะไรแบบนี้เพื่อที่จะทำแผนมาตีทางนั้นซ้ำๆอ่ะถ้าฉันเป็นทีมตรงข้าม EDG ไม่รู้จะเจาะทางไหนดีวะเอาจริงเจาะใครดีอะไม่รู้ว่าเจาะใครเลยอะEDG ไม่เด่นมีแค่ตัวสำรองโอเค They send the wall out from tower and they wrap Forsaken underneath.
คือถ้าดูทุกนัดจริงๆนะของ EDG อ่ะสลับกันบ่อยครับสลับไปสลับมาบ่อยคือเดี๋ยวคนนั้นคนนี้สลับกันแบกแบบเห็นชัดๆเลยอ่ะชัดๆเลยแต่ค้างๆไปด้วยลิสต้องเด่นสุดอยู่แล้วแล้วก็ที่เหลือ4คนเขาแชร์กัน Yeah, love it from Haodong. He's called a reclear of tree as they drag everybody เสียดายอ่ะ over to the A side. เสียดายซัมติงไม่ได้เล่นอยากดูซัมติงอ่ะ Yeah, that's not a good idea. To the open, yeah. Not a favoured fight. Bulldog versus the rifle. There's a lockdown though. They don't have control. B main. There is no flank threatened. PRX. They actually don't have any tools really to take out this lockdown. So the site's going to be cleared out. Should be able to get ถือบอลไปวางคนเดียวเล่นโพสแพนแดดออกไหม Haodong with a molly. ไม่แดดด้วยวิ่งออกเลยเอาดิเล่นคนเดียวด้วยมันต้องอย่างนี้ดิวะสมก็เป็นค้างๆหน่อยเขาโพสแพน4 คนแล้วก็ค้างๆเล่นคนเดียวนี่จะเป็นภาพนี้แหละ EDG จะเล่นประมาณนี้ได้ฟรีนี่ไงใครบอกนะเมื่อกี้ใครพูดชื่อนะชิกโชเนี่ยฉันดูจับกล้องใครมันทำอย่างนี้ทุกคนเลยเอาจริงๆนะคือใน EDG จับกล้องใครก็ตามนะมันทำอย่างนั้นหมดเลยอ่ะยิงอย่างนี้หมดเลยจริงๆแล้วคือมันไม่ได้ยิงทีมอ่อนนะเว้ยยิงทีมระดับโลกอ่ะจริงเวลาที่เราดูทุกคนเวลาที่เราดูไฮไลท์หรือเวลาที่เราดูสตรีมเมอร์เราจะดูแล้วเรารู้สึกว่าคนนั้นคนนี้ยิงแม่นเป้าจับจังเลยนู่นนี่นั่นเวลาที่เราเจอคนที่มูฟเมนต์ไม่ค่อยดีมันจะทำให้เรายิงง่ายขึ้นครับแต่อันเนี้ยเปเปอร์เล็กไม่ใช่ทีมที่มูฟเมนต์ไม่ดีนะเปเปอร์เล็กเป็นทีมที่มูฟเมนต์ดีนะแล้วถ้าเขายังยิงได้อะมันก็การันตีแล้วว่าคือความเหนือความเหนือเท่านั้นอะโดนเลยความเหนือเกี้ยงไม่เหลือความเหนือไม่เหลือแล้วไม่เหลือเจอเซตอัพ Stinger in hand swings through the smoke, deletes 2 players to make sure that EDG don't have control and a plant down. เหนือไปดิโดนไปเลย Time for the flank to come through. เหนือกว่าที่พูดไว้เยอะเลย EDG possibly with a read on the fact that Southside Crunch was coming there, or maybe just a little lucky with where they positioned the players. Didn't pay off. พูดไม่ได้เลย Incentivize PRX to go for that. เหนืออะไรวะเนี่ยได้งั้นเราจะชมต่อไปแล้วกันก็ถ้าว่ากันตามตรงนะฉันว่า EDG นะน่าจะได้ 13-5 ดูจากทรงแล้วเอาเยอะเดี๋ยวดูคังๆไล่ยิงนะดูเลยทุกคนจับตามองคังๆออเปอเรเตอร์วิ่งยิงยันบ้านน่ะไม่สนแล้วตัวเองเป็นทีมอะไรอ่ะวางบอมไหมไม่เอาจะยิงเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวจับตาดูเลยจับตาดูคังๆเลยนี่คนนี้ก็ตัวท็อปโนบอดี้นี่บอกเลยยิงไม่เคยแพ้ใคร 1-1 ได้หมดจริงๆไม่มีพลาดโคตรพิ้วขยับตัวละครก็พิ้วนี่ไงหลังพังวิทยาศาสตร์ล้วนๆอันนี้เป็นไงพูดชื่อไป2 คนสั่งตายสั่งตายไปคู่เลยพูดมัน2 คนมาไปก่อนเลยเว้ย2 คนแรกเลยอะไปแบบไปไวเลยอะอะไรวะน่ะวิทยาศาสตร์เอาเชียร์ใครกันน่ะแล้วแต่ละคนเชียร์ใครกันน่ะเอาเราต้องเจอทีมที่นำแล้วกันผลแล้ววินนี่อีโคตั้งแต่เล่นมานะบอกเลยว่าไม่มีทีมไหนที่วินอีโคเล่นดีเท่า EDG โอกาสได้วินโคตรเยอะดูเลยดูช็อตนี้ดูตายหมดไม่เหลือตายหมดไม่เหลือเลย
shaping up to potentially evening it out. เอาว่ะแล้ววินเมื่อกี้แพ้แค่เพราะว่าอีโควินนี่มีปืนไม่มีพลาดเมื่อกี้อีโคมันอีโคไงใครๆก็ดูออกว่าอีโคมันได้อยู่แล้วอะแต่อันเนี้ยของจริงมีปืนมีอันติ3อันติเอางี้นะไม่มีภาพแพ้เลยวันนี้ขึ้น 12-7 ชัวร์มากมีอันติคิวจอยอีกมีโพสแพนเหาดงอีกไม่มีทางแผนเซตอัพเข้า A วางปุ๊บโพสแพนไม่มีทางพลาดดูเลยไม่แต่ใครเห็นมันก็ต้องว่าไปตามนั้นปะดูดิออกโพสแพนปุ๊บอันติถ้าเกิดว่าเขาใช้อันติถ้าดาวายใช้อันติคิวจอยชิโชก็ใช้อันติคิวจอยคืนแล้วถ้าเขาจะแก้บอมมีออร์บิทัลสไตร์แล้วคันตัวยิงด้วยเป็นไงไปก่อนเลย3 คนไม่มีภาพเลยเนี่ยไม่มีภาพไม่มีเหลือติคิวจอยด้วยภาพไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยภาพEDGอ่ะไม่มีเลยไม่มีสักนิดแล้วจนแต่ประเด็นคือจนไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาถนัดอยู่แล้วไงอันติเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้อันติคิวจอยใช้ยังอันติคิวจอยโฆษณาเข้าพอดีครับแวะชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจกันสักครู่เหนื่อยนะเว้ยเอาจริงมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวิทยาศาสตร์ล้วนๆอันนี้วิทยาศาสตร์ล้วนๆจริงมันคืออะไรที่พิสูจน์ได้อะเราวัดตามสถิติคู่นี้กล้องจับ2 คนคือคังกับซิกาเลตจับไม่พักเดี๋ยวดูก่อนเวลาเจอมันต้องมีหลักการทางวิทยาศาสตร์นิดนึงคือเข้าใจปะมันต้องมีหลักการนิดนึงไม่อันนี้ไม่ได้เจอแบบไม่วิเคราะห์นะอันนี้ตามหลักการเลยเอาเนี่ยวันนี้อีโคซื้อครึ่งใช่ปะมีอันติคิวจอยเขาไม่มีของเคลียร์แล้วเพราะว่าใช้ออร์บิทัลไปแล้วถูกปะเนี่ยมีอันติคิวจอยวินนี้ยังไงก็น่าได้อีกลูกหนึ่งสโมกกี้ได้อันตินี่แบบวิเคราะห์เลยทำไมจะไม่ได้อะถูกปะเล่นกันชาร์จก่อนปุ๊บเข้าซ้ายวางอันติคิวจอยยึดได้ปุ๊บเอาคนวางเป็นสโมกกี้ทำไมจะไม่ได้อันนี้คือหลักการเลยไม่มั่วด้วยคนที่ตายไม่ใช่คิวจอยไม่ใช่บริชภาพก็ยังมีดูช็อตนี้เซตอัพเดินมาแล้วคิวจอยเดินมาข้างล่างแล้วกำลังจะวางตีแล้วอาจจะเปลี่ยนใจไม่วางแล้วก็ได้นะถ้าดูทรงแล้วอาจจะเปลี่ยนใจแล้วเพราะว่าตายไป2ตัดไป2วางอันติคิวจอยปุ๊บวางบอมถูกปะนี่มันไม่ได้เจิมนี่มันคือแล้วจะพูดอะไรผิดคือตอนแรกเขาจะไม่วางอันติถูกปะเพราะมัน3-5เสร็จปุ๊บเขาไปตัดได้2ตัวเขาก็ต้องวางอันติเสร็จปุ๊บเขาเอาสโมกกี้วางสโมกกี้มีอันติเอาโนบอดี้วางตายห่านละคราวนี้แล้วยังไงล่ะนี่แล้วสโมกกี้เดี๋ยวนะสโมกกี้มันต้องสโมกกี้วางแล้วมีอันตีดิโอ้พลาดเลยถ้าเมื่อกี้สโมกกี้วางแล้วมีอันตีอาจจะมีภาพมากกว่านี้
ตามหลักการแล้วอะนะ The silver lining is also that they drew out the lockdown. So now PRX ถูกไหม don't necessarily have to opt too much into the ผิดตรงไหนอะไม่ผิดเลยเนี่ย Unfortunate. Enemy remaining. ADG really well. มาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะเริ่มมายังรู้สึกว่าเริ่มมายัง Rifles on board though. Round 21. This is now 5 in a row for PRX. The score, to remind you, was 11-4. คือมันก็ไม่ได้มีภาพทุกวินนะเอาจริงๆนะฉันก็รู้สึกว่าบางวินมันก็ไม่ได้มีภาพอะวินนี้มีภาพอะวินนี้ฟูลบายอะวินนี้เป็นวินฟูลบายเพราะฉะนั้นวินฟูลบายอะมีภาพอยู่แล้ววินฟูลบายอะJing's also there with a showstopper. Yeah, it's Not the sure alarm. what the indicator is. The alarm bot is so close to them. เปลี่ยนผัวทันไหม It can't be off that, surely. It's either going to go incredibly. ตอนนี้ต้องบอกว่า EDG กำลังใจกำลังมาเดิน3คนแบบนี้ดันแบบนี้ดันแบบนี้แล้วโดนแฟนข่าวมาจริงว่ะเจิม EDG ไปแล้วไงนี่คือเจิม EDG สุดตัวแล้วเชียร์เนี่ย2-0ไม่เปลี่ยนเลยมันไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยตั้งแต่เริ่มแข่งจนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่เปลี่ยนเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้เว้ยมันต้องเอ็นโฮมถึงจะเปลี่ยนได้ไม่เปลี่ยนบอกเลย2-4 2คนนี้นี่คมจัดโอ้โหไม่มีคมกว่านี้ละจับกล้องไม่เคยพลาดตัวคลัตช์ nobody nobody อาจจะไม่เท่าจิกโฉนะจิกหูจิกหูแล้วกันเราจะอ่านชื่อนี้ว่าจิกหูดีกว่าจิกหูนี่อัตราคลัตช์สูงมากแต่ว่าบอมตกถ้าว่าไม่น่าได้อันนี้ตามหลักการมันไม่ได้อยู่แล้วทุกคนอันนี้ไม่ต้องเจิมเลยบอมมันไปตกตรงนั้นมันจะไม่ได้ยังไงล่ะเฮ้ยจับตากล้องนี่จับก้าซิกาเลตทุกรอบที่จบถามจริงเหอะมันขนาดนั้นเลยเหรอเจอช็อตส่งสตันไปเป็นไงกล้องจับเลยเว้ยแต่วันนี้อีโคอ่ะถ้าว่ากันตามหลักการแล้วนะมันก็ต้องโดนอยู่แล้วแหละเอาแล้วโมเมนตัมกำลังมาแรงโมเมนตัมตอนนี้บอกเลยว่ากำลังมาแรงมากคือเจออีโคมันก็แปลกๆอยู่นะมันไม่มีหลักการอ่ะไม่น่าเสียปืนไปแล้วด้วยturning into an absolute raid boss. A 2v3 for EDG. I feel like so many มันภาพอะถ้าเกิดว่ามันอันเนี้ยถ้าฉันบอกว่า EDG ชนะชัวร์มันมั่วเว้ยคือเข้าใจว่ามันเห็นอยู่ปืนมันไม่มีเนี่ยยังไงมันก็โดนคือปืนมันไม่มีมันก็ต้องโดนอยู่แล้วเปล่าไม่งั้นอันนี้มันเจอมั่วแล้วมันต้องกึ่งความจริงจังนิดนึงอ่ะแบบว่ามีหลักการหน่อยแล้วมันจะใช่เว้ยจริงI talked earlier about EDG being the favorites for the first time ever. 6 วินรวดอ่ะ It's a revenge game against a team that beat them 2-1 at champs last year. Is this the pressure getting to them? Is this เอาจากใจเลยวินเนี้ย It's 7 rounds in a row here. Some of them very winnable. แผนชาร์จซะด้วยแต่โดนสตันของก้าเบรกไปก่อน seeking to equalize. Rolling Thunder catches onto Kang. There won't be any follow-up. There's a nade used prior. ใช้ตรงไหนวะน่ะ Off your feet. Pushed all the way through. Nobody. He does claim sand control the updraft play as well, giving up the side entirely. เช็คไซด์วินนี้บอกเลยว่าเปเปอร์เล็กไม่มีภาพนะจ่ายอันติเคลียร์ไซด์อย่างนี้ดันแน่มันดันแน่มันชอบดันโอ้โหโคมสกิปดันจริง There won't be any entertainment, so he's going to be scot-free, but it has given up
5-4 กับการรีเทคของเปเปอร์เล็กเหลือ5คนจะไปแพ้ได้ยังไงตำแหน่งก็คุมหมดแล้วโพสแพนเซตอัพไม่มีภาพไม่มีภาพเลยไม่มีเลยตายหมดไม่เหลือสักคนคือตายหมดไม่เหลือสักคนเดียวอ่ะเป็นไปได้อ่ะเซตอัพโพสแพนนะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย 11-4 down and at no point did PRX stop believing it seems that's an excellent shot too but to think that in this scenario in a 4v5 without sight control PRX ฉันคิดว่ามาถึงตรงนี้แล้วโดนไป8วินรวดกำลังใจ EDG ก็ยังไม่หมดหรอกเขาไม่ยอมหรอกเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นตัวเต็งเป็นไงตัวเต็งเลยบอกเลยช็อตนี้สู้บอกแล้วมันสู้มันดันแน่นอนเปอร์เซ็นต์การยิงออเปอเรเตอร์นี่คือ 99% ดูเลยแล้วคังจะเดินต่อมาตัดเตสันช็อตนี้สวยๆสะบัดไปว้าวโอกาส 1% ที่ว้าวเป็นไงช็อตเมื่อกี้อย่างง่ายนะอย่างง่ายออเปอเรเตอร์ที่เขาว่าเข้ม 99% โอกาส 1% เกิดขึ้นแล้วในวันนี้ราวนี้ด้วยประเด็นเลยเกิดในราวเดียวกันแต่ว่าชิกจิกหูจะมีอันติแล้วมีแล้วด้วยก็ถ้าจ่ายอันติไล่จะได้วางแน่ๆเสียสโมกไป EDG ไม่เป็นไรแต่น่าจะได้วางแน่ๆอยู่ที่จังหวะการหลังวางอยู่ที่หลังวางไมฟิกจะลักไก่ดูทรงแล้วลักไก่โหลักไก่แบบนี้เอาไป1ได้วางแน่ๆอย่างที่บอกได้วางแน่ๆวางเสร็จปุ๊บ2-2เหลือตัวแบกสม็อกกี้จิกหูนี่คือตัวเข้มคิดเรียกว่าเข้มที่สุดแล้วเข้มที่สุดใน EDG ในการปิดวินจิกหูสม็อกกี้คือถ้าจะถามว่าไว้ใจใครที่สุดใน EDG ก็2คนนี้แหละจิกหูกับสม็อกกี้เนี่ยตัวโหดเลยตัวโหดไม่เคยพลาดเจสันเข้ามาช็อตนี้แตกใช่ว่าที่เหลือปล่อยให้มันเป็นไปตามเกมแล้วกันใช่ว่าที่เหลือปล่อยให้มันเป็นไปตามเกมแล้วกันเพราะว่าเรามาถึงจุดที่ใช่ว่ามิราเคิลแล้วนะคือเอาจริงๆนะมาถึงตรงเนี้ยใช่ว่ามิราเคิลแล้วนะมันเจิมแบบจริงใจไม่ได้ถ้าเราแบบไม่ได้วิเคราะห์จากตัวเกมอ่ะมันวิเคราะห์อย่างนั้นไม่ได้ทุกคนมันเจอมั่วไม่ได้ถ้าเจอมั่วมันจะไม่มีผลนะถ้าเจอมั่วนั้นรันโฆษณาดีกว่าอ้าวตายละแล้วรันโฆษณาไปช็อตเมื่อกี้มันไม่ได้พักใครเจอโฆษณาโดนตัดเลยช็อตฟิลอ่ะมาเดี๋ยวดิพักก่อนเอาแบบตามรูปเกมแล้วกันเอาตามรูปเกมเวลาเจอมันต้องตามรูปเกมดูกันแต่โดนไปเมื่อกี้คือภาพมาจัดเลยนะเอาจริงคือครั้งนี่คือโดนพลังเจิมไปยิงไม่โดนเลยโอ้แล้วเป็นช็อตที่ปกติครั้งไม่พลาดเลยอ่ะยิงไม่โดนเลยช็อตที่แบบเฮ้ยครั้งยิงไม่โดนได้ไงวะนั่นอ่ะถามแบบไม่ท็อกซิกถ้ากล้าไปฝึกเองจะสู้วัยรุ่นได้ไหมไม่ได้ครับเฮ้ยเทรดกันแบบนี้เอาแล้วไม่มีภาพรีเทค1-3
เอาว่ะมาว่ะขึ้นแท่นก่อนแล้วอเล็กบอกว่าอเล็กพูดให้สัมภาษณ์ตอนก่อนจะเดินเข้าสเตเดียมบอกว่าวันนี้ต้องไม่มีภาพแบบเมื่อวานเขาบอกว่าวันนี้จะไม่ให้เป็นภาพแบบเมื่อวานซึ่งตามตรงนะตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบเมื่อวานแล้วนะตอนนี้ภาพที่เห็นคือสู้ได้เว้ยถ้านับจากคำพูดของโค้ชก็คือมันดีกว่าเมื่อวานจริงแต่ความแม่นฉันก็ยังรู้สึกว่า EDG ก็ยังนำอยู่EDG ยังคงนำในเรื่องความแม่นแต่ครั้งๆตอนนี้เครียดแล้วนะโฆษณาอีกแล้วเหรอเพิ่งรันโฆษณาไปเองเดี๋ยวค่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยทุกคนระหว่างที่ไม่รันโฆษณาฉันมีเรื่องจะรบกวน10 วิอ่ะกดช่วยกดลิงก์ที่อยู่ในพินแชทได้ไหมครับหรือว่าเราจะเอาเป็นปั๊มยอดวิวดิชอบปั๊มยอดวิวคลิปเดี๋ยวเอาละอันนี้ก็งานเหมือนกันไม่รู้จะปั๊มอันไหนดีปั๊มทั้ง2 อันแล้วกันสลับกันตราบใดที่คู่นี้ยังไม่จบฉันก็จะปั๊มยอดวิวต่อไปเปลี่ยนThey are a team though that feels free when you the way in which they play. They've done a lot of work in keeping the mentality high. Devi's going to pick up the operator again on the defense side. ช่วยปั๊มวิวหน่อยครับนี่อันนี้เลย Team information, but that info is that there's no one there. PRX and Northside crunching into them. Meaning a match. It's rivals and left. อะไรวะนั่นน่ะ Fire and Fury exchange on the north side of the map. Just the containment being the playbook for EDG. 3-3 กับดาไวออฟ 3-3. No real advantage to either side here, but a scramble. Nobody เก็บอันติยากแล้วว่ะ Nobody got both of those 2 kills, and now he's got the ult orb for Seekers. เพราะว่าอันติมันได้3 ตัวถูกปะถ้า Nobody กดอ่ะแล้วตัดแมงกะพรุนไม่ได้เลยเขาเห็นตำแหน่งหมดเลยนะเนี่ยคือมันกลายเป็นว่าเห็นตำแหน่งหมดเลยรู้แล้วร้านทาวเวอร์1ข้างล่างปุ๊บข้างๆมายิงฟรีไม่มีภาพ Nobody จะเอฟโชว์ในราวนี้ Nobody บอกว่าจะเอฟข้างๆอย่าแย่งมาแล้วโอกาสในการโชว์ความเป็นฮีโร่เกิดขึ้นก็ตรงนี้แหละตอนที่เพื่อนตายอ่ะดูเลยช็อตแจ้งเกิด Nobody Aceนี่ไงช็อตแจ้งเกิด Nobody Ace ไปเรียบร้อยโดนไปแล้วครับโดนพร้อมกับโฆษณาจากนี้ต้องโฆษณาแล้วนะเฮ้ยมาจริงว่ะ ได้เหรอเฮ้ยมาจริงเป็นไปได้ เหลือเชื่อจัดอ่ะเอาจริงดิมันมาให้มาแบบมาเลยอ่ะมาติดกันเลยอ่ะโอ้โหคืออ่ะเดี๋ยวต้องบอกงี้ก่อนขอออกตัวนิดนึงคือส่วนตัวแล้วอ่ะฉันเชียร์ทั้ง2 ทีมนะคือไม่ว่า EDG หรือ PRX จะเข้าไปอ่ะก็ใครก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยอยากเห็น EDG เจอ Fnaticอยากเห็น EDG เจอ Fnatic แต่ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะอะไรก็เกิดขึ้นได้วิทยาศาสตร์อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วมาเจอกันแบบ2โดนด่าใน TikTok โดนด่าเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
แค่ไม่สนับสนุนก็พอแล้วจริงสนับสนุนก็คือการเพิ่มยอดอ่ะช่วยกันแชร์เพิ่มยอดแค่นั้นก็พอแล้วแต่เจ๋งป่ะไม่คิดว่าจะรอดเจอจริงจังอ่ะรอดเฉยเดี๋ยวพักก่อนเจอกันแบบ2เมื่อกี้ใช้พลังเยอะแบบ2Welcome back to Masters Tokyo. I'm standing by with PRX's coach, excuse me. When you and I spoke earlier, you said your main focus was to make sure that you don't do anything that looked like what you saw yesterday. What was the biggest difference between yesterday and this first map? Honestly, I think the first half was quite terrible for us. I can't believe we came away with that. I think they just figured it out halfway through. You know, we as a team we kind of figured out halfway through what to do, and then we managed to push them back. And I don't know, I thought it was an amazing game. Very fortunate, I think, that we didn't let it run away from us. I mean, it was a ferocious comeback, 8 rounds in a row, and then winning OT. Congratulations on one. Best of luck to you, Map 2. Back to you guys. Thank you very much, Doug, and whoever that was. Really enjoyed. ไม่มีอะไรมาก Terrible. Okay. What was the main focus by with PRX's coach, excuse me. When you and I spoke earlier, you said ตอนที่คุยกันตอนแรกก่อนที่จะเข้าสนาม your main focus was to make sure that สิ่งที่โค้ชอเล็กซ์เนี่ยพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าตั้งใจที่สุดที่จะทำให้เกิดขึ้นก็คือขอเป็นว่าไม่เอา
จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบเมื่อวานอ่ะ You don't do anything that looked like what you saw มันมาจากมีมอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้แต่คือประมาณนั้นอ่ะเขาจะพูดแบบประมาณนั้นอ่ะ yesterday. What was the biggest difference between เขาไม่ได้บอกว่า EDG ก็ไม่เท่าไหร่เขาไม่ได้พูดอเล็กไม่ได้พูด yesterday and this first match? โค้ชทีมลิควิดจะพูดสไตล์นั้นแต่ว่าอเล็กไม่ได้พูดอย่างนั้นครับ Honestly, I think the first half was quite terrible for us. เอาตรงๆเลยนะผมว่าไอ้ครึ่งแรกอ่ะมันแบบมันโคตรตึงเลยอ่ะครึ่งแรก I can't believe we came away with that. I think they just figured it out halfway through. You know, we as a team we kind of คือฟิกเกอร์กับฮาร์ฟเวตูมันเหมือนแบบว่าหลังจากผ่านไปครึ่งนึงถึงแบบพอจะแบบรู้วิธีว่าต้องเล่นยังไง figured out halfway through what to do, and then managed to push them back. And ก็คือดันคืนเฉยI don't know. I thought it was an amazing game. Very. เขาบอกว่า I thought it's amazing game ก็คือแบบโอ้โหแม่งเป็นเกมที่สุดยอดมากเลย fortunate, I think. แบบโชคดีอ่ะ They ran away from us. คือแบบดวงดีที่ชนะมาได้ คือพูดง่ายๆคือเท่าที่ฟังทั้งหมดคือเป็นสไตล์แบบโค้ชอะอเล็กกับเหมือนไม่ได้เชื่อว่าจะชนะตั้งแต่แรกแล้วก็คือทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ก็คิดว่าไม่ไหวประมาณนั้นแล้วเขาก็พูดแบบสไตล์แบบว่าที่เราชนะมาได้ก็โชคเข้าข้างด้วยแหละครับประมาณนั้นเอ้า My money, the best raise in the world right now, and I think you just guys. ประมาณนั้น He's all over the place. The only thing I'd say that ขอบคุณครับ in is showstoppers. I mean, sometimes those ผู้สนับสนุน showstoppers whiff. That's ตำบล another thing ใหม่ I can really fault him. ขอบคุณมากครับ These two combined, when they're both on duelists, forget about it. I mean, I also have to say that not only their performances are ตอบดีครับตอบดีคือจริงๆแล้วคนเป็นโค้ชกับคนที่เป็นนักแข่งอะจะมาทำตัวแบบสตรีมเมอร์มิกกี้พีพีอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะทุกคนคือฉันจะบอกว่าตอนที่ฉันจะเป็นนักแข่งอยู่แล้วต้องไปพูดออกกล้องหรือว่าให้สัมภาษณ์สดอะไรเงี้ยฉันไม่ได้พูดอะไรแบบที่พูดทุกวันนี้นะมันไม่เหมือนกันนะคือการที่เราต้อง represent อะไรบางอย่างอะแล้วเราต้องแบบตอบคำถามสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นอะมันต้องคือทำไงก็ได้คนเกลียดน้อยที่สุดเอาว่างั้นเถอะจะเป็นตัวของตัวเองมากไม่ได้อะทำจนได้รางวัลถูกฝึกมาแบบนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรทำครับโค้ชจริงๆแล้วทั้งโค้ชทั้งนักแข่งควรทำคือมันจะเป็นคนละสไตล์เลยอ่ะมันจะเป็นสไตล์แบบว่าเราต้องไม่เข้าข้างตัวเองเลยแล้วก็ประมาณแบบให้คนเกลียดน้อยที่สุดอะประมาณนั้นแหละเข้าเทรนนิ่งมาอันนี้มีเดียเทรนนิ่ง Now I'm kind of thinking, was he also IGLing on Fracture last time? CGRS actually just a pretty solid IGL, and you know when you have to shift Forsaken over to those duelist roles, as we're kind of expecting here for Forsaken to go back to a duelist. You know, is this kind of actually the formula right now for PRX? Are these the maps where they have to lean into it like this? And we were talking a lot about the double duelist, how we just saw it for PRX. I feel like the way that these teams are very PRX, the fact that we're going to see or expect to see a mirror composition since EDG changed their comp when they were playing the other day, I think that it's going to be insanely crazy to follow and very evened out. I'm excited. I'm sorry for the observers. It's going to be really fun. I mean, after the first map, I feel like it's going to probably just get better. But also, I don't think we can count EDG out just because the way that they performed so far in this tournament, they have a really good chance to bring it back. Yeah, exactly. And if we think about the split that they played against Team Liquid, they had very good ideas. It is true that they were not exactly thinking เอาทีละเรื่องนะเรื่องแรกคือ media training ใช่ป่ะอันนั้นคือเป็น media training ที่เขาเป็นคนเทรนให้กับนักกีฬาเบสบอลที่อเมริกาเขาเอามาเทรนนักกีฬา Overwatch League ทุกคนครับจะมีแบบลิสต์คำถามตัวอย่างคำตอบนู่นนี่นั่นขอฟัง EDG ก่อน Despite Kong's outrageous performance, you guys still managed to fall in Map 1 after a ferocious comeback by PRX. What's the key for Map 2 here to get back into the series? 尽管说第一张图其实康康有非常出色的一个发挥，但是还是没有能够阻挡住对手的一个非常猛烈的一个反扑和进攻。所以想问一下，你们觉得第二张图的一个关键是什么呢？主要是我们在进攻端的时候，我们有点落入到他们的快节奏里面了，导致于我们在控图这块的基础就没有做好，所以下一张图我们会把这件事情给弥补好。I think when we're on the attack side, we didn't really focus on the map control and a little bit issues on that. So the key to our map 2 definitely to fix the problems of our, especially not to follow the frantic pace of the opponent like map 1. So this is a very important thing that we need to do on map 2. Hopefully it's able to pull off and you guys take us to map 3. Best of luck to you in that map. Back to you soon. น่าจะไม่อยากพูดอะไรเยอะคือเขาถามแบบคือคำถามที่นักพากย์ถามอ่ะมันเป็นคำถามที่จริงๆแล้วไม่ควรถามแต่แรกแล้ว
เพราะว่าตัวคำถามคือบอกว่าแมปแรกอะแพ้แล้วแมป2จะแก้ยังไงคือใครมันจะบอกวะคือเข้าใจปะเขาก็ต้องตอบอะไรที่มันแบบคือช่างมันเอาจริงนะไอประโยคเมื่อกี้ช่างมันเลยเพราะว่าตัวคำถามมันไม่ดีเพราะฉะนั้นคำตอบมันออกมามันจะให้ตอบอะไรวะจะให้บอกไงว่าแก้ไงมันก็ไม่ใช่ปะคำถามมันผิดในคำถามแล้วอ่ะเนี้ยก็รอดูแล้วกันมิลเลอร์คอมเมตาไงคือตัวอื่นเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นิดๆหน่อยๆแต่อันนี้เมตาจริงOh, I love that paper thing. We'll find out shortly because we're going to head into Split now and toss this over to your casters, Bran and Sideshow. Yeah, momentum entirely on the side here for PRX, and that string of rounds they managed to bring it all the way over the line in map number 1 here, our elimination game, fighting for a chance of survival on either side. Yeah, and I really do think the mental battle massively in favor of PRX here. I don't want to be the armchair psychologist, but you're looking over at Kang, he's, you know, biting his fingers, heading into map 2. Yeah. You're listening to the coach talk about how they allowed themselves to fall into the frantic pace that PRX end up playing at. It's got to be controlled for EDG. And when I think back to their attack side versus Liquid, it was very, very slow in general. They threw in a couple of fast rounds, but they mostly grouped up, as they're doing here on the pistol, on A or B, and then just played slowly. Saken is eager to take it off the list. There we go. เกือบกดผิดนะทีมละ The opposites here. Dash play forwards. Mike Freak seeking as well. Hold it down towards a choke point, but taken out. วินพกสำคัญด่านนี้ Yeah, that's going to be getting value. ด่านนี้ Two ripped away with Jing and Divai. Oh, they're feeling it. When you see the sheriffs coming out, the purchase from Divai, you know that. ด่านนี้วัดเชิงอ่ะ Absolutely. Forsaken too. Both of them. ถ้าว่ากันตามตรงคือด้วยคอมไวเปอร์ทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นการคอนโทรลพื้นที่แล้วก็วัดเชิงอาจจะมีการชาร์จตัดนู่นนี่นั่นในฝั่งตั้งรับด้วยตัวคอมนะ I'm sure we'll see some variety in pace over their attack side on split. I'm very confident that their coach has already passed along that. ด่านกันไหมด้วยคอมนี้มันกันยากครับคอมนี้กันค่อนข้างยาก A great start. มันต้องแบบคือคอมเนี้ยถ้าจะเล่นได้ตอนตั้งรับมันต้องชาร์จถูกอ่ะไม่งั้นโดนแบบปั่นประสาทโดนโยกไปโยกมามันจะเสียพื้นที่เยอะก็คือพูดง่ายๆตอนนี้บุกค่อนข้างได้เปรียบในคอมนี้นะ An absolute mockery, man. Well, talk about bad starts. Instantly turned around unless Jing could pick up a 1v4. เฮ้ยจริงเอาคืนว่ะเว้ยโอ้โหน่าเครียดแต่เด็กคังดูไม่ค่อยมีความสุขเลยดูแบบคิ้วขมวดตลอดเวลาต้องดูก้าซิกเกอร์เลตเป็นตัวอย่างนะกล้องจับและยิ้มตลอดกล้องชอบจับนักแข่งยิ้มแย้มมากกว่าครับแล้วก็กล้องชอบจับคนที่เล่นกล้องหรือรีแอคกับกล้องแต่เวลาแพ้กล้องจะชอบจับคนที่ทำหน้าเครียดหรือเศร้ากล้องจะจับไฮไลท์ใครทำหน้าเฉยๆกล้องจะไม่ค่อยจับแค่นั้นเองหลักการง่ายๆเขาต้องการโมเมนต์ไปรวมในคลิปเพราะฉะนั้นเขาต้องจับคนที่แบบรีแอคอะอย่างข้างๆอะมันแบบมันไม่ใช่หน้าปกติอะมันคือหน้าแบบมันคือหน้าจริงจังอะประมาณนั้นก็กล้องจะจับบ่อยข้างๆน่าจะฉันคิดว่าถ้าไม่เข้ากายภาพบำบัดนะอีกไม่นานก็น่าจะต้องพักแล้วถ้าเล่นท่านั้นอ่ะเพราะมันต้องแบบมันจะปวดตั้งแต่ช่วงคอบ่าไหล่ถ้านั่งแบบนั้นถ้าไม่ทำกายภาพบำบัดทุกวันก็อายุการเป็นนักแข่งจะสั้น
Reals Forsaken's positions. Everybody else now starting to walk toward CGRS tries to calm down the sheriff, but the shots only one landing. ชาวตึงน่าจะไปต่อแบบ3อ่ะแบบเดาๆเลยแบบเดาเลยอ่ะน่าจะไปซัดกันแบบ3 He goes for the knife. Well, he did damage. That's 75. Yeah, he did knife him. Okay, great work. ฮะทำเอาเหรอ Coming into this next one. ไม่ใช่ปะ I really want to take a look at the tempo that EDG plays at and how quickly PaperX are able to rotate. น่าจะไปต่อแบบ3 That's the big issue between these two teams. If PaperX is able to get the reads early on, ไม่รู้ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าใครชนะไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลือกไงเลือกสักทีมหนึ่งแค่นั้นเองมันก็แค่เลือกสักทีมหนึ่งแล้วก็ลองคาดเดาดูว่าทำไมทีมนั้นจะชนะแค่นั้นเองแต่ถามว่ารู้ไหมจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะไม่รู้ Dog seeing CGRS, stun did not connect. They were intending to use the nade for that location, but decided against it. เฮ้ยเขากลับไปตั้งนานแล้วเอ้ยไวจัดพวกนี้นั่งท่าไหนบุคลิกและสุขภาพดีในระยะยาวท่าที่ฉันนั่งสตรีมอ่ะถือว่าโอเคถือว่าโอเคไม่พิงเห็นปะจะไม่ค่อยพิงจะไม่ค่อยเอียงตัวมาข้างหน้านั่งตรงนั่งตรงฝืนไว้ทำจนชินทำจนแบบนั่งหลังตรงจนชินถ้านึกขึ้นได้ว่าเราเริ่มค่อยๆห่อค่อยๆห่อยืดขึ้นมายืดขึ้นมาแล้วพอค่อยๆห่อค่อยๆห่อยืดขึ้นมาอีกทำอย่างนั้นไปเรื่อยAbsolutely rent free, isn't it, from Howdong, just being able to spot out those players and understanding the tendencies of PaperX as a team, looking to try and re-clear moments like that when they're a player down. I will say, you know, when I was thinking about คำว่าพิงดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับเก้าอี้ครับพิงเนี่ยจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับเก้าอี้เพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ว่าพิงดีหรือไม่ดีโคซาเก้าอี้เหรอนี่ไงเลเซอร์โคซาได้ตัวเดียวตัวเนี้ยที่นั่งอยู่จุดที่น่าจะต้องเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นกระดูกคอก็คอบ่าไหลอะโซนนั่นแหละช่วงคอบ่าไหลใช่ไหมช่วงนั้นอะที่จะหนักเวลาเล่นคอมนานๆนะตอนเป็นนักแข่งฉันไม่มีปัญหาเรื่องข้อมือเพราะว่าขยับทั้งแขนครับรู้อยู่แล้วรู้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าถ้าขยับข้อมือเยอะๆจะเจ็บก็เลยใช้แขนเลยตั้งแต่แข่งจนเลิกแข่งอะ10 กว่าปีไม่เคยมีปัญหาเลยข้อมือเฮ้ยคังโดนซิกาเลตเจอพลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจอราศีมันจับเปล่งแสงออกไปคังยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้เป้าไม่จับเลยแล้วกล้องจับเป้าคัง1-1กับซิกาเลตยิงสู้ซิกาเลตไม่ได้อ่ะเอาดิเจอราศีมันแสบตาไงเอาดิเอ้าทุกคนมีใครเห็นคังเล็งแบบนั้นบ้างอะถามแค่เนี้ยตั้งแต่ดูมาเห็นคังจับเป้าแบบเมื่อกี้ปะล่ะเพราะอะไรอ่ะเจอก้าซิกาเลตไงเพราะเจอก้าซิกาเลตช็อกเลย Gotta be a missed input or something, right? Yeah, it's surely. I mean, that's brutal. Should have been. ดาวไว้ Speaking of such, main still locked down. ไปแล้วครับออฟแฟนช็อตนี้ไม่ไหว Pushing forwards to the angle that was being spammed to elbow. Beautiful flash into the corner. Mind Freak. Up and away here. ไวมากไวจริงไม่ได้ชมฉันชมกล้าตรงไหนไม่ได้ชมเมื่อกี้มีคำพูดไหนบ้างที่บอกว่ากล้าโหดกล้าแม่นกล้าเทพไม่ได้พูดเลยแค่บอกว่าราศีจับเข้าใจไหมยังไม่ได้บอกอะไรเลยยังไม่ได้ชมเลยด้วยซ้ำราศีจับแล้วข้างๆยิงไม่โดนแค่นั้นเอง
แค่นั้นจริง Unless you go and actually contest a ramp, you don't really know whether EDG are there or not. It's so ๆเจอราศีจับไงแสบตากันเลยทีเดียว contacty approach. อืม But I mean, look at how little ชมว่าอะไร attackers start with. ชมว่าราศีจับเหรอไม่ได้เหรอวะไม่ได้ปะ Yeah, it's like they've just แต่ drawn ว่า the line. ฉันอยากดู3 แมป Where ไม่อยากดู the 3 แมปกันอ่ะทุกคน divides from, but อยากดู3 แมปอ่ะ When 25 seconds into the round, they don't have aim. ขอ3 แมปได้ไหมอ่ะ They're so just passive. It's very passive, and it works if PaperX are going to peek into you. โอ้ They โห can give them that. โง่ก็โง่ขอ They ดู must 3 แมป have ไปก่อน spotted in there. Wall up. There's a gap towards it. Forsaken. Dash to disengage. Straight to the wall. Kankan getting a taste of his own medicine there, running into the operator. เจออะไรเจอไปแล้วมันจบแล้วเจอพลาดไปแล้วไง Risky. Jiggle น่ะ there ที่ from เจิมยังอยู่ที่โพลอยู่เลยน่ะ เจิมอ่ะ positions actually now towards ยังอยู่ในโพลอยู่เลยที่เจิมไว้ But again, EDG defaulting into an A hit. Players grouping up. They were doing this all the time against Liquid. แบบ3ต้องมาว่ะ Seconds จริง already over here. Feels like he has a read. Yeah, I mean, with mid pushed up this deep, they have to know that this is going right. Surely, Forsaken pushing forward to the start at his feet. What time does he take? โอ้โหถ้าสะบัดไปเมื่อกี้นะโคตรโหด But he chooses to go in, not out. Yep. There's going to be some of that pushback. Viper's Pit in his face. Flash over to the side. Howdong โอ้ shuts โห down. ยากแล้ว CDRS and Jinx. อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดยิงไวเปอร์ตายโอ้โห Back online, but a spray อะไรก็ through. ไม่รู้เต็มไปหมด Anticipating the re-swing and the re-peak. โคตรชอบเลย To try and bring down the pit to stand the chance. ทุกคนเข้ามาในก้อนเค้กซะดี Luck of the draw. ๆอันติไวเปอร์ So consistent. เค้กเมลอน Falling. เป็นไง It will go เจอ down เค้ก as เมลอน well. เข้าไป He adjusted to buy. เจอเค้กเมลอน Player weak enough. Howdong is เอาแล้ว still 3-1 เป็น should do 1 ต่อ it. 1 3 ต่อ 1 เป็น 1 ต่อ 1 The cusp of เฮ้ย เมื่อกี้ greatness. มันเห็นแวบๆ3 ต่อ 1 เป็น 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 แล้วออกมาเจอดาวไวคลัตช์3 ต่อ Beautiful stuff from Divide. 1 เค้กเมลอนก็เอาไม่อยู่ครับชั่วโมงนี้ So clutch, so good in Pacific this season. เป็นไง Adds a run pull clutch onto it. เจอเค้กเมลอนเข้าไปขำเลย Arguably, Divide has been one of the most impactful players in the Pacific run that they've had to collect a trophy in their region. โอ้เข้มจัด Don't ask. ใครเห็นก็ว่าแพ้อะเมื่อกี้เอา Interesting. ดูดิ What a play towards the end. ดูดิ Should have been EDG's. เอาถ้าวิเคราะห์ตามเกมอะ Perfectly. ถ้าวิเคราะห์ตามเกมใครเห็นก็ว่าแพ้เมื่อกี้ Forsaken. 3 ต่อ 1 มีอันติไวเปอร์ All just based on Divide's heroics. But that's only the second เอา round. ทำเอาปะเนี่ยทำเอาปะเนี่ย And the first was โฆษณาปะเนี่ย that they lost โฆษณา So ทำเอาไปไม่รู้รันก่อนละ Dire strikes. Now, having said that, the double duelist comp is mostly going to be powerful on the attack side. I think โดนไปดิ even if EDG get up to 11, เจอเค้กเมลอน I mean, I guess they can't. Even if EDG get up to 10 here, if it's a 10-2 half, I don't think anyone. ฉันว่าความกดดันเปเปอร์เล็กตอนนี้ไม่ค่อยมีนะ เออ ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าด้วยความที่ One-sided, yeah. I mean, ตัวจริงไม่มาด้วย แล้วก็ EDG ก็ค่อนข้างจะตึงด้วย เขาก็เล่นแบบความกดดันต่ำความกล้าความอะไรก็จะเพิ่มขึ้น Tail end of the time out here for PaperX. แฟดบัคเหรอ Adjustments that they've made so far, ทำไงดี they're trending in the right direction. Opting for Forsaken. อาจจะโดนก็ได้ Aggressively, even though he has been taking a lot of these peaks and trying to anchor with the off. In theory, it should slow down the need for them to try and fight really hard. And with the way EDG are playing, they really do rely on PaperX to make those aggressive plays. now I see your Forsaken op, and I'd like to raise you a Kankang attacking raise up with a showstopper. ง่วงแล้วว่ะ I think Kang แต่ฉันก็ยังเชื่อว่ามันจะมีแบบ We'll see. 3 เราจะได้ดูกันยาวๆ จนแบบ 3 จบ 5 โมงอ่ะ well, Kang He has does get the certainly- first. Yeah, he's winning somewhere, isn't he? ออปเปอเรเตอร์บุก Divide's gone for this ด่าน quick ส on ปิด many อย่างนั้น times อ่ะ so far. Easily punishable if the timing is incorrect, but Orb starts to go down. B main control. Howdong is close. Operator to the book. corner. Fight taken here. There's no trade really inside because it's an operator to Forsaken. เจสันเอาหน่อย By the re-swing. Picks เจ up the สัน 30. Maybe hoping to try and dash up onto the opposition, but it allows Howdong a chance to ไปต่อว่ะแดดจะหมดแดดจะหมดต้องไปแล้วแดดจะหมด further back close to the corner. เอ้า once more. ทามมิ่ง โอ้โห Correctly, the barrel ทามมิ่งนี้ท่านได้แต่ใดมาวะ Exactly what to expect. Yet ตายอยู่ still, ดี the shot lands. Kang, he's ตายอ taking ยู่ a ดี little walkabout. Casual เดิน towards ห้าว into mid. สไตล์คัง Again, bizarre from โซโล่ EDG. กลาง Gonna play rough, but it's 3v3, sorry. And
EDG have gone for another exec into A late round. So Smoggy's using that smoke to cross into โอ้โห side device crosshair placement. มาดาวายมา Finds the first one. Jing is up in the air. There's no shot. He gets a 2 ต่อ kill. 1สโมกี้คนเดียวกับมีดของเขา Sailing right through. 25 seconds left. Smoggy, he's seeking a kill. ดาวายมาจัด It's not happening, man. มาจัดเลยว่ะ Just เอา another ว่ะ level of freedom. I mean, it's purely whimsy. Yeah, I mean, Ma. EDG going to take attack time out here, and I think Bên nghe. they need to. They're getting punished. For the จะดู way แบบ they're 3 this walk. อย่างเงี้ย Okay, so let's start here. How Dong played this situation. ดูจาก really ภาพแล้ว nicely. But when Kang Kang เรา walks น่าจะ in like เจอ that, กันที่แบบ 3 เลย he doesn't have a distraction. That he's doing that before the A hit even comes through. He can't use utility because he doesn't want to give away that he's there. So he's just walking a mid, hoping to catch a timing. That's not an effective way of generating value. ง่วงแล้วแบบ 3 เหอะเอาจริง It's just not going to work often enough. ถ้าเมาส์อีกแล้วเหรอ Very one-dimensional เพิ่งกดโฆษณาไปกดอีกแล้ว being in the lead. And I think that's concerning for a team that just let an 11-4 advantage slip through their hands. Can't afford it โอ้ again. ตอนบ่ายอ่ะ มักจะง่วง Make the most of here. ง่วงจริง Feeling the heat, of course. ตอนบ่ายมันเป็นเวลาที่แบบมันง่วงอ่ะ They do have ง่วง some จัด things อ่ะ to work with. Cosmic Divide, Showstopper. Could formulate something here. Certainly. Fast A hits tend to be quite popular when you've got those combos. They could also go fast mid. We've seen them run a play where they pull in mail and do a double blast back up mid. You know, they've got options there, but for PRX, if you Pacific don't see last something hope. quick and aggressive to start the round, you can just hold an off angle at mid and B main and start stacking A. ก็พลังก๋วยเตี๋ยวไก่ Have นั่นแห they ละที่ shown ทำให้ง่วง anything different? I don't think so. คือเข้าใจฟีลไหมว่าพอเรากินอาหารเข้าไปปุ๊บร่างกายเราต้องใช้พลังงานในการย่อยอาหาร มันเลยรู้สึกเหนื่อยเพลียร่างกายอ่อนเพลีย Contact plays to start, recalled. The beginning, all grouped up here. What is there going to be to play for? Cosmic Divide. เฮ้ยลืมไปเลยว่ะจริงๆแล้วเรายังมีเลดบูอยู่นี่ Gained and noted. Stunned up Forsaken. They updraft. Everything expended to get out alive. โอ้ย Through the wall, you've got to be joking. นิดเดียวเท่านั้น3 เท่าตอนนี้เจาะเข้ามาที่ B แล้วบอมตกไงเก็บยังไงดีล่ะอ้าวเก็บยังไงดีล่ะจ่ายคืนเลยไมฟีบอกจ่ายเลยแล้วกัน PRX, they have all the advantages here. อยากแล้ว I mean, Kang Kang just threw the spike into enemy territory, and now it's going to get pitted. โอ้ยอยากแล้ว Essentially a lost round. What a disaster for ก็คือวินนี้จะเอาอ่ะว่างั้นเถอะเป็นไปเล็กบอกจะเอาอ่ะก็จ่ายทุกอย่างอ่ะ Bring down the pit, get a kill. คือจ่ายแบบไม่ต้องเล่นเลยอ่ะ EDG ไม่ต้องเล่นอ่ะ Advantage of the pit is it does allow them to contact it a little bit now. เฮ้ยโดนนะน่ะ Timing, shots. เฮ้ยโดนนะเมื่อกี้ Land. Might have to be a 3-2-1 push through into the pit at the same time. Shoot from the high ground. Snake bite at the choke. Pushes back one of the angles, one of the fights. Jing so close to the wall. And yep, it is that lucky. ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โดน Random scram spray through. Device still alive though, and that means the pit is up. It's contained a tap onto that spike. Forcing out the positioning, Shorty to bait it out. The swing. Finally, the pit goes down. It's opened this up entirely towards the back. My freak. Lands that shot. My freak เจอคังคังไม่เคยไม่พีคคังพีค face is granted with a round win. ไม่เคยไม่พีคแล้วคมแล้วได้เฉย Absolutely immaculate. He taps the spike to bait the push out of Divide. อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ immediately. ว่ะไม่ใช่นี่ว่ะ This, by the way, คังเล่นเรสขออภัยด้วยติดภาพคังเล่นเจ็ต and then dashes away, re-swings onto Mind Freak and hits the shot. What a step up when his team needed it. What an incredible play. Another heavy group up, one away from the Blade Storm. You're being the goal, but Trailblazer broken. There's no punish in sight. They've given Forsaken easy access to it. So ใช่ he's got the knives online. จะพูดก็มันก็พูดยากเนาะแต่ถามว่าพลาดไหมก็เมื่อกี้เป็นเล็กพลาดนะพลาดจริงรอได้เมื่อกี้รอได้ไม่อันติเล่นง่ายกว่าไหมไม่น่านะ Not going to be getting it. Has to dash away, disengage it. Again, there's a refresher onto the knives and a fight. It's running and gunning. It's pure spray downs occurring. Straight towards ramp already. Heaven control has been given up.
Look at Divide. He already pushed down mid in the beginning of the round, and now he's already here. Deep pushes on deep pushes. Divide got the backside of the angle. They've given up heavy control. They've got them exactly. ตบหลังแบบนี้โอ้โหได้ฟรีเอาตัวใกล้ก่อนแล้วยิงตัวไกลต่อได้2ตัวว่ะสวยจัดดาวัยโอ้ดาวัยมาจัดๆเลยจริงดาวัยนี่เอาเยอะจัดๆเลยเอาว่ะชื่อขึ้นอย่างบ่อยอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดๆดูดิยากหนามันไกลนะเว้ยเอาสติงเจอร์ยิงระยะนั้นเหรอ And I know that EDG are still ahead, but they've also lost the last 3 out of the 4 rounds that they've played. And it looks like PRX have the read on how to punish this. ทำไมครั้งๆไม่ออกลูกบ้าก็อย่างที่บอกอะถ้าทีมไหนอะที่จะหยุดความร้อนแรงของ EDG อะด้วยความแม่นนะก็ต้องไปเปเล็กเพราะฉันคิดว่าถ้านับความแม่นกับความไวในการยิงอะเปเล็กสู้ได้ความไวในการยิงนะสู้ได้แต่ก็ 50-50 อ่ะคือถ้าเจสันจริงเขาลั่นโอ้โหใกล้ไปหน่อยคือถ้าเจสันจริงลั่นอ่ะคังก็มันก็พอไหวอ่ะมันก็พอไหวอ่ะเข้าใจปะมันไม่ใช่ว่าชนะขาดไม่ใช่ว่าคังตบยับหรือเจสันตบยับมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะแต่มันคือมันจะร้อนแรงเกินไปไม่ได้ไงโอ้โดนปืนพกลุมยิงเหมือนโดนแมลงกัดต่อยแมลงกัดต่อยมาว่ะดาวัยจะเอาวินคืนออฟว้าวไปช็อตนี้สวยจัดเอาแล้วต่างคนต่างกลัวครับต่างคนต่างกลัวเพราะไม่เห็นตำแหน่งเฮ้ยโคตรบีบหัวใจแต่ถ้าฉันเป็นดาวัยฉันจะแอบไม่รู้อ่ะคือช็อตเมื่อกี้มันวิเคราะห์ได้2อย่างหลักๆคือคนที่ต้องกดดันอ่ะมันน่าจะเป็นฝั่ง EDG ป่ะเนี่ยขอย้อนดูนิดนึงไอช็อตเนี้ยคนที่กดดันต้องเป็นจิกหูป่ะจิกหูเลือดน้อยกว่าแล้วก็มุมจิกหูอ่ะมันทำอะไรมากไม่ได้แล้วก็กลัวไทมิ่งคือดาวัยกลัวซ้ายขวาใช่ป่ะแต่จิกหูอ่ะกลัวใกล้กับไกลคือจริงๆแล้วจุดนี้นะรอจิกหูเดินมาวางก่อนไหมอ่ะเสียดายว่ะคือช็อตเนี้ยเสียดายจริงๆเพราะว่าคนที่ได้เปรียบต้องเป็นดาวัยไม่ใช่จิกหูเข้าใจปะคือยังไม่รู้ตำแหน่งนะดาวัยก็ไม่รู้ว่าจิกหูอยู่ขวาหรือซ้ายไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ถูกไหมต่างคนต่างไม่รู้เนี่ยเห็นปะที่ดาวัยหันมามองทางนี้เพราะว่าดาวัยไม่รู้ครับเสียดายแล้วให้คืนแบบคมๆแต่เสียดายจริงเพราะว่าคนที่ต้องกดดันคือจิกหูไงแต่กลายเป็นดาวัยDoes he call for the rotate, or is he trying to drag players over? At this point, I mean, mate, there's 37 seconds left. They could get to A if they really run. I think that's what Howdong's telling them to do. น่าเป็นเพราะแบบนี้ยิงได้เลยเดินมันก็เนาะการตัดสินใจแบบด่วนแหละการตัดสินใจเฉพาะหน้าทุกคนเราดูย้อนเราก็เดาได้เห็นตำแหน่งด้วย Howdong does not have backside control. Things are getting messy over here. Yeah, it's and PRX is capitalizing. แหมเอาคืนฉับไวจริงว่ะเสียวินปุ๊บได้วินคืนเสียวินปุ๊บได้วินคืนเลยเสียปุ๊บได้คืนเสียปุ๊บได้คืน They won those 4 rounds in a row early on. You know, taking away the advantage of the pistol, winning that thrifty round 2 and converting it into some momentum. Apart from that, they've looked shook. Apart from those 4 rounds, from round 2 to round 5. ลองสังเกตไหมด่านเนี้ยตั้งแต่เล่นคอมเมตาบุกมากกว่าตั้งรับนะจริงๆด่านเนี้ย
ตั้งแต่เล่นคอมเมตาที่เป็นไวเปอร์ไม่ค่อยมีใครตั้งรับได้มากกว่า6ไม่ค่อยเห็นเลยเขาบุกกันแบบรุนแรงเลยอะบุกกันแบบเถื่อนๆอะคอมเนี่ยคอมเนี่ยเขาเล่นกันอยู่เนี่ยไอ้ตั้งรับที่เราเห็นกันแบบ9384ไม่มีแล้วโอ้ยเอาจริงหาไม่เจอทีมไหนคมสุดตอนนี้เฉพาะ EDG ครับ EDG น่าจะแบบ3เดือดเฉยเลยว่ะคู่นี้ EDG จ้าเจอเอ้ยกาซิกาเด็ดเอ้ยกล้าเอาให้ยิงตัวแรกตัว2ตายยิงตัวแรกตัว2ตายด้วยเฮ้ยมันจะได้อ่ะคือวินมันจะได้อ่ะมันก็ต้องได้แหละว่ะเนี่ยสะบัดไปตัว2 1v3s, although a bit of a distraction play there from Forsaken. He looks like he can't believe what he's done. เอาดิ What a half. ช็อกไปดิโดนช็อตนี้เฮ้ยมันวินเมื่อกี้ได้เพราะกล้านะจริงอย่างนี้ต้องโฆษณาเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำเพิ่มก่อน They're just all over the place, but in like the most classic PaperX way, where it's just kind of, you know, you're playing kind of those angles and those. Regular season. อะไรวะน่ะ snap อะไรวะน่ะไปแป๊บเดียว snap คือไปแป๊บเดียวเองนะแป๊บจริงๆอ่ะเอ้า snap อะไรวะ Nothing made sense and I was literally just looking out being like okay so this one oh this happened no this happened oh people are dying here and here I mean, I think the major difference is EDG. Red Bull Soda ทุกคนสปอนเซอร์ที่เรารักเดี๋ยวค่อยมาขายของนะแต่ไม่ใช่วันนี้ Yeah, exactly. And now moving on to the วันนี้เอาให้ดูอย่างเดียว definitely need to do. I don't know how we managed เดี๋ยวขายของวันอื่น 6-6 scenario at the halftime, but against PRX they only dropped 3 rounds from their attack. If they manage to pull this performance, this can be a 2-0. I just want to point out real quick that round they showed at the end that Devi was laughing on was the anti-eco they lost, round 2. So that just shows you PaperX's mentality. Right? โดน They're just so happy. โดนแล้ว Yeah, nothing makes สงสัย sense. จะต่อแมป 3 แล้ว Wait to watch more. Honestly, I hope we get a map 3 because Sideshow and Brent, this is the most fun I've had in a while. I don't know about you guys. นักแข่งกินน้ำอะไร นักแข่งอาจจะกินเลดบูลโซดาก็ได้นะ And it really does get showcased as well in that round score. มาแล้วว่ะ I've got to echo the สู sentiment. สี I ว่ะ love this เดือด team เฉย but เฮ้ย that is all in these players' hands. เอาแล้ว I feel like the pressure really is on EDG. And I would agree with Yintu. They do เมื่อกี้ยังถือว่าซิกเกอร์เรตช้าอยู่ไหมตอนทำบีสม็อกช้ากว่าตอนวัยรุ่นน่ะเฮ้ยทุกคนใครที่ไม่รู้จากก้านซิกเกอร์เรตไปย้อนดูตอนสมัยแข่งเคาน์เตอร์ได้เลยคือเทียบกับตอนวัยรุ่นน่ะดรอปอยู่แล้วดรอปกว่าตอนวัยรุ่นแค่นั้นเองมาแล้วคันเจอใครก็แตกเอาแล้วแล้วด่านนี้บอกเลยว่าคอมนี้บุกกันกระจายมาแล้วมาแล้ว So now you've just got to make sure that you actually convert after you win the pistol. มาแล้วเจอรอยยิ้มกระชากใจเงื้อ But this team looks so loose in a good way with how they're playing.
They're cooking up the little This micro team plays, looks even so with CRS loose and in for a good way stepping up massively in on a the good pistol way ด้วยนะ round. Talked about that being a win โซ่หลุด condition. โซ่หลุดโซ่หลุดในทางที่ดี Kankan's gone missing a little. He will have to wake up for EDG to be able to pull เอา through. แล้ว It's ว่ะ got to be Mr. Consistent. ชนะ as it เฮ้ย usually is. แต่จริงๆ2ทีมนี้ก็อย่างที่บอกฉันรู้สึกว่าได้ทั้งคู่ There was always danger in it, but Forsaken, oh, he cleans it up. Teammates had his back. ได้ทั้งคู่จริงๆเพราะว่าไม่อยากให้ทั้ง2ทีมทีมใดทีมหนึ่งตกเลยทั้ง2ทีมเนี้ยไม่อยากให้ใครตกเลยแต่ว่าน่าเสียดายจริงๆต้องมีทีมหนึ่งต้องไปแล้วครับมีทีมหนึ่งที่ต้องบอกลาเราไปแล้วThese kind of situations must feel so rough. โอ้ย Kankan. ขนาดนั้นเลยเหรอ They've just let a massive lead fall away from them on Fracture, and now they're struggling to keep pace in the second map. They'll have been hoping that they never even got to this point, obviously, where they're a map down. But even so, as Yancy was talking about earlier, EDG, they haven't lost on split since 2021. I mean, they have just been superb on this map when they've played. ครั้งไม่ค่อยได้ฉายแววด่านนี้เท่าไหร่เรสถ้าเป็นเรสฉันให้คังเป็นรองอยู่แล้วคือคังขึ้นชื่อเรื่องความแม่นความห้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงขึ้นชื่อเรื่องการคอนโทรล movement ของตัวละครเรสอะไรเงี้ยยังไงจริงก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมคังต้องเล่นเจ็ตว่ะถ้าจะเอาเด่นนะถ้าจะเอาเด่นฉันว่าคังเล่นเรสแล้วไม่เด่นอ่ะความเด่นมันลดลงเพราะมันห้าวไม่เท่าความห้าวกับสกิลการเอาตัวรอดของเรสมันไม่เท่าเจ็ตมันเล่นห้าวมากไม่ได้อะถ้าเทคพอสไปกดโฆษณาไปทีเมื่อกี้ก็ถ้าเกิดว่ามิกกี้พีโหดกว่าจริงตอนนี้ฉันคงอยู่นั่งอยู่ตรงนั้นอะแล้วตอนนี้จริงต้องมานั่งสตรีมแล้วก็บอกเอ้ยมิกกี้พีมันยังไงแต่มันสลับกันไงคือฉันนั่งอยู่ตรงนี้จริงมันไปอยู่ตรงนู้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามแล้วไหมคำถามเนี้ยมันก็เห็นกันอยู่อะand he runs around the map and ends up dying. And that's been part of the shift. คนเราอ่ะมันจะเก่งอ่ะคือต้องเข้าใจว่าคนเรามันจะเก่งมันต้องซ้อมเว้ยคือมันต้องซ้อมมันต้องฝึกฝนมันต้องแบบต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลามันไม่ใช่ว่าวันๆไม่เอาเลยแล้วแบบอยู่ดีมาแตะปุ๊บเก่งมาแตะปุ๊บเก่งมันไม่ได้เปล่าไม่ได้เฮ้ยแต่ช่วงซีซั่นแรกอะซีซั่น1อะฉันว่าได้หมดอะวัดได้หมดอะสมัยที่เรสโกงอะอันติเมต6เม็ดแล้วควักไวอะแล้วบัสแพ็กอันละ100ดาเมจ75ถ้าเป็นแพทนั้นอะฉันว่าฉันได้หมดนะซีซั่น1เพราะช่วงนั้นเล่นวาโลวันละ10 ชั่วโมงคือช่วงนั้นแบบเล่นกับพี่เอ๋ยอะกดวันหนึ่ง10 กว่าเกมอะตอนกลางวันเล่นกับตี้พี่บาสใช่ป่ะตอนกลางคืนย้ายตี้เล่นวันละ10 ชั่วโมงจริงๆคือถ้าเป็นตอนนั้นนะฉันว่าซัดได้หมดอะได้หมดจริงซีซั่นแรกซีซั่นเดียวตอนที่เลสแบบโหดจัดอะทุกสกิลแรงมากนั่นแหละแล้วก็บักกี้โกงอะนั่นแหละเวอร์ชันนั้นแหละหลังจากนั้นก็ไม่เอาแล้วมิกกี้พีบอกลาแล้วไม่ไหวแล้ว Howdong bloomed a flash there that caught the smoke and then backed up and anticipated Forsaken's pathing perfectly. Ôi, khang ơi, báo! That is going to get the confidence flowing. เอาจริงเหรอสมอกี้นี่ก็พลิกไม่หยุดเหมือนกันเว้ยสมอกี้เนี่ยชอบเลยว่ะคังๆอ่ะ
เอาจริงฉันว่าคังต้องเจ็ดว่ะฉันว่าคังเล่นเจ็ดแล้วโชว์ได้เยอะกว่านี้เยอะโชว์ได้เยอะกว่านี้มากคังเรสแล้วมันไม่ค่อยได้โชว์อ่ะจากใจเลยอันนี้จากใจเลย average on defense. Unless they can get the economy grown here, they're not even going to get chances to do. มันเหมือนดูอาร์ดิสเล่นเจ็ตอ่ะคือถ้าไม่ใช่คนที่เป็นมืออาชีพเล่นอ่ะมันจะแบบรู้สึกได้เลยว่ามันแปลกๆมันจะขัดหน่อยอ่ะVery good bucket loads of defensive utility there to stop PaperX from taking a ramp control, and that's the two heads of the snake. ตีไวหาย2ขอ3เกมแน่ได้หมดฉันขอ3เกมอยู่แล้วโฆษณารัวๆ3เกมเอาอยู่แล้วถ้าคู่ไหนนะคนดูเยอะนะแบบตอนนี้ฉันว่าถ้าคนดูขึ้น 3,000 ได้ถือว่าเยอะละคู่ไหนก็ได้ถ้า 3,000 ขึ้นไปอ่ะถือว่าเยอะแล้วถ้าคนดู 3,000 3 แมปก็โอเคนะฉันว่าก็โอเคนะเพิ่มยอดหน่อยแต่ตอนนี้ต้องหาวิธีเพิ่มยอดคนดูเวลามีคนเข้ามาจ้างงานก่อนเวลามีงานจ้างไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่เดี๋ยวคราวหลังฉันจะประกาศก่อนใน YouTube Community นะแล้วรบกวนใครที่แบบว่าสะดวกอะใครที่สะดวกนะขออย่างหนึ่งได้ไหมเปิดทิ้งไว้คือไม่ต้องดูก็ได้คือสมมติฉันมาสตรีมงานใช่ไหมเปิดทิ้งไว้ปิดเสียงแล้วก็พับจอไปเลยอะปิดไปเลยเปิดทิ้งไว้อะเปิดทิ้งไว้เฉยเอาไว้ปั้นยอดอะประมาณนั้นไม่ต้องฟังไม่ต้องดูไม่ต้องทำอะไรเลยเปิดทิ้งไว้พับเลยพอแล้วแล้วส่วนอันอื่นที่เป็นพวกคลิปที่เป็นคลิปนะเดี๋ยวฉันค่อยมาหาปั๊มยอดวิวเอาในนี้ต่อสตรีมดูดินี่คืองานอ่ะมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละก็ลูกค้าเขาอยากดูอ่ะเขาต้องดูยอดไงมันก็ต้องทำอ่ะคือมันอาจจะไม่สนุกแหละแต่ว่ามันทำให้อยู่รอดมันทำให้ช่องอยู่รอดแบนรัวๆแล้วคนดูจะงอกมันจะไปงอกอย่างไงล่ะแบนwhich is not how Vipers usually play these setups. The Vipers normally in mid. Hey. As an aim duel that Kang is happy to take. He's already found it. มันต้องใช้เลยเหรอบัสแท็กแบบเมื่อกี้มาแล้วคังบัสแท็กไม่มีแล้วแต่ได้ตัวนึงแล้วเอาปืนยิงอีกตัวนึงคังเฮ้ยนั่นมันศพยิงอีกเหรอThis is what you gotta see for EDG to win. They need Kankan to be putting up performances. เฮ้ย That is just fantastic precision. ไม่ใช่ออฟนะเว้ยปืนกลสะบัดเคาะเม็ดเดียวสมอกกี้สะบัดเคาะเฮ้ยไม่ใช่ออฟนะเว้ยfalter after losing the pistol round. They have rallied all the way back here. So อะไรอีกอะ finding a lead. อันนี้อะไร into a timeout. อันนี้คือช่วงเวลาแห่งการหาค่าขนมเหรอก็ได้รันก็ได้ So PaperX need to find a different area of the map if they want to take a piece of map. เอาเว้ยมันตึงจังวะฮะมันตึงขนาดนั้นเลยเหรอแต่ดีนะคือเอาอย่างนี้ตอนนี้มันเลือกยากมากว่าจะเชียร์ทีมไหนเพราะว่าส่วนตัวฉันเชียร์ทั้ง2ทีมไม่อยากให้เจอกันเลยเพราะว่า DRX PaperX EDG อ่ะมันคือความหวังเลยเชียร์3ทีมนี้ DRX จบไปแล้วเหลือ EDG กับ PaperX แต่การที่จะเลือกเชียร์ทีมไหนมันยากเพราะว่าถ้า EDG แพ้วันนี้มันส่งผลลบมากๆกับลีกจีนแล้วก็ส่งผลลบกับทีม EDG ครับ
เพราะว่า EDG แพ้ทีมเปเปอร์เล็กที่ไม่พร้อมแล้วแพ้ฟานาติกยับแต่ EDG แพ้ถ้าเป็นแบบนี้ EDG จะดูแย่มากแต่ในทางกลับกันถ้าเปเปอร์เล็กแพ้กล้าจะดูแย่เข้าใจปะมันเลยแบบงงไงดีวะเนี่ยคือไม่ว่าใครจะแพ้ก็เกิดผลเสียคือ EDG แพ้ไม่ได้เว้ยเขาเป็นตัวสำรองถ้าแพ้คือมันแบบมันแย่มากอ่ะส่วนเปเปอร์เล็กถ้าแพ้คือกล้าเป็นแพ้อีกเข้าใจปะคือใครแพ้ก็เสียช็อตเนี้ยมันเป็นการแข่งที่แบบมันต้องมีสักคนหนึ่งต้องเจ็บอ่ะวันเนี้ยในอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี้ยมันจะต้องมีสักคนหนึ่งเจ็บอ่ะสักทีมหนึ่งอ่ะอยู่ที่ใครจะโดนอ่ะตอนนี้นะไม่ว่าใครจะแพ้ถ้าใครแพ้โดนโถมทันทีสิ่งที่แตกต่างกันคือเปเปอร์เล็กแพ้กล้าโดนโถมคนเดียวแต่ถ้า EDG แพ้ทั้งทีมโดนโถมก็เลยไม่รู้จะเชียร์ใครแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่น่ามีเลยอ่ะการแข่งคู่เนี้ยไม่น่ามีเลยอ่ะแต่ถ้าต้องเลือกคนใดคนหนึ่งปกป้องกล้าดีกว่า มันก็ต้องเลือกกล้าก่อนไหมอ่ะถูกไหม EDG ฉันไม่ได้รู้จักอ่ะรู้จักกล้าไม่ได้รู้จัก EDG อ่ะถ้าต้องเลือกปกป้องคนหนึ่งปกป้องกล้าดีกว่าว่ะคือส่วนตัวก็เสียดายอ่ะแต่ถ้าต้องเลือกคนหนึ่งเลือกกล้านะมันไม่ต้องคิดป่าววะอันนี้มันต้องถามอีกเหรอไม่ต้องถามอยู่แล้วอะเรื่องนี้คือเนี่ยคนดูฉันมีประมาณ 4,000 กว่าคนใช่ปะเวลาที่มีใครไปโถมกล้าหรืออะไรอ่ะแค่ไปพิมพ์ประมาณว่าก็กล้าเป็นตัวสำรองทำหน้าที่ตัวสำรองได้ดีแล้วแค่นี้ไม่ต้องไปด่ากลับแค่ช่วยกันเอาพลังเนี้ยไปสวนคืนเพราะว่ากล้าจะโดนโถมถ้าแพ้เราก็แค่ไปว่าก็กล้าเป็นตัวสำรองกล้าทำหน้าที่ตัวสำรองได้ดีแล้วจบง่ายๆไม่งั้นกระแสมันจะเทไปทางฝั่งโดนโถมไงมันต้องแบบมันต้องมีสองฝั่งอ่ะมันจะทำให้นักแข่งจะได้แบบมีกำลังใจหน่อยnobody down to a 2 versus 2 in the midst of all of that Divide with a late look for B main I believe here's a Cosmic Divide also online คอมมูไทยเราเหนียวแน่นอยู่แล้วฉันเชื่อว่าในบรรดาคนที่ดูแข่งคิดว่าคนเกลียดMickiePPเยอะกว่าคนเกลียดก้าซิกาเลตนะฉันว่านะไม่ใช่ไม่มีทุกคนอย่างที่บอกมีคนรักก็มีคนเกลียดเพราะฉะนั้นมีคนรักก้าซิกาเลตก็มีคนเกลียดก้าซิกาเลตครับแต่ฉันจะเทียบให้ฟังง่ายๆเลยคนเกลียดก้าน้อยกว่าคนเกลียดมิกกี้อ่ะจากใจเลยนี้ดาวไวตัวคัสดาวไวตัวคัสแตกไปแล้วเหลือไมฟริกกับจิกหูเช็คมุมนี้แบบไม่คิดแต่ยิงไม่โดนไมฟริกคลัชไปครับปฏิภาณมันเรื่องมันจบไปแล้วอะรอรอบหน้าแล้วกันมาเป็นรอบๆไปถ้าเป็นเรื่องอดีตไม่รู้จะพูดทำไมไม่มีใครพูดแล้วมันจะมาเป็นช่วงๆไปละลอกรอละลอกหน้าว่าใครจะโดนหรืออะไรไงเงี้ยเราก็ช่วยกันเป็นพลังบวกแล้วกันไม่ได้ให้ปกป้องอะไรขนาดนั้นนะแต่แค่แบบอย่าให้คอมมูมันท็อกซิกเกินไปอ่ะแค่นั้นเองช่วยกันอย่าให้คอมมูมันท็อกซิกยิงอะไรกันวะนั่นน่ะคนเกลียดฉันเยอะไหมเหรอก็มันก็ไม่ได้เยอะแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกเพราะฉันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่ามันก็มีไงมันก็มีครับมีคนรักมีคนเกลียดปกติโอ้ย nobody Mr. Nobody เอาแล้วว่ะช็อตแจ้งเกิด
ไม่พูดดีกว่าดูอย่างเดียวอุ้ยเกมเซนนี้อุ้ยอุ้ย That's it. Nobody. That is sublime. How has he got the read on that? That is such an intelligent play there. ฉันอยากจะบอกว่าไม่คือฉันอยากจะบอกว่าช็อตเมื่อกี้ Nobody is such a swingy player. He plays alone a lot. He plays to take hard fights often, and he will deliver magic occasionally. ช็อตเมื่อกี้คนดูอย่างน่ารักเลยช็อตเมื่อกี้จริง EDG willing to let Cinderella story slip away. How far can they take it now? Setting the sidelines on closing out this map and bringing it to map number 3, but it's Forsaken again with the knives. Don't want to count this guy out again. It's such a similar play from PRX. มาแล้วสมอกกี้ช็อตนี้เดินทะลุมาไม่เห็นโอเคแต่เห็นคนนี้แล้วคนนี้ถือบอมด้วยแล้วคนที่รับคือกล้าซิกเรตแล้วคือสองคนอะเดินไปไม่เจออะไรเลยกล้าซิกเรตถือบอมเดินมาที่หลังตาย Take away map number 2, one more round. That's all they need. เอาเขาจะมากับแฟนหรือเขามาคนเดียวเขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเราไม่ได้จะไปจีบเขานี่เขาอาจจะแต่งงานมีลูกแล้วมันก็เรื่องของเขานี่เราไม่ได้จะไปคุยกับเขาอยู่แล้วอะใช่ไหมเฮ้ยแต่ช็อตเมื่อกี้อยากย้อนดูอะเดี๋ยวขอย้อนดูช็อตเมื่อกี้นิดนึงว่าแค่อยากรู้เฉยว่า nobody ช็อตนั้นมันเป็นเซนส์หรือว่ามันเป็นเซนส์หรือว่ารู้อยากรู้เฉยแค่อยากรู้เฉยThe smoke up, he thinks that the player could have crossed up into heaven. Trailblazer around the back, clears through most of it. Satchel taking up ramp, updraft, dash play, all over the place. Kang, it's not certain as to where these players may have landed. อุ้ยคัง 99% accuracy ยิงว่าว 99% จำพีอันนี้โดนแล้วเฮ้ยจิกหูเบาได้เบานะเอาแล้วรอ nobody มาฮิวใช่ไหมตามสูตรกลางเค้กเมลอนไม่ได้ทำงานเลยจบกันโอ้เค้กเมลอนยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะยังไม่ได้ไปอบเลยอ่ะเค้กเมลอนน่ะขอดูหน่อยไม่นี่แค่อยากรู้เฉยคนนี้ขอดูหน่อยนี่อันนี้เข้ามากับแฟนเขาไม่ได้จะดูช็อตที่เล่นเมื่อกี้จะดูช็อตคนดูหลอกไม่ใช่ครับจะดูว่าเขาเดินยังไงแป๊บนึงนะเมื่อกี้มุกเฉยไม่ได้วิ่งนี่สรุปวิ่งหรือไม่วิ่งนะคือแค่อยากรู้ว่าเมื่อกี้วิ่งหรือไม่วิ่งเพราะว่าถ้ากล้าไม่วิ่งอันนี้คือเกมเซนส์ 100% นะเพราะว่ากล้าอยู่ตรงนี้ได้นี่ทุกคนนี่ไงซ้ายมืออันเนี้ยกล้าอยู่ได้นะวิ่งตอนไหนอะอ๋อเมื่อกี้วิ่งเหรออ๋อมีเมื่อกี้วิ่งนิดนึงโอเควิ่งนิดนึงมีปล่อยเสียงหลุดนิดนึงครับเมื่อกี้
โอเคก็คือรู้ How has he got the read on that? That is เฮ้ยอย่างนี้ต้องดูรีเพย์ต้องดูรีเพย์อีกรอบนึงเดี๋ยวดูรีเพย์ก่อน So from CGRS's point of view, that completely sells it. Nobody is such จะถึงแล้วรีเพย์จะถึงแล้ว He plays alone a lot. He plays ไม่ใช่รีเพย์เกมรีเพย์คนดูรีเพย์คนดูพอแล้วโอ้โหมาถึงก็โดนแบนเลยเพลงอ่ะเจอกันแมป3ทุกคนฉันบอกแล้วว่าวันนี้ต้องมีแมป3เจอกันแมป3ครับไม่แต่ถ้าทุกคนจะขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวพอสให้เลยเดี๋ยวพอสทิ้งไว้ให้เลย2 นาทีหาก่อนหาไม่เจออีกไหนวะอันไหนอ่ะมันคือวินที่เท่าไหร่นะไหนวะ11-9ปะไม่ใช่ใช่เมื่อกี้โอ้โหเลยเฉยอ่ะอันนี้โอ้โหฉันจะพอสยังไงให้มันดูดีวะ คือฉันไม่รู้จะพอสยังไงให้มันดูดีเพราะว่าพอมันพอสแล้วมันจะดูไม่ค่อยดีมันเลยต้องเป็นภาพเคลื่อนไหวงั้นเดี๋ยวฉันคอยกดย้อนให้แล้วกันอะพอแล้วขี้เกียจทำเพื่อคนดูล้วนๆอันเนี้ยเพื่อคนดูล้วนๆเลยไหนๆก็ดูสิ่งที่น่าสนใจแล้วเราแวะชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจกันอีกสักครู่แล้วกันแอดWe have a series on our hands with that map from EDG. Means we're definitely going to go to the distance here at Masters Tokyo. I'm your host Yingsu and I'm joined by Kakuka and Paperthin. Again, that was such a crazy map. Kakuka, half the times I don't even think we knew what was going on, but I'm all here for it and I'm glad that EDG brought it back. Yeah, exactly. I mean, I do have a saddening prospect for you, Yinsu. Every single time in this tournament that EDG has gone to that third map, they have lost. It was putting up a fight, okay, but, you know, let's just focus on the goods here. I think that they have evolved a lot, and maybe this is the time that they break that streak. And I think that it has to start with how well they worked on Split. I have the feeling that when Kangkang is on the attack, the other team feels ambushed all the time. When EDG is just going on the executes, even when they slow down the rounds, whenever they become proactive, the other teams get scared. Like, they have to react all the time. I do feel like in that second half, I was not getting the same vibe coming from PRX. Yeah, I agree. It was usually like it's PRX that's really good on their attacker side on Split. That's like honestly their better side of the map, but EDG really had a good read. I think with just that little bit of extra tape, that the fact that that is a map that has actually been played by this version of PRX here at this event gave them a little bit of extra ability to kind of
understand their thought process, and then reading that deep A push towards spawn where Howdong got that triple kill, to just be ready for these moves that PaperX wants to make, show that they did their homework here. Yeah, I mean, we spoke a little bit about what a Kong versus Jing matchup would look like. I think we've seen two different versions of it on two maps, but I also want to quickly touch on Smoggy and Forsaken Kakuka, because they were also part of that, I guess, foursome. And they also go in that same line, right? Like, here they're going to be playing the Jet, but also in other maps. Even when Forsaken was playing the Neon before, he was also on the breach duty, let's call it like that. That Smoggy was on the previous map. So it's a head-to-head that we need to take accountability for, also because Forsaken, I think, has the same ability of Smoggy of stepping up when their first duelist has, you know, is not finding the space that they want. Yeah, and Paper Thin, I feel like Forsaken, we're really familiar with what he can do, the way he can turn things around. But Smoggy, this entire tournament, just consistently winning them rounds and maps as well. He's really stepped up here, kind of taking over after Life moved over to attacking Soul, and now he's really just found that groove as that second option for the duelist role for that Jet. He's really comfortable on it. You can see that he's really just kind of at almost a similar level with Kong at times in terms of how well he can play in that position. So certainly for EDG, it is a really nice problem to have, where you have this other guy who can come in, and if you need those maps that are really popular for the second duelists, you know, especially Split, where they can come in and still pop off if maybe Kong's having a bad map or something like that, no problem. I don't think we still haven't seen that happen. No, I don't know if that's possible. I've also never watched a match where I felt like all 10 players at any time could win, just them the entire round, which is kind of crazy. Anyone in a 1v1 CGRS also turning up as well. But let's move on to map 3. I know, Kakuka, you mentioned that stat about EDG not being able to win their map 3, but it's actually way more traumatic than that. Think about 100 Thieves before. Think about T1. Think about Liquid. And even PaperX, the champions. Every time they get to map 3, they take it either extremely close or into even OT and then lose. They've never seemed to be able to get over this kind of hump. Yeah, exactly. So I think that with all of the praise that they've gotten, all that they, I think, personally feel that they have improved, maybe it's the time to just break that. Also, Lotus is a map where yesterday PaperX did not find a single round on an entire half against Fnatic. Okay, so you know we cut them some slack there, but also is a map that they struggle to even perform at the least, you know, even get those crazy rounds where you just get lost in the chaos. That wasn't working for them, and I'm afraid that might happen to them today against EDG again. Yeah, I'm with you. I mean, they were really good on Lotus and Pacific, but again, different team, different place, different everything. So now I'm really going to keep my eyes onto Forsaken on that Cypher, assuming he's going to play it. You know, they're starting on the defender side. He has been really good in Pacific on the defender side. He sets up some really unique Cypher cages, especially on the C site, really controlling that well. But I do have big concerns. I mean, I thought after that first half of Split, I thought PaperX was going to close this out. They should be better on their attacker side, but clearly EDG is just, you know, finding another gear here. They're able to shift it ahead. Yeah, for PaperX as well. They want to make this comeback after winning on map 1. So let's hear from Mindfreak and get his thoughts about the loss against Fnatic and this match they're playing against EDG. I think all of us performed like really bad today. Like they just outclassed us. I think obviously they're the current world champion right now, right? Since they won the lock-in, the last VCT event. So yeah, we kind of expect that they're gonna play like really structured, and then like all the utility usage is like synchronized and everything. I mean, we don't have any expectations since like we're not playing as a full team, right? So we don't expect anything, but at the same time, I just don't expect that we're getting crushed like that. So yeah, it's kind of hard. Forsaken should have this cross though. He does. Clean with it. And now Alpha, this gets very difficult, and it becomes impossible. Forsaken is putting in serious work here for PaperX. I think EDG like playing like really well, and I feel like the first time they won against Navi, I think they gained like a lot of confidence and experience. So yeah, I mean, we're gonna try our best, and yeah, like I say, we got nothing to lose because like we're playing with not full lineup. So hopefully that coming to like champions in LA, we can play as a full lineup and we can show our true potential.
It was a tough loss, but when you kind of get dominated like that, I feel like you either have an off day or it's a little bit easier for you to mentally get over. I just wonder what they learned from that Lotus as we head into this and take a look at the Prime Gaming Agent Select. We saw the Cypher Gecko, Omen Rays, and Sky, and we're going to see it again. Yeah, we're going to see it again, and I think, if I'm not mistaken, that this is the first time in the tournament where we're seeing two teams here on Lotus that play with that solo controller. None of that Viper that we love to see in some other regions. They interpret it completely different, and also, they do not go for the Killjoy, they go for the Cypher. So it's like a kind of a way of coming and compensating the lack of that extra smoke or that extra control that you would need. Yeah, I can't wait to see who's going to come out alive on this and confirm, Paperthin, for you, whether you are the curse or not, because the loser will be eliminated. Bren and Saisho, for the last time today, over to you. Yeah, so much on the line for both of these teams, you know. Can Edward Gaming keep that run going for China? Is it PRX the final representatives of the Pacific region as well? That chance to gain an additional slot for champions as well. Yeah. This is their last chance as we head into map number 3. It's Lotus. There's some bad blood on this map, in particular for PRX, Josh. Most recently, the desk was alluding to it. Definitely. 12 rounds in a row lost, but that was the other half. And I think it was Alex said afterwards in the press conference, possibly it was even a post-match interview, just said, we probably should have picked defense, right? Like, we probably should have picked defense first. That's our favorite side. So now we get to see it. They will guaranteed play 12 rounds of this defensive half. Let's see how good it looks. I will say as well, you know, based on the mirror matchup, Fnatic's particular comp, when they do play against, you know, the Cypher-based solo controller on Lotus, does tend to be a bit more favored than this. This is the potential for a bit more of an up-front fight. Yeah, I would agree. The addition of the Prowlers in that Fade composition. And they ruin your trip setups. They do. Now this is a setup with 3 players from PRX looking to play a trap off the cam contact. Yeah, there it is. Flash play over Mound. It's a hard kill to claim, though. Already Goop in the face. Chi-Chu is feeling the heat, feeling the pressure on that one. Nada is heals. Brings him down early enough. An attempt from Howdon to try and lurk himself into B to gain some ground. Forces out the paranoia, and there's a bit of a wraparound with the door opening. Mad dash over towards the A side. It's going to be some trips meeting them and waiting for them. Breaking the first layer of it. As soon as it's broken, Cage up. Buys even more space. What can Forsaken do with it? Dog claiming the one inside the smoke. This way, that way. Forsaken still alive and still in the action. Right in the thick of things. Going for the jumping right click, but he's brought down to his knees on top of it. Tree control going to be there as Mindfreak towards the back of the site. The Dizzy is good. Kangan could not see anything. Yet the Dog still doing the most. Colliding, collapsing. That's PRX taking the site before this plant even really gets going and gets started. So we'll ignore the fact that Kankan got a kill blinded there and just talk about what PRX did really well. Love the play. I mean, they have not had long to try and integrate the Gecko into this team, into this lineup. They've just shifted around the jet, they've kicked the jet out and they've put the Gecko in. So that's allowed them to do these double flash trap plays. Contact. And then they have Mindfreak Paranoia to clear out B. They know that everything's going to end A. Big rush, main retake, all looks lovely. There's a bit of a battle that's going to take place, isn't it? Disrespect being shown all the way. Cannot see anything. Dizzy around the side. มาแล้ว Try and capitalize in the midst of all of it, but ได้ปืนพกอะไรก็ดีคิดว่าใครชนะนั่นที่เจอไว้ไงเจอไปแล้วอ่ะในโพอ่ะ Shishu getting very, very deep there on his attack-sided lurk. อย่างที่บอกคือใครแพ้ก็เจ็บ With a massive economical. ใครแพ้ก็เจ็บตอนเนี้ย So EDG have tried to default towards เจ็บแน่นอน and run into a trap. เปเปอร์เล็กแพ้ก็เจ็บ EDG แพ้ก็เจ็บ Off the rip, a rubber control. แต่ถ้าเอาแบบเข้าข้างคนบ้านเดียวกันนะก็ EDG แพ้แล้วปล่อยให้ EDG เจ็บไปเพราะตอนนี้คือใครแพ้ก็เจ็บแค่เจอไปแล้วไง EDG 2-0 แต่ตอนนี้โดนแล้ว1 เท่าก็คือผิดแล้วอ่ะพูดง่ายๆผิดแล้วที่เหลือคือไม่ต้องแก้แล้วถ้าผิดแล้วก็คือผิดไปแล้วไงถ้าเอาเป็นกลางใช่ไหมเอาตามเกมก็โมเมนตัมตอนนี้ของเปเปอร์เล็กดูดีครับ
ดูดี control of that kind of area. Now Kangkang's looking to break Cypher utility. Usually แล้วก็คังรู้สึกว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าด่านนี้คังเล่นเจ็ตแล้วสมอกกี้ไปเล่นเรสถ้าตามการอ่านเกมที่คิดว่าจะเกิดขึ้นคือใช่ว่า EDG ชนะมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเทียบกับด่านเมื่อกี้EDG ได้มาแต่ว่าคังจะไม่ค่อยแบบว่าไม่ขนาดนั้นเนี่ยEDG ดูภาษีดีกว่าครับในแบบนี้แล้วก็ฝั่งกล้าเป็นนี่ด้วยเป็นเกโกะด้วยDamage being done. Cam over the top. Forsaken. He's inside of it. Still a fight to be found. Eventually traded. A lot of map control there for EDG, allowing them to go for that B pivot. จากการนั่งเล่นเดี๋ยวมันวิเคราะห์ถึงขนาดนั้นเลยเหรอการนั่งเล่นเหรออันนี้คือวิเคราะห์การนั่งเล่นกันแล้วเหรอ He's not going to be great though. That wasn't a fairly expensive situation for them. And you can see how much value the Gecko gets in terms of applying pressure. If PRX want to flood. แล้วอันนี้มันเดือดอะไรกันนี่เดือดเรื่องอะไรกันนี่Doesn't look great. Again, another collapse and collide over towards a. คนสวนต้องเฮไปแล้ว He's already pushed up past the smoke. He's close up onto the angle. Here's the TP. Can't get the kill though. Mind freak. ดันมาช็อตนี้ไมฟิกแล้ววาร์ปกลับได้ตัดไป2สวอกี้เอาคืนโดนกันหมดด่านนี้ทั้งบุกทั้งกันฉันว่าพอกัน50-50ถ้านับจากการเกมก่อนหน้านะด่านนี้ทางฝั่ง PRX เอาเจสันเล่นเซนติเนลแล้วมันเหลือดูลิสเดียวถ้าจริงยิงไม่ได้จะเหนื่อยมากเลยนะโอกาสชนะของ PRX จะต้องใช้จริงค่อนข้างเยอะในฝั่งบุกนะอันนี้ตั้งรับอยู่ถ้าตั้งรับไม่มีปัญหาใช่แค่ว่าตั้งรับ PRX จะทำได้ดีปัญหาคือตอนบุกเนี่ยแหละกลัวตอนบุกมากกว่าตอนเนี้ยI don't think they'll let it. I mean, look, the net looks like it's tightening already. เฮ้ยไม่เก็บแล้วบอมอ่ะโดนข้างหน้าก็มีน้องฟ้าเล่นสงกรานต์กันเถอะแต่ to be taken into the next. So 3-1. PRX. Great lead for them. They say you lose, you learn, and I need to see EDG learning not to try and contest a rubble at the beginning of the round, because. เฮ้ยอย่าเดือดกันเองนี่โอ้โหเราไม่ต้องตีกันเองก็ได้เราเดือดกันเองแล้วเนี่ยหวดกันเองนะ I think that's the best way to do it, to be honest. You let the defensive side when they play aggressive, you let them throw their util away and you clear it a little bit later. It's typically the favored way that attackers will try to refight. It's a similar approach though. Mindfreak just holding the paranoia. ก็ต้องแบบการตั้งรับของฝั่งPRXจะเป็นค่อนข้างแบบว่าแนวเดาไซด์หน่อยอ่ะเจสันน่าจะเอาอยู่ฝั่ง C นะใช่คิดว่าเจสันน่าจะเอาอยู่I like this setup. You've got to remember that EDG's weaponry is not great for this round. They need a Kangkang pop-off. And this is the kind of round where you might anticipate him going aggressive onto Jing, onto stairs. But no. ไม่ค่อยแบบรู้สึกว่า EDG คุมพื้นที่ไม่ค่อยได้นะเฮ้ยไปแล้วจริงมาแล้วคังยังมีชีวิตอยู่ด้วยเลือดที่เหลือ30เก็บไปอีก1เหลือตัวเดียวตอนนี้ระหว่างปืนพกกับปืนกลลาก่อยIn a comfortable position to close that one out. As scrappy as it got. Kangkang did what he could with the Blade Storm. Found a kill, picked up a rifle, made it winnable for the team. มาดิก็มาดิ A great start for them on the defensive side. Even the
these rounds are going to be a little difficult though. This one comes down to a 1v1. Chishu could have played that with a little more patience. Definitely กำลังใจมาดูจากหน้าเฟเวอร์เล็กของทุกคนฉันคิดว่ากำลังใจมาแล้ว So no major harm done. EDG though are going to start this off with C control, mount control. And it's the same play. It's the same trap setup that we saw in the pistol round, but now with even more utility available. Kankang with an Opto is playing, I believe, an anti-flash position. He's got a deep sight line on that choke point. Here it is. As soon as it's used, flash position. There is the anti. Thresh popped off. Detainment on the one side. Kankang. He has to try สไนบุกอีกแล้วครับมาแล้วนี่แหละประเด็นคือพอเป็นเก็กโกะใช่ป่ะแล้วหาข่าวไปแล้วอ่ะมันจะไปเก็บไม่ได้ดิเสียดาไวไปแล้วถ้าเล่นตึงๆช้าๆสมมุติว่า EDG เล่นช้าราวนี้จะเหนื่อยนิดนึงข่าวจะหายากนั่นคือข้อเสียของเก็กโกะTrailblazer broken there right before it got to either of the trips. Forsaken defending his territory. ขอเวลานอกแป๊บนึงแป๊บนึง like this. I mean, spam onto the corners. Not going to draw with that. Rural Theft going to be giving a lot of very good information now. In case it wasn't obvious enough here, Mindfreak's going to be able to hear all these footsteps. Now he sees them all lit up. Still pulls out Util. Expecting the second player for whatever reason, but cleared up and cleaned up down to nobody. It's 1v3. Wingman going right past. He's not doing the job adequately enough, is he? It's created a bit of a timing, but not a lot of time on the clock here. 7 seconds remaining. Plant now has to be stuck. Forsaken realizes it, faces it, and he's won the round for his team just off of that. Good stuff. Nobody getting the spike down as well for those extra credits. But having said that, disastrous for EDG. Timeout being called here as they reassess what to do. It feels like this game, this Cinderella run, slipping through their fingers currently. PRX, they look coordinated, and on this side of the map, on the defense side, the Gecko not looking like a detriment whatsoever compared to their normal composition, which is a mirror of what EDG like to play. Everywhere you go on the map, you're either meeting a trap setup with the Gecko and Sky utility, or Forsaken's there with an Odin and trips. Yeah, the Odin pickup is a good one. Gleaming something maybe from their match against Fnatic, but just adds so much extra firepower, quite literally. But you know, in terms of the amount of angles you can lock down, if you're trying to play for the C you hit as well. If there's one player with an Odin playing from heaven, they can just deny it from that spot. It's really, really brutal to work through, and EDG left really scattered and looking for answers in this timeout here. 5-1 is the scoreline when it comes to the rounds. Got to find a way back into this one. It's a tough spot for EDG because on one hand, you say to yourself, well, they're massively behind right now. This is really devastating for them. On the other, you think, well, PRX's attack looked like it had nothing behind it. They got 12-0'd by Fnatic. Maybe they can make any level of comeback. But I think at that point, the mental might have done its dirty work. Because EDG are a team without too much experience. They've been going on a great run right now, but prior to this, they had no match victories at a global event. So this is new territory for them. Paving the way, seeing how far they can really go. It would be a testament to it. I mean, EDG have managed comebacks in the past, at least at Masters Tokyo. They brought maps close. They have been able to rally back. Here we go, an attempt though into the C site. Now let's see what happens here. As I was saying prior, Forsaken with the Odin. If he's not cleared out of this spot, he is going to rip them to shreds. The cap still not dealt with. Onto the corner, spams it out with the corner. Him and Divide playing together with the trips, lighting up these players. There it is, an attempt to try and get the plant off. And all it takes is a few more bullets to get the job done here. Kankang eventually taking the fight right to them. Pushing through past the smoke into their spawn now. So duelist players. A lot to do here, but not anticipating that an angle was already gained in his Mindfreak from the high position. Heaven locking it down, shutting it down. No danger. EDG just falling into every trap that PRX have littered around the map for them. We've seen PRX getting value out of the flash plays, the tripwires, everything. And now Forsaken with his Odin.
The Odin is so good, it melts even through the rock that you would expect to provide a safe plant position for you. No, you're not allowed to plant there. Very difficult to find a safe place to play. Yeah, but EDG have rifles now. No ults, apart from the Blade Storm, which just equalizes the economy a little. But they do have weaponry. I'm worried though, Brian, because this looks like they're just going to opt into the A fight again. It's another skirmish over towards A rubble. If what we've seen before, EDG should not be favoured. They're not going to wait out this utility. Here it is. They just want to take the fight to them. TP across over towards the side. Kang fully blinded up. Paranoid this way. กลับมา And ที่ that way, it's just running 6-1 straight into the smoke. Disrespect showcased. CGRS คือไงนะ moving him. Just give it a hop over towards มา the high 6-1 ได้ยังไงอะ ground. Man and the boom bot. มาอย่างนี้เลยเหรอมาขาดเลยเหรอเฮ้ยฉันยังมีความเชื่อมั่น EDG แบบเป็นกลางแบบเป็นกลางเลยยังมีความเชื่อมั่นอยู่เพราะว่าตอนบุกเปเปอร์เด็กจะเล่นยากแต่คังดูจากทรงนะอันนี้ไม่ต้องชมกล้านะเอาแค่นี้พอราศีของซิกเกอเรตมันจับจริงๆคือช็อตคังต้องยิงกล้าคังจะยิงไม่ค่อยโดนไม่รู้ทำไมแต่ยิงไม่ค่อยโดนเป็นอย่างนั้นจริงคือมันเหมือนราศีมันจับแล้วมันแบบยิงไม่โดนอ่ะเอาแล้วอ่ะกล้าตัวคลัตช์กล้าช็อตนี้ใครเห็นก็ว่า nobody ได้ใครเห็นก็ว่า nobody ได้ช็อตเนี้ยใครเห็นก็ว่า nobody ได้ไม่ช่วยเราเป็นกลางแล้วกัน In the first 20 seconds, it looked like EDG กลับมาดูเป็น 6-2 เลยเฮ้ยหรือฉันไม่ควรดูอ่ะหรือฉันไม่ควรดูฉันควรจะไม่ต้องดูแล้วกลับมาอีกทีนึงตอนจบครึ่งแรกอาถรรพ์เยอะเนาะเอาจริงอาถรรพ์เยอะเกินอ่ะรู้สึกว่าอาถรรพ์อะไรก็เยอะไปหมดเยอะไปหมดอาถรรพ์น่ะเต็มไปด้วยอาถรรพ์นะตอนนี้วิทยาศาสตร์ล้วนๆช่องนี้เต็มไปด้วยวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยอ่ะฉันไม่ต้องรู้ไปหยิบยังไม่หมดเลยโหไม่แต่คนไล่แย่จังแย่แล้วนี่ต้องเปิดทิ้งคือจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวหรอกมันวิทยาศาสตร์ไงไม่แผนที่ใช้ได้ผลบ่อยๆคือโทรสั่งแผนโทรสั่งแผนเสียสโมกไปแล้วครับหาวดงตบหลัง3ว่ะเปเปอร์เล็กเอาว่ะหลัง3แล้วมีแถบไซเฟอร์แล้วเขารู้ว่าหลังมาเขาดันเข้าไซส์กันหมดเลยกลายเป็นคุมไซส์ครับแต่ดาไวตัดคังไปได้เอาแล้วงานยากของฝั่ง EDG shorn away here from the EDG players. They're going to try and hold on to at least some semblance of it. Spam into the cage. Got another tree. It's compromised. It is. It's traded. เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือจิกหูคนเดียวต้องสู้กับอันติของจริง ไม่ทันแล้ว EDG are getting very desperate. โอ้ Despite all players falling, เอาแล้วว่ะ the game plan was madness. เอาแล้วดิ madness ว่ะ understanding of the game, looking like he's positioned immaculately in top fragging to be in 1-9 as his team scrambles. I mean, Kang's up there with an operator entering though. You know, it makes no sense right from the beginning. เอาแล้วดิ using the sky utility to reclear. I feel แต่ดาไวลั่นจริงป่ะแมตช์แบบตั้งแต่สปิดอะรู้สึกว่าถ้ามีช็อตให้ได้ยิงทำได้บ่อยคือถ้ามันเป็นช็อตที่แบบว่าได้ยิงอะทำได้บ่อยครับ
always the danger. Pure disrespect. Pushed up close here. Seekers now again paving the way. คือ EDG บุกไม่เข้าก็จริงแต่เปเปอร์เล็กตอนบุกก็จะเหนื่อยหน่อยเหมือนกัน EDG ตั้งรับชักก็เหนื่อยเหมือนกันว่ะโอ้ยากว่ะเดายากทำดีแล้วเปเปอร์เล็กทำดีแล้วคือได้7วินนี่ดีมากนะครับดีแบบดีมากแล้วอ่ะAnd EDG proven in this round that they can lean into the chaos as well. Yeah, that's a 0.25 jobber. That is a ridiculous round. Smoggy picking up 3 with the judge. ใช่คิดว่าเปเปอร์เล็กบุกยากจากคอมนะ Break that one down. I dare you. Well, tag with the cam. No CGRS is. They're weak, but Smoggy holding close to the judge. เดี๋ยวกล้าทำได้อีกจะเป็นตำนานแต่มันไม่ควรทำไหมอ่ะไม่มีเงินเว้ย It's the only play really to make. Smoggy's got a judge. His peaks aren't really that dangerous. ไม่มีเงินไว้ก่อนไม่ต้องทำก็ได้แหมวินเนี้ย But I'll tell you what, แหม the adjustment from EDG in terms of finding one specific spot on the map that they felt like they could abuse. คังไม่ค่อยเด่นเลยเนาะเจอเปเปอร์เล็กรู้สึกว่าความเด่นของคังลดลง As they put pressure on the other side, opening the door, something like that. And here it is. The pressure on Mindfree. This is where PRX have been anchoring a player towards a lot. And so, after multiple failed attempts towards this side of the อยาก map, ให้ขับมาเล่นนาฬิกาเหรอ with a creative plan. มันก็เกมดีนะชอบสนุกมากเลยแต่มันไม่มีคนเล่นอ่ะดิรีควายสกิลเพลย์ค่อนข้างสูง There is still a chance for EDG to recover this half, although it would rely on นี่ไงคังที่ว่าเด่นเจอรังสีก็มาเจอพลังแสงของซิกเกอร์เลตเข้าไปเข้าตาแสบตายังไม่โดนเลยเป็นไปได้ว่ะคังที่เล่นโหดอ่ะที่เขาเจอทีมอื่นแล้วเขาแบบโหดเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวสาวๆเล่นนาฬิกาเขาก็เล่นทุกเกมไหมอ่ะวาโลก็เล่น ROV ก็เล่นมีเกมไหนสาวๆไม่เล่นอ่ะโดต้าก็มีเห็นไหมสรุปมีหมดโอ้ยคลิปที่ฉันทำไว้ตอนนาฬิกามันใช้ไม่ได้แล้วแหละมันเก่าไปแล้วปัจจุบันมันเทคนิคใหม่เยอะแล้วมันนานแล้วไงเราฉันไม่ได้อัปเดตว่าปัจจุบันพวกคลิปสอนทั้งหลายอ่ะส่วนมากนะมันคือผ่านมาเป็นปีมันก็ตกยุคแล้วอ่ะมาแล้วคังไม่เคยหยุดโดนไปดิเป็นไงเจอของจริงแต่ว่าคังไม่หยุดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นฟอร์เมชันของทีมแล้วก็4 คนแบบเล่นเอาชัวร์เล่น40,000ครับฉันต้องโปรโมทให้เหรอฉันไม่ได้ค่าโปรโมทเลยนะถ้าโปรโมทอะเรทของการทำเลสิกอยู่ที่ประมาณนี้แหละ 40,000 ลองเซิร์ชดูแล้วกันว่าทำที่ไหนหมอคนไหนอะไรเงี้ยลองเลือกดูได้ครับตอนนี้ขอโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับข้อมูลเลสิกตอนทำเลสิกไม่เจ็บครับแค่น่ากลัวมันจะแบบรู้สึกว่ากลัวแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บแต่มันกลัวมันรู้สึกว่ากลัวส่วนทำแล้วคุ้มไหมคำถามคือจุดประสงค์ในการทำคืออะไรอ่ะจุดประสงค์คืออะไรต่างหากไม่ได้เข้าฟิตเนสครับไม่ได้เข้าฟิตเนสมาสักพักใหญ่ๆแล้วมันอยู่ที่จุดประสงค์ของการทำเลสิกมากกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำเพราะว่าเราต้องการจะแก้ไขสายตาเฉยๆมันอาจจะไม่ตอบโจทย์คือถ้าทำเพราะว่าไม่สะดวกใส่แว่นด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งกรณีแบบนี้อาจจะ make sense อยู่กรณีแบบนี้ make sense คือมันขึ้นอยู่กับว่า
จำเป็นต้องแบบต้องใส่แว่นสะดวกไหมเอาแค่นี้แค่นั้นเองกินเตี๋ยวไก่แล้วครับกินแล้วกินตอนเปลี่ยนแมปไม่ใช่ดิตอนเปลี่ยนคู่มันพักนานตอนนั้นอาการเบอร์หลัง6 เดือนไม่มีครับแล้วแต่คนผลข้างเคียงจากการทำเลสิกนั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคลล้วนๆแต่ละคนมีผลที่ไม่เหมือนกันผลเสียตามมาทีหลังไม่มีครับอ๋อมีแสงกระจายเวลาเห็นแสงอะตอนกลางคืนแสงมันจะกระจายซึ่งแต่ละคนผลไม่เท่ากันอย่างที่บอกนะปรึกษาหมอดีกว่าไปตรวจตาซะช่วยได้วินสุดท้ายของครึ่งแรกถ้าจบ 8-4 ก็น่าจะเป็นงานยากของ EDG แล้วใจเย็นข้างๆใจเย็นน้องชายเพื่อน4 คนเขาเล่นด้วยกันข้างๆบอกไม่สนด้วยโอ้ได้วางฟรีเอาแล้วว่าเกมรีเทคของทางฝั่ง PRX ช็อตนี้เกมรีเทคข้างๆอยู่ไหนเนี่ยเอาตายไปแล้วมาแล้วว่ะบอกเลยช็อตนี้รีเทคแบบโหดๆมับเขาให้เหลือเหาดงคนเดียวเหาดงเขาแก้บอมเสร็จแล้วเพื่อน8-4 ว่ะครึ่งแรกเฮ้ยภาพมา8-4 นี่ภาพมานะ EDG งานยากนะไม่ใช่ทำไม่ได้ทุกคนสำหรับแฟนคลับของทั้ง2 ทีมก็ว่ากันไปตามตรงเลยนะการบุกของ PRX ฉันคิดว่ายากคิดว่าการบุกของ PRX ไม่ใช่เรื่องง่ายฉันทำเลสิกเพราะว่าเล่นสโนว์บอร์ดเวกบอร์ดมันไม่สะดวกใส่แว่นมากๆไม่สะดวกมากๆจริงๆขอบคุณครับPRX Thank you very much, guys. What a great finish there from PRX. and Kuku, I gotta say, we had a few players, but มันต้องกินเตี๋ยวไก่ร้านไหนเนี่ยต้องพิเศษแล้วพิเศษอีกอะน่องอะที่หมดแล้วอะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ349 บาทซุปเปอร์แชร์ขอบคุณครับฮาร์ดไทม์อีกแล้วเหมือนเพิ่งรันโฆษณาไปเมื่อกี้ขอรันอีกทีขออีกทีมับคิดจริงหรือเจิม EDG ไว้ 2-0 นะอันนี้คือจริงแล้วแบบนี้คือแบบนี้อ่ะไม่เจิมแล้วเพราะว่ามันเอาจริงแล้วเนี่ยอันนี้คือตามจริงเลยแต่ซีนกล้าเยอะมากเป็นเรื่องจริงครับซีนกล้ามีหลายซีนมากYeah, and we're seeing a lot of crazy rounds as well. I think that, EDG, they managed to bring it back a little bit, but I think that the pressure that they were applying on the map, knowing that you have Forsaken on the map. รันโฆษณาแล้วหมุนนิดนึงแต่ไม่มีโฆษณาขึ้นใช่ไหมโดนหลอกใช่ไหมผู้สนับสนุนตำบลคนใหม่กันที่นุนกันที่นันนั่นแหละกุนที่นุนEDG, they have to get over their map 3 demons if they want to continue this dream run here in the lower bracket on Masters Tokyo. Brennan, Saisho, I can't even think of a word. ไม่ว่าวันนี้PRXจะไหวหรือไม่ไหวมันก็ชัดแล้วว่าค่อนข้างชัดนะใช้คิดว่า EDG น่าจะไม่ไหวกับ Fnatic They're representatives of PRX and also for EDG. They've gone from strength to strength, all their goals being met throughout this event. ดูจากทรงแล้วนะถ้าเจอPRXที่ยังไม่เต็มยังเหนื่อยขนาดนี้ก็เดาไม่ได้อีกอะมันยังไม่เจอกันอะ
out of ไม่รู้ 12 ฮะ to Fnatic, but EDG are not Fnatic. EDG are ดูใน not YouTube ครับถ้าดูในทวิต the จะเร็วกว่า defending winners ใน YouTube จะช้ากว่านิด of นึ the ง most recent global tournament. It's already being expended here. There's a paranoia in the hands of Haodong. Wingman going for the plan. Wide out into the open. Kang flash in his face. Can't seem to deny it. Still wants to take the fight though. Divide is happy for it. With the ghost in his hands, should be set up for the win. But that timing is just so damn unfortunate. Inside the smoke, everyone's grouped up towards มุม Tree. นี้โดนป๊อปแฟดเรียบร้อยอ้าวกระสุนหมดว่ะเอาว่ะแล้วมาตบหลังเรียบร้อยครับ Jing did not hear it. The rotation of the door. เกือบไปแล้ว Just getting lost in the chaos there. And EDG pick up a pistol that may end up. แต่เกินคาดนะเกินคาดจริงๆที่ EDG ชนะลาวมาได้อะฉันคิดว่า EDG ส่วนตัวนะคิดว่า EDG ยังไม่ถึงระดับที่แบบจะตบลาวได้อะแต่คือตบไงมันก็คือคนชนะพูดอะไรก็ได้อะมันไม่ควรอะแต่มันตบไปแล้วอะพูดอะไรก็ได้แล้ว The jet just gives you, even just by using the cloud burst, gives you so much more ability to take map control, even than another initiator. So this is an opportunity now for EDG to start that snowball, get some ults rolling. ทำไมทวิชเอาง่ายๆหลักๆเลยนะ YouTube เขาไม่ได้ใส่ใจระบบสตรีมมิ่งเท่าทวิชบริษัทใหญ่กว่ายอดนู่นนี่สูงกว่าเซิร์ฟเวอร์ใหญ่กว่าผู้ใช้งานมากกว่าทุกอย่างชนะหมดเลยเพราะฉะนั้นเหมือนเขาแบบอันนี้ไม่รู้แล้วนะทำไมเขาถึงไม่ใช้ตัว encode ที่มันดีกว่าเขาไม่รู้อะแค่นั้นเองเรื่องสตรีมยอมทวิตจริงๆว่ะอุ้ยจิกหูโดนเฟนซี่ไปดิทะลุฟันไม่สนใจระบบแอดเท่าทวิชใช่คือมันใหญ่กว่าไงโดนเมื่อกี้ nobody โดนแฟดไม่ใช่เหรอเขาเดินไม่สนใจอะไรเลยอ่ะขาวจั๊วเลยแต่เดินกด W ค้างอ่ะเดินเลยไม่สนเลยเอาละดูจากทรงตอนนี้ก็คิดว่าเปเปอร์เล็กจะได้วินจริงต้องเอาหน่อยอ่ะอย่างที่บอกอ่ะตอนครึ่งแรกอ่ะคือถ้าเกิดว่าเจสันไม่เล่นดูอลิสใช่ไหมคือจริงต้องเอาอ่ะจริงต้องเป็นคนเอาให้อ่ะแบบล่างทองสักวิน2วินหน่อยอ่ะเปิดได้สักแบบ2ตัวอะไรเงี้ยตัว2ตัวก็ภาพคอมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะคอมมันออกแบบมาเปเปอร์เล็กจะตียากอ่ะจริงพลาดไม่ได้นะถ้าจะได้วินเวลาบุกอ่ะจริงต้องเปิดได้ถ้าจริงโดนตัดก่อนเปเปอร์เล็กจะเข้ายากมากๆเลยเนี่ยเปิดได้อย่างนี้โอเคนี่เปิด2โอเคภาพนี้มีภาพเลยมีภาพเลยถ้าคังจากออฟใช่ไหมอาจจะต้องจัมป์พีคเอาสกายเช็คแล้วก็เข้าโดดเข้าพอมีภาพอยู่นะนี่ถือว่าโอเคเป็นวินฟูลบายที่ไม่พลาดค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละวินแพ้ตกรอบครับแมปนี้คือแมปตัดสินชะตาของมาสเตอร์ทั้ง2ทีมแล้วอยากให้เข้าไปทั้งคู่ครับแต่วันนี้ต้องมีทีมหนึ่งกลับบ้านอยากให้เข้าทั้งคู่แต่มีทีมหนึ่งต้องกลับคังจับออฟแล้วตอนนี้ถ้าวินนี้คังไม่ได้จะเหนื่อยมากๆแล้วยิงไม่โดน 99% ของคัง
And well, he hits that, doesn't he? The harder shot to really make the most of. Forsaken was seeking to at least capitalize off of that when the aim was being adjusted. Satchel sets it up towards the side. Jumping up out in the open. ตบหลัง3แบบนี้โพสแพนไม่ได้ครับกล้าต้องเอาหมด Great understanding of how he wanted to play this one. คือโดนหลัง3แบบเมื่อกี้คือกล้าต้องเอาหมดอ่ะ3คนอ่ะ How much can he really do? Yeah, he's popping off for his team. Granted one. แต่เอางี้ไปย้อนดูได้เลยนะใครที่แบบว่าเป็นยูทูบเบอร์หรืออยากทำคลิปลงติ๊กต็อกหรืออะไรนะฉันแนะนำนะทำคลิปคังยิงก้าซิกาเลตยิงไม่โดนจริงๆลองดูดิหลายช็อตแล้วคือยิงทุกคนอย่างคมอ่ะพอเจอก้าซิกาเลตเท่านั้นอ่ะยิงไม่โดนครับปืนกลก็ยิงไม่โดนอันนี้เรื่องจริงไม่รู้ทำไมแต่มันยิงไม่โดนจริงเว้ยหลายช็อตอะแล้วแบบซึ่งหน้าเจอกันอะแล้วยิงไม่โดนเว้ยงงมากไป1-1กับก้าแพ้เหลือเชื่อมันเป็นไปได้ยังไงวะแล้วมันไม่ได้เกิดครั้งเดียวไงไปย้อนดูดิมันเกิดหลายช็อตแล้วอะมันอะไรกันวะเนี่ยคือมันน่าจะเป็นพอ movement หรือเปล่าเป็นไปได้นะก้าอาจจะมี movement ที่แปลกกว่าคนอื่นนะการที่โดนยิงยากอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องการจับเป้าแต่มันคือการขยับตัวด้วยถ้าเราขยับตัวได้ดีคนเล็งก็จะยิงยากโอ้I shouldn't be amazed at this point, but this man, he pulls off shots like that like they are nothing. Shouldn't be amazed at this point. ใช่คือนักพากย์ไม่ต้องตกใจแล้วเพราะว่าตอนนี้ช็อตแบบนั้นกลายเป็นช็อตธรรมดาของคาคังไปแล้วกลายเป็นแบบคาคังแบบถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่กล้านะยิงแบบนี้โดนแทบจะ 100% อ่ะจนตอนนี้ไม่ต้องว้าวแล้วอ่ะแต่ถ้าเมื่อกี้คนที่พีคเป็นก้าซิกาเลตใช่ว่ารอดเอาวะเสียดายที่คนพีคไม่ใช่ก้าเฮ้ยเอาคนแรกขอเป็นก้าได้ไหมโอ้โหไม่ได้ถ้าเป็นคนอื่นมันยิงโดนก้าโอเคมันใช้ไม่ได้ผลกับคนอื่นไม่ได้ยิงเว้ยอันนี้ไม่ได้ยิงเว้ยHas to be an attempt to try and push them back and away. 7 seconds. Spike needs to be stuck. Good satchel. Does bail him and buy them a little bit of time and space, but Chichu is already quick on the trail. Flicking the adjustment. Divide just can't land the space transfer. Not enough to survive in the middle of the wall. So EDG. ตอนนี้นะต้องโทรไปบอกแผนอเล็กก่อนเลยบอกอเล็กกดไทม์เอาท์แล้วเวลาจะเช็คมุมอ่ะเวลาจะพีคเช็คว่าออฟอยู่ไหมอ่ะเอาก้าซิกาเลตไปดูสิส่งก้าซิกาเลตไปดูว่าออฟอยู่ไหมเพราะถ้าส่งก้าไปอ่ะก้าจะไม่ตายถ้าส่งคนอื่นไปอ่ะตายอันนี้เรื่องจริงเลยอ้าวโฆษณาแวะพักชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจกันสักครู่ครับ Back when the op was stronger and people just didn't know how to play the game as well. I mean, think about that. All the different things that Kankan has to deal with when he's opping in these kind of spots. คนตัดช็อตรีเพย์เขาตัดยังไงอ่ะก็อัดจอตลอดเวลาแล้วก็ย้อนของตัวเองเป็นทีมงานอีกทีมอีกชุดหนึ่งครับเขาไม่ได้ตัดคลิปเขาอัดตลอดเวลาแล้วเขากดย้อนแต่มันก็แล้วแต่นะมันคือฝั่งทีมงานมีเดียหลังบ้านอ่ะบางคนก็มาร์กบางคนก็ตัดออกมาเป็นทริมอ่ะทริมออกมาเจอช็อตก็ทริมไม่ก็มาร์กแล้วก็ให้แต่ละคนมาร์กคนละช็อตแล้วก็สับจออะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายเทคนิคก็อย่างที่บอกอ่ะขอให้จริงอ่ะเปิดให้ได้เอาก้าไปเช็คออฟแล้วไม่ตายแล้วเหลือ5คนใช่ไหมแล้วรู้ออฟอยู่ไหนใช้สกิลไล่มันไปแล้วเอาจริงเปิดถ้าทำได้วิน
พูดอังกฤษโฟล์อยู่ไหมลดลงความคล่องตัวลดลงครับเริ่มต้องคิดมากขึ้นพูดติดขัดมากขึ้นไม่ค่อยได้ใช้แต่สกิลฟังยังเหมือนเดิมได้ตัวเดียวโอ้ยนึกว่ารอดไม่รอดครับโดนก้าซิกาเลตอยากเก็บปืนเหรออุ้ยหวังกันไม่ตายเกือบไปแล้วเอ้ยออกไม่ทันโธ่ตายเฉยช็อตนี้มันต้องรอดแล้วเปล่าวะใครเห็นก็ว่ารอดอะเมื่อกี้ PRX take the awkward timing, looking their way back in here. It's Forsaken. He's found his timing. He's found his mark. Chichu falling over the top. It's up to Kankang to respond and respond. He does mosh pit. เอารอดด้วยโดนมัดพิษ Narrowly avoid the damage here. นี่ไง It's up to these. ใครก็ได้อ่ะคือยิงกล้าดิยิงกล้าให้โดนยิงกล้าเมื่อกี้มี2เป้ามันเลยง่ายไงคือถ้าต้องยิงกล้าคนเดียวอ่ะยิงไม่โดนเห็นไหมถ้าจะต้องเอาใครสักคนหนึ่งไปพีคต้องเอากล้าไปพีคจริงๆคือเหมือนเปอร์เซ็นต์การยิงกล้าซิกาเลตโดนมันต่ำอ่ะมันไม่ค่อยเกิดขึ้นเว้ยเอาแล้วดิมันสูสีไม่ได้พูดเล่นครับไม่ได้พูดเล่นมันคือมูฟเมนต์เพราะว่าแมปก่อนหน้านี้สปิดก็เป็นลองดูดิแมปก่อนหน้าที่เจอกันอ่ะ2แมปแรกอ่ะตอนที่คังเจอก้าจะยิงไม่ค่อยโดนไม่รู้เป็นอะไรคนเดียวด้วยนะแต่ถ้ากล้าเจอคนอื่นคือระเบิดเลยนะหัวระเบิดอย่างไวแต่ถ้าเจอคังยิงไม่โดนครับมันคือยังไงวะเนี่ยมันก็แปลกๆอยู่นะคนอื่นก็ยิงกล้าได้ปกติแต่คังยิงกล้าไม่ได้เนี่ยยิงคนอื่นอย่างคมกล้าอยู่ไหนวะขอดูดิกล้ายังอยู่ครับกล้ากำลังจะเดินกลับมาแล้วอ้าวเขาใช้อันติไซเฟอร์รู้ตำแหน่งหมดเลยว่าย้ายไปเอ4 ต่อ 4 4 ต่อ 4วางบอมได้อะไรก็ดีอ้าววางไม่ได้ว่ะเขาปล่อยวางด้วย EDG ช็อตนี้วัดไทมิ่งตัดสินใจกดวางรู้ตำแหน่ง1ตัวที่วางบอมแน่นอนคนครบอีก1เป็น2คนอยู่ใกล้กันเหลือเกินรักกันมากเลยนะ2คนนั้นน่ะรักกันมากเลยไมฟิกเอาเหาดงไปได้คังโผล่มาเจอก้าซิกาเลตแน่ๆเจอก้าซิกาเลตเอ้าไม่เจอติดควันโอ้ยยิงอะไรก็ไม่โดนเอาแล้วภาพเริ่มมาอย่างทุกคนภาพเริ่มมาอย่างภาพมาเอ้ยน่าเครียดเลยอ่ะกล้าเริ่มไม่ยิ้มแล้วอ่ะดูดิแปลว่าเข้าโหมดจริงจังแล้วคือณเวลานี้นะถ้าเปเปอร์เล็กแพ้นะเขาจะไม่ขำกันแล้วนะคือตอนที่เปเปอร์เล็กแพ้ขาดอ่ะมันขำไงเพราะว่ามันแบบโอ้อะไรก็ได้แต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แล้วนะลองดูหน้านักแข่งแต่ละคนของเปเปอร์เล็กดิเขาไม่ขำกันแล้วนะตอนนี้หน้าจริงจังกันแล้วนะอันนี้คือเขาคิดแล้วเว้ยว่าไหวเว้ยไหวไม่ตลกแล้วอ่ะตอนเนี้ยโฆษณาแล้วอ่ะเอาหน่อยว่ะมันแบบคือทุกอย่างมันจะจบในครึ่งชั่วโมงเนี้ยอ้าวทุกคนไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี้ยทุกอย่างจะจบThey'll reflect on this tournament no matter what happens here and now, being quite proud of what they've achieved. But PRX ต้องการอีก1วินเพื่อเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ไม่แพ้แน่นอน PRX
ไปต่อมีสิทธิ์ต่อโอเวอร์ไทม์ลอยแล้ว12วินก็คือสบายใจเปาะหนึ่งละคังดรอปไหมดรอปครับดรอปปกตินะคนที่เป็นเล่นสายยิงอ่ะมันต้องมีวันที่ยิงได้กับยิงไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติแล้ววันนี้เป็นวันที่คังยิงไม่ได้ช่วยไม่ได้มันเป็นสไตล์อยู่แล้วอ่ะต้องแบบนี้ตัวเปิดทำงานอะไรก็ดีไปหมดนั่นแน่นั่นแน่เฮ้ยยิงอะไรก็โดนยิงอะไรก็โดนเอาแล้วตัวเลขอาถรรพ์มากทุกคนใครดูช่องนี้บ่อยๆอ่ะส่วนมากอ่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอ่ะ13-8ไม่เคยหลุดเลยยังมีสิทธิ์คัมแบ็กไหมมีครับมีอาจจะลากไปถึงโอเวอร์ไทม์ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะลากไปถึงก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคังตัดไม่ได้ช็อตนี้โดนตัดเรียบร้อยจบที่บอกอ่ะถ้าจริงเปิดได้อ่ะจบถ้าจริงโดนตัดอาจจะเสียวินถ้าจริงเปิดได้คือจบแล้วอันติก้าเก็บมาด้วยโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยช็อตนี้บอกเลยปิดตำนาน EDG เฉยเอาแล้วรีเพย์เลยเหรอเดี๋ยวรีบเหรอโอ้ฉายรีเพย์เลยทันทีครับฉายรีเพย์เลยทันทีปิดตำนานค้างๆอย่างนั้นเหรอตบหลัง3แบบนี้แผนหลัง3แบบนี้โดนหมดเอาสโมกกี้เอาไป2เหลือชิคโชคนเดียวเฮ้ยกล้าซิกาเลตจะทำให้เราได้ชัยชนะในครั้งนี้หรือไม่วะกล้าซิกาเลตเจอจิ๊กโชจิกหูกับกล้าในช็อตสำคัญที่กล้าโผล่มาแล้วยิงหัวแล้วชนะไปเลยเอาวะมันจบแล้วทุกคนจบเลยแล้วคนที่ปิดวินคือกล้าซิกาเลตเอาดิหมดกันแล้วเข้าโหมดจริงจังว่ะเปเปอร์เล็กดูอเล็กเดินมาหาก้าก่อนเลยคนแรกซีนเยอะมากในการแข่งกับ EDG ก้าคือซีนเยอะมากจริงๆหลายช็อตแล้วโอ้โหอย่างนี้ต้องโฆษณาอัดก่อนเลยโอ้เฮ้ยไม่คาดฝันจริงๆคือถ้าพูดแบบตามหลักเลยก็ตามที่เจอแบบคิดว่าวันเนี้ย EDG น่าจะชนะนี่คือเปเปอร์เล็กชุดที่ไม่เต็ม EDG โดนยับบอกเลยว่าคือทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้นะ EDG ทำผลงานมาดีมากส่งลาวที่เป็นแชมป์จากอเมริกากลับบ้านด้วยเล่นดีมาตลอดแพ้เปเปอร์เล็กในชุดที่เอาผู้เล่นสำรองลงเฮ้ยเหลือเชื่อตอนนี้คือกล้าสบายแล้วคงไม่มีใครไปโถมกล้าซิกาเลตแล้วแหละชั่วโมงเนี้ยแต่คนจะโถมใครแฟนคลับฝรั่งคนดูชาวต่างชาติมากมายโดนแน่นอน EDG โดนแน่ๆช็อตนี้แต่อย่างที่บอกถ้าต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ต้องเลือกคนไทยด้วยกันก่อนแหละมันไม่เห็นยากเลยอันนี้คือมันก็ง่ายๆเลยอ่ะจะให้เลือก EDG ก่อนมันก็ยังไงอยู่ถูกไหมถึงจะดูลำเอียงหน่อยนะแต่ว่าก็คนไทยด้วยกันอ่ะ จะให้ฉันไป
เข้าข้างคนจีนกว่ามันก็แปลกๆแหละอ่ะฉันว่าวันนี้เป็นแมตช์ที่ดีมากถือว่าแบบเกินคาดจริงๆเกินคาดโคตรอ่ะแบบมันผิดคาดจัดๆเลยอ่ะแล้วพลิกมาแล้วที่สำคัญคือถือว่าลบคำสบประมาทได้เยอะเลยจริงๆก็หลังจากนี้ก็ใช้คิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรายการนี้นะไม่ต้องนึกถึงซัมติงแล้วรายการนี้นะเอาชุดนี้เล่นแค่นั้นเองเอาชุดนี้เล่นจบเลยแล้วผลจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นอาจจะแพ้อาจจะชนะไม่มีใครรู้ครับแต่ว่าชุดนี้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าชุดนี้ไม่ได้ห่วยเล่นได้ครับอย่างที่บอกทำหน้าที่ตัวสำรองได้ดีมากแล้วดีมากๆแล้วจริงๆกล้าดูกดดันทุกคนชั่วโมงนั้นตอนเหลือ 1-1 ในวินตัดสินแชมป์โลกก็กดดันครับ 1-1 ในวินตัดสินน่ะใครๆก็กดดันจิกหูก็กดดันมันวินตัดสินน่ะทุกคนกดดันหมดแน่นอนอ่ะไปทุกคนพักดีกว่าโอ้โหคนแทบไม่ออกเลยอันนี้รอฟังฉันดราม่าหรอหรือว่ารอให้ฉันกดโฆษณาเดี๋ยวก่อนทุกคนจะออกใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็รบกวนทุกคนรบกวนนิดนึงก่อนจะปิดสตรีมช่วยปั๊มยอดวิวในพินแชทหน่อยครับ คนไม่ลดขอฟังจริงหน่อยละกันขอฟังจริงนิดนึงละกันเลดบูโซดาทุกคนเลดบูเนจี้โซดาวันนี้ยังไม่ขายแต่ว่าเกินไปก่อน It's such a hard battle against EDG. Please tell us your feeling right now. I think I feel really relieved because like the second game I feel like we played really bad, so I kind of felt a little bit of pressure because it's like third map and anything could happen, so very relieved that we won. รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยคือจริงว่ารู้สึกแบบตัวเองได้ปลดปล่อยเพราะว่าแมป2เล่นได้ค่อนข้างแย่แมป3อะไรก็เกิดขึ้นได้มันพูดยากเพราะมันสูสีแปลด้วยเอาแค่ช็อตภาษาอังกฤษนะYeah, you said you're under pressure for the map 3, but you stopped what they did, and you actually did great job on attacking. จริงบอกว่าแมป3เนี่ยกดดันมาก How did you like that? แต่แมป3ก็สามารถหยุดความร้อนแรงฝั่งตรงข้ามไปได้ I think today's match was a really good and close match. Like I think EDG has improved a lot since the last time we played them, so like the game was really close. So props to EDG because I feel like they played really well and they put China like on the stage. Like everyone like knows that they are capable of playing well. โอเคประมาณว่าจริงอ่ะเหมือนจะพูดประมาณว่าตัวเองอ่ะอยู่ในจุดที่เหนือกว่า EDG ในอดีตก็คือเขาบอกว่า EDG พัฒนามาได้ดีมากในรายการนี้เทียบกับรายการก่อนหน้าถือว่าพัฒนามาไกลมากก็คือจะพูดประมาณว่าตอนแรก EDG อยู่ต่ำกว่า PRX ซึ่งมันก็จริงแล้วก็พัฒนามาเยอะครับประมาณนั้นแล้วก็ทำให้รายการของจีนดูแบบดูยกระดับอ่ะการที่ EDG มาถึงตรงนี้ทำให้รายการทัวร์ลีกจีนระดับเพิ่มขึ้น aggressive than them. And were you confident coming into this match, or did you feel you have to win this one? I don't really think like we have to win it, but of course we would like to win it. And wait, sorry, what's the question again? So, what was your intention fighting against them? What's my intention? Coming into this match. I mean, we didn't have much like expectations because, of course, we are playing with like a sub player and we only have 10 days of practice. But I know that we are capable of beating them. But of course, I feel like it's a really like 50-50 game. So very happy to win. เขารู้สึกว่าจริงอ่ะรู้สึกว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะที่มาเล่นแมตช์นี้เพราะว่ามีเวลาซ้อมแค่10วันกับตัวสำรองแต่ว่าก็ยังก็ถึงจะไม่มั่นใจแต่ก็คิดว่าพอจะสู้ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบสู้ไม่ได้เลยก็พยายามเต็มที่แต่ไม่ได้คาดหวังว่าต้องชนะ Your next opponent is NRG. Please tell your thoughts on their team. I'm really excited to play NRG. The last time we played them was in Copenhagen, and that time they were Optic, and I feel like they are a really good team because they have a really good caller FNS. So very excited to play them.
ชม Finance เขาบอกว่าจะเจอ NRG รอบที่แล้วที่เจอในนามของทีม Optic รู้สึกว่าเป็นทีมที่ตึงมากๆเพราะว่า Finance เป็น Caller ที่ดีเป็น IGL ที่ดีประมาณนั้นเฮ้ยฉันอาจจะแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยอาจจะงงๆนิดนึงนะต้องขออภัยนะคือฉันไม่ชำนาญเรื่องการแปลภาษาเวลาต้องแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยอ่ะจะแปลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่I would like to thank all the fans for watching us and supporting us. Without you guys, we won't be here. And thank you everyone for listening to this interview as well. Hope you guys enjoyed our match against EDG. อันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ตอบตามสคริปต์เลย EDG กลับบ้านเลยครับกลับบ้านแยกย้ายแล้ว EDG จบแล้วก็ขอบคุณแฟนทุกคนเราจะไม่มาอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีทุกคนมาอยู่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูหวังว่าทุกคนจะสนุกในแมตช์ที่เราเจอกับ EDG แค่นี้แปลจากญี่ปุ่นแทนก็แย่แล้วครับไม่ไหว What a lovely interview. Okay. I want to say to you as well, Jing, thank you ก็ถือว่า for delivering a great match. ผิดคาด We all enjoyed it here. And ก็ I'm ถ้า sure พูดตามตรง that คือ Paperton also ฉันก็ wants to give a thank ให้ you คะแนน for ไปตอนแรกคือคิดว่า EDG น่าจะชนะขาดด้วยเพราะว่า EDG ชนะเรามาสรุปคือ EDG ชนะทีมใหญ่แค่ทีมเดียวเองนะกลายเป็นว่า EDG ชนะทีมใหญ่ทีมเดียวพอ EDG แพ้ไปอย่างที่บอกอ่ะไม่ว่าใครจะแพ้ในวันนี้นะทั้ง2ทีมถ้าทีมไหนแพ้จะดูแย่ทันที EDG แพ้ปุ๊บอะตอนนี้กลายเป็น EDG ดูแย่เลยกลายเป็นว่าที่ชนะลาวเป็นฟุกเข้าใจปะเพราะว่ากลายเป็นชนะทีมใหญ่ทีมเดียวแล้วแพ้ทีมที่เอาตัวสำรองลงแล้วซ้อมแค่10 วัน EDG ตอนนี้คือแย่ไปเลยแต่ถ้าเปเปอร์เล็กแพ้เปเปอร์เล็กก็จะแย่คือมันกลายเป็นว่าอย่างที่บอกอะทั้ง2ทีมอะสงสารอะคือมันเป็นแมตช์ที่แบบทั้ง2ทีมคือไม่มีใครควรแพ้อะแต่มันต้องมีคนหนึ่งที่ต้องกลับไปประมาณนั้น EG เกือบใช่ EDG เกือบชนะทีมลิควิดด้วยแต่พอมาแพ้เปเปอร์เล็กที่เป็นสำรองลงอะเป็นไงอะกลายเป็นว่าเทียของ EDG มันเลยสั่นเลยเข้าใจความหมายปะในระดับของทีมอะแต่ถ้าเปเปอร์เล็กแย่ถ้าแพ้คนที่โดนจะเป็นก้าคนเดียวแต่พอเปเปอร์เล็กชนะก้าอาจจะไม่ได้โดนชมนะแต่ไม่โดนด่ามันจะเป็นภาพนั้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแมตช์วันนี้ที่เจอ EDG นะชาวบ้านกล้าทำผลงานทำช็อตดีๆไปเยอะนะช็อตที่คาดหวังอ่ะช็อตที่ต้องพึ่งใครสักคนอ่ะกล้าทำได้เยอะนะจริงๆไปพอแล้วเดี๋ยวพักแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้มีแข่งไหมฉันเหมือนจะมีพักวันหนึ่งปะไม่ใช่พรุ่งนี้นี่หว่าพรุ่งนี้10 โมงฟานาติก EG แล้วก็บ่ายโมงเปเปอร์เล็ก NRG เอาล่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่มาดูวันนี้คนดูเยอะมากเลยคู่นี้เป็นคู่ที่คนดูเยอะจริงๆทุกช่องอ่ะแบบช่องไหนคนดูก็เยอะแสดงว่าคนให้ความสนใจคู่นี้มากๆก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้ ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องทางอื่นๆด้วยครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย